Deuteronomy. Chapter 1. Verse 1. These be the words which Moses spake unto all Israel on this side Jordan in the wilderness, in the plain over against the Red Sea, between Paran, and Tophel, and Laban, and Hazeroth, and Dizahab. Capítulo 1. Estas son las palabras que habló Moisés a con acento agudo todo Israel de esta parte del Jordán en el desierto, en el llano delante del mar Bermejo, entre Parán, y Topel, y Labán, y Aserot, y Dizahab. There are 11 days' journey from Horeb by the way of Mount Seir unto Kadesh Barnea. 11 jornadas hay desde Horeb, camino del monte de Seir, hasta Cades Barnea. And it came to pass in the 40th year, in the 11th month, on the first day of the month, that Moses spake unto the children of Israel, according unto all that the Lord had given him in commandment unto them. Y fue, que a con acento agudo a los 40 años, en el mes 11, al primero del mes, Moisés habló a con acento agudo a los hijos de Israel conforme a con acento agudo todas las cosas que Jehová le había mandado acerca de ellos. After he had slain Sihon the king of the Amorites, which dwelt in Heshbon, and Og the king of Bashan, which dwelt at Astroth in Edrei. Después que hirió a con acento agudo Sehón rey de los amorreos, que habitaba en Hesbón, y a con acento agudo Og rey de Basán, que habitaba en Astarot en Edrei. On this side Jordan, in the land of Moab, began Moses to declare this law, saying. De esta parte del Jordán, en tierra de Moab, resolvió Moisés declarar esta ley, diciendo. The Lord our God spake unto us in Horeb, saying, Ye have dwelt long enough in this mount. Jehová nuestro Dios nos habló en Horeb, diciendo, harto habéis estado en este monte. Turn you, and take your journey, and go to the mount of the Amorites, and unto all the places nigh thereunto, in the plain, in the hills, and in the vale, and in the south, and by the seaside, to the land of the Canaanites, and unto Lebanon, unto the great river, the river Euphrates. Volveos, partíos y con acento agudo id al monte del Amorreo, y a con acento agudo todas sus comarcas, en el llano, en el monte, y en los valles, y al mediodía, y a con acento agudo a la costa de la mar, a con acento agudo la tierra del Cananeo, y el Líbano, hasta el gran río, el río Éufrates. Behold, I have set the land before you, go in and possess the land which the Lord sware unto your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, to give unto them and to their seed after them. Mirad, yo he dado la tierra en vuestra presencia, entrad y poseed la tierra que Jehová juró a con acento agudo vuestros padres Abraham, Isaac, y Jacob, que les daría a con acento agudo ellos y a con acento agudo su simiente después de ellos. And I spake unto you at that time, saying, I am not able to bear you myself alone. Y yo os hablé entonces, diciendo, yo no puedo llevaros solo. The Lord your God hath multiplied you, and, behold, ye are this day as the stars of heaven for multitude. Jehová vuestro Dios os ha multiplicado, y he aquí sois hoy vosotros como las estrellas del cielo en multitud. The Lord God of your fathers make you 1,000 times so many more as ye are, and bless you, as he hath promised you. Jehová Dios de vuestros padres añada sobre vosotros como sois 1000 veces, y os bendiga, como os ha prometido. How can I myself alone bear your cumbrance, and your burden, and your strife? ¿Cómo llevaré yo solo vuestras molestias, vuestras cargas, y vuestros pleitos? Take you wise men, and understanding, and known among your tribes, and I will make them rulers over you. Dadme de entre vosotros, de vuestras tribus, varones sabios y entendidos y expertos, para que yo los ponga por vuestros jefes. And ye answered me, and said,
The thing which thou hast spoken is good for us to do. Y me respondisteis, y dijisteis, bueno es hacer lo que has dicho. So I took the chief of your tribes, wise men, and known, and made them heads over you, captains over thousands, and captains over hundreds, and captains over 50s, and captains over 10s, and officers among your tribes. Y tomé los principales de vuestras tribus, varones sabios y expertos, y púselos por jefes sobre vosotros, jefes de millares, y jefes de cientos, y jefes de 50, y cabos de 10, y gobernadores a con acento agudo vuestras tribus. And I charged your judges at that time, saying, Hear the causes between your brethren, and judge righteously between every man and his brother, and the stranger that is with him. Y entonces mandé a con acento agudo vuestros jueces, diciendo, Oíd entre vuestros hermanos, y juzgad justamente entre el hombre y su hermano, y el que le es extranjero. Ye shall not respect persons in judgment, but ye shall hear a small as well as the great. Ye shall not be afraid of the face of man, for the judgment is God's, and the cause that is too hard for you, bring it unto me, and I will hear it. No tengáis respeto de personas en el juicio, así al pequeño como al grande oiréis. No tendréis temor de ninguno, porque el juicio es de Dios, y la causa que os fuere difícil, la traeréis a con acento agudo mí, y yo la oiré. And I commanded you at that time all the things which ye should do. Os mandé, pues, en aquel tiempo todo lo que habíais de hacer. And when we departed from Horeb, we went through all that great and terrible wilderness, which ye saw by the way of the mountain of the Amorites, as the Lord our God commanded us, and we came to Cades Barnea. Y partidos de Horeb, anduvimos todo aquel grande y terrible desierto que habéis visto, por el camino del monte del Amorreo, como Jehová nuestro Dios nos lo mandó, y llegamos hasta Cades Barnea. And I said unto you, Ye are come unto the mountain of the Amorites, which the Lord our God doth give unto us. Entonces os dije, llegado habéis al monte del Amorreo, el cual Jehová nuestro Dios nos da. Behold, the Lord thy God hath set the land before thee, go up and possess it, as the Lord God of thy fathers hath said unto thee, fear not, neither be discouraged. Mira, Jehová tu Dios ha dado delante de ti la tierra, sube y poséela, como Jehová el Dios de tus padres te ha dicho, no temas ni desmayes. And ye came near unto me every one of you, and said, We will send men before us, and they shall search us out the land, and bring us word again by what way we must go up, and into what cities we shall come. Y llegasteis a con acento agudo mí todos vosotros, y dijisteis, enviemos varones delante de nosotros, que nos reconozcan la tierra y nos traigan de vuelta razón del camino por donde hemos de subir, y de las ciudades a donde hemos de llegar. And the saying pleased me well, and I took 12 men of you, one of a tribe. Y el dicho me pareció bien, y tomé 12 varones de vosotros, un varón por tribu. And they turned and went up into the mountain, and came unto the valley of Eshcol, and searched it out. Y se encaminaron, y subieron al monte, y llegaron hasta la arroyada de Escol, y reconocieron la tierra. And they took of the fruit of the land in their hands, and brought it down unto us, and brought us word again, and said, It is a good land which the Lord our God doth give us. Y tomaron en sus manos del fruto del país, y nos lo trajeron, y diéronnos cuenta, y dijeron, es buena la tierra que Jehová nuestro Dios nos da. Notwithstanding ye would not go up, but rebelled against the commandment of the Lord your God. Empero no quisisteis subir, antes fuisteis rebeldes al dicho de Jehová vuestro Dios. And ye murmured in your tents, and said, Because the Lord hated us, he hath brought us forth out of the land of Egypt, to deliver us into the hand of the Amorites, to destroy us.
y murmurasteis en vuestras tiendas, diciendo, porque Jehová nos aborrecía, nos ha sacado de tierra de Egipto, para entregarnos en mano del amorreo para destruirnos. Whither shall we go up? Our brethren have discouraged our heart, saying, the people is greater and taller than we, the cities are great and walled up to heaven, and moreover we have seen the sons of the Anakims there. ¿A dónde subimos? Nuestros hermanos han hecho desfallecer nuestro corazón, diciendo, este pueblo es mayor y más alto que nosotros, las ciudades grandes y muradas hasta el cielo, y también vimos allí hijos de gigantes. Then I said unto you, dread not, neither be afraid of them. Entonces os dije, no temáis, ni tengáis miedo de ellos. The Lord your God which goeth before you, he shall fight for you, according to all that he did for you in Egypt before your eyes. Jehová vuestro Dios, el cual va delante de vosotros, él peleará por vosotros, conforme a con acento agudo todas las cosas que hizo por vosotros en Egipto delante de vuestros ojos. And in the wilderness, where thou hast seen how that the Lord thy God bare thee, as a man doth bear his son, in all the way that ye went, until ye came into this place. Y en el desierto has visto que Jehová tu Dios te ha traído, como trae el hombre a con acento agudo su hijo, por todo el camino que habéis andado, hasta que habéis venido a con acento agudo este lugar. Yet in this thing ye did not believe the Lord your God. Y aun con esto no creísteis en Jehová vuestro Dios. Who went in the way before you, to search you out a place to pitch your tents in fire by night, to show you by what way ye should go, and in a cloud by day. El cual iba delante de vosotros por el camino, para reconoceros el lugar donde habíais de asentar el campo, con fuego de noche para mostraros el camino por donde anduvieseis, y con nube de día. And the Lord heard the voice of your words, and was wroth, and sware, saying, Y oyó Jehová la voz de vuestras palabras, y enojóse, y juró diciendo, surely there shall not one of these men of this evil generation see that good land, which I swear to give unto your fathers. No verá hombre alguno de estos de esta mala generación, la buena tierra que juré había de dar a con acento agudo vuestros padres. Save Caleb the son of Jephunneh, he shall see it, and to him will I give the land that he hath trodden upon, and to his children, because he hath wholly followed the Lord. Excepto Caleb hijo de Jefón, él la verá, y a con acento agudo él le daré la tierra que pisó, y a con acento agudo sus hijos, porque cumplió en pos de Jehová. Also the Lord was angry with me for your sakes, saying, thou also shalt not go in thither. Y también contra mí se airó Jehová por vosotros, diciendo, tampoco tú entrarás allá. But Joshua the son of Nun, which standeth before thee, he shall go in thither, encourage him, for he shall cause Israel to inherit it. Josué hijo de Nun, que está delante de ti, él entrará allá, anímale, porque él la hará heredar a con acento agudo Israel. Moreover your little ones, which ye said should be a prey, and your children, which in that day had no knowledge between good and evil, they shall go in thither, and unto them will I give it, and they shall possess it. Y vuestros chiquitos, de los cuales dijisteis serán por presa, y vuestros hijos que no saben hoy bueno ni malo, ellos entrarán allá, y a con acento agudo ellos la daré, y ellos la heredarán. But as for you, turn you, and take your journey into the wilderness by the way of the Red Sea. Y vosotros volveos, y partíos al desierto camino del mar Bermejo. Then ye answered and said unto me, we have sinned against the Lord, we will go up and fight, according to all that the Lord our God commanded us. And when ye had girded on every man his weapons of war, ye were ready to go up into the hill. Entonces respondisteis y me dijisteis, pecado hemos contra Jehová,
nosotros subiremos y pelearemos, conforme a con acento agudo todo lo que Jehová nuestro Dios nos ha mandado. Y os armasteis cada uno de sus armas de guerra, y os apercibisteis para subir al monte. And the Lord said unto me, Say unto them, Go not up, neither fight, for I am not among you, lest ye be smitten before your enemies. Y Jehová me dijo, diles, no subáis, ni peleéis, pues no estoy entre vosotros, porque no seáis heridos delante de vuestros enemigos. So I spake unto you, and ye would not hear, but rebelled against the commandment of the Lord, and went presumptuously up into the hill. Y os hablé, y no disteis oído, antes fuisteis rebeldes al dicho de Jehová, y persistiendo con altivez, subisteis al monte. And the Amorites, which dwelt in that mountain, came out against you, and chased you, as bees do, and destroyed you in Seir, even unto Hormah. Y salió el amorreo, que habitaba en aquel monte, a con acento agudo vuestro encuentro, y os persiguieron, como hacen las avispas, y os derrotaron en Seir, persiguiéndoos hasta Hormah. And ye returned and wept before the Lord, but the Lord would not hearken to your voice, nor give ear unto you. Y volvisteis, y llorasteis delante de Jehová, pero Jehová no escuchó vuestra voz, ni os prestó oído. So ye abode in Kadesh many days, according unto the days that ye abode there. Y estuvisteis en Cades por muchos días, como en los días que habéis estado. Chapter 2. Verse 1. Then we turned, and took our journey into the wilderness by the way of the Red Sea, as the Lord spake unto me, and we compassed Mount Seir many days. Capítulo 2. Y volvimos, y partímonos al desierto camino del mar Bermejo, como Jehová me había dicho, y rodeamos el monte de Seir por muchos días. And the Lord spake unto me, saying, Y Jehová me habló, diciendo, Ye have compassed this mountain long enough, turn you northward. Harto habéis rodeado este monte, volveos al Aquilón. And command thou the people, saying, Ye are to pass through the coast of your brethren the children of Esau, which dwell in Seir, and they shall be afraid of you. Take ye good heed unto yourselves therefore. Y manda al pueblo, diciendo, pasando vosotros por el término de vuestros hermanos los hijos de Esaú, que habitan en Seir, ellos tendrán miedo de vosotros, mas vosotros guardaos mucho. Meddle not with them, for I will not give you of their land, no, not so much as a footbreadth, because I have given Mount Seir unto Esau for a possession. No os metáis con ellos, que no os daré de su tierra ni aun la holladura de la planta de un pie, porque yo he dado por heredad a con acento agudo Esaú el monte de Seir. Ye shall buy meat of them for money, that ye may eat, and ye shall also buy water of them for money, that ye may drink. Compraréis de ellos por dinero las viandas, y comeréis, y también compraréis de ellos el agua, y beberéis. For the Lord thy God hath blessed thee in all the works of thy hand, he knoweth thy walking through this great wilderness, these 40 years the Lord thy God hath been with thee, thou hast lacked nothing. Pues Jehová tu Dios te ha bendecido en toda obra de tus manos, él sabe que andas por este gran desierto, estos 40 años Jehová tu Dios fue contigo, y ninguna cosa te ha faltado. And when we passed by from our brethren the children of Esau, which dwelt in Seir, through the way of the plain from Elath, and from Ezion-Geber, we turned and passed by the way of the wilderness of Moab. Y pasamos de nuestros hermanos los hijos de Esaú, que habitaban en Seir, por el camino de la llanura de Elath y de Ezion-Geber. Y volvimos, y pasamos camino del desierto de Moab. And the Lord said unto me, Distress not the Moabites, neither contend with them in battle, for I will not give thee of their land for a possession, because I have given Ar unto the children of Lot for a possession. Y Jehová me dijo, no molestes a con acento agudo Moab,
ni te empeñes con ellos en guerra, que no te daré posesión de su tierra, porque yo he dado a con acento agudo Ar por heredad a con acento agudo a los hijos de Lot. The Emims dwelt therein in times past, a people great, and many, and tall, as the Anakims. Los emimeos habitaron en ella antes, pueblo grande, y numeroso, y alto como numeroso, y alto como FH gigantes. Which also were accounted giants, as the Anakims, but the Moabites call them Emims. Por gigantes eran ellos también contados, como los anaceos, y los moabitas los llaman emimeos. The Horims also dwelt in Seir before time, but the children of Esau succeeded them, when they had destroyed them from before them, and dwelt in their stead, as Israel did unto the land of his possession, which the Lord gave unto them. Y en Seir habitaron antes los horeos, a con acento agudo a los cuales echaron los hijos de Esaú, y los destruyeron de delante de sí, y moraron en lugar de ellos, como hizo Israel en la tierra de su posesión que les dio Jehová. Now rise up, said I, and get you over the brook Zard. And we went over the brook Zard. Levantaos ahora, y pasad el arroyo de Zeret. Y pasamos el arroyo de Zeret. And the space in which we came from Kadesh Barnea, until we were come over the brook Zard, was 38 years, until all the generation of the men of war were wasted out from among the host, as the Lord sware unto them. Y los días que anduvimos de Cades Barnea hasta que pasamos el arroyo de Zeret, fueron 38 años, hasta que se acabó toda la generación de los hombres de guerra de en medio del campo, como Jehová les había jurado. For indeed the hand of the Lord was against them, to destroy them from among the host, until they were consumed. Y también la mano de Jehová fue sobre ellos para destruirlos de en medio del campo, hasta acabarlos. So it came to pass, when all the men of war were consumed and dead from among the people. Y aconteció que cuando se hubieron acabado de morir todos los hombres de guerra de entre el pueblo, that the Lord spake unto me, saying, Jehová me habló, diciendo, Thou art to pass over through Ar, the coast of Moab, this day. Tú pasarás hoy el término de Moab, a con acento agudo Ar. And when thou comest nigh over against the children of Ammon, distress them not, nor meddle with them, for I will not give thee of the land of the children of Ammon any possession, because I have given it unto the children of Lot for a possession. Y te acercarás delante de los hijos de Ammón, no los molestes, ni te metas con ellos, porque no te tengo de dar posesión de la tierra de los hijos de Ammón, que a con acento agudo a los hijos de Lot la he dado por heredad. That also was accounted a land of giants, giants dwelt therein in old time, and the Ammonites call them Zamzummims. Por tierra de gigantes fue también ella tenida, habitaron en ella gigantes en otro tiempo, a con acento agudo a los cuales los ammonitas llamaban Zomzonmeos. A people great, and many, and tall, as the Anakims, but the Lord destroyed them before them, and they succeeded them, and dwelt in their stead. Pueblo grande, y numeroso, y alto, como los anaceos, a con acento agudo a los cuales Jehová destruyó de delante de los ammonitas, quienes les sucedieron, y habitaron en su lugar. As he did to the children of Esau, which dwelt in Seir, when he destroyed the Horims from before them, and they succeeded them, and dwelt in their stead even unto this day. Como hizo con los hijos de Esaú, que habitaban en Seir, de delante de los cuales destruyó a con acento agudo los horeos, y ellos les sucedieron, y habitaron en su lugar hasta hoy. And the Evims which dwelt in Hazraim, even unto Asa, the Caphtarims, which came forth out of Caphtar, destroyed them, and dwelt in their stead. Y a con acento agudo los heveos que habitaban en Aserín hasta Gaza, los caftoreos que salieron de Caftor los destruyeron,
y habitaron en su lugar. Rise ye up, take your journey, and pass over the river Arnon. Behold, I have given into thine hand Sihon the Amorite, king of Heshbon, and his land. Begin to possess it, and contend with him in battle. Levantaos, partid, y pasad el arroyo de Arnón. He aquí he dado en tu mano a con acento agudo Sehón rey de Hesbón, amorreo, y a con acento agudo su tierra. Comienza a con acento agudo tomar posesión, y empeñate con él en guerra. This day will I begin to put the dread of thee and the fear of thee upon the nations that are under the whole heaven, who shall hear report of thee, and shall tremble, and be in anguish because of thee. Hoy comenzaré a con acento agudo poner tu miedo y tu espanto sobre los pueblos debajo de todo el cielo, los cuales oirán tu fama, y temblarán, y angustiarse han delante de ti. And I sent messengers out of the wilderness of Kedemoth unto Sihon king of Heshbon with words of peace, saying. Y envié mensajeros desde el desierto de Cademota con acento agudo Sehón rey de Hesbón, con palabras de paz, diciendo. Let me pass through thy land, I will go along by the highway, I will neither turn unto the right hand nor to the left. Pasaré por tu tierra por el camino iré, sin apartarme a con acento agudo diestra ni a con acento agudo siniestra. Thou shalt sell me meat for money, that I may eat, and give me water for money, that I may drink, only I will pass through on my feet. La comida me venderás por dinero y comeré, el agua también me darás por dinero, y beberé, solamente pasaré a con acento agudo pie. As the children of Esau which dwell in Seir, and the Moabites which dwell in Ar, did unto me, until I shall pass over Jordan into the land which the Lord our God giveth us. Como lo hicieron conmigo los hijos de Esaú que habitaban en Seir, y los moabitas que habitaban en Ar, hasta que pase el Jordán a con acento agudo la tierra que nos da Jehová nuestro Dios. But Sihon king of Heshbon would not let us pass by him, for the Lord thy God hardened his spirit, and made his heart obstinate, that he might deliver him into thy hand, as appeareth this day. Mas Sehón rey de Hesbón no quiso que pasásemos por el territorio suyo, porque Jehová tu Dios había endurecido su espíritu, y obstinado su corazón para entregarlo en tu mano, como hoy. And the Lord said unto me, Behold, I have begun to give Sihon and his land before thee, begin to possess, that thou mayest inherit his land. Y díjome Jehová, he aquí yo he comenzado a con acento agudo dar delante de ti a con acento agudo Sehón y a con acento agudo su tierra, comienza a con acento agudo tomar posesión, para que heredes su tierra. Then Sihon came out against us, he and all his people, to fight at Jahatz. Y saliónos Sehón al encuentro, él y todo su pueblo, para pelear en Jaaz. And the Lord our God delivered him before us, and we smote him, and his sons, and all his people. Mas Jehová nuestro Dios lo entregó delante de nosotros, y herimos a con acento agudo él y a con acento agudo sus hijos, y a con acento agudo todo su pueblo. And we took all his cities at that time, and utterly destroyed the men, and the women, and the little ones, of every city, we left none to remain. Y tomamos entonces todas sus ciudades, y destruimos todas las ciudades, hombres, y mujeres, y niños, no dejamos ninguno. Only the cattle we took for a prey unto ourselves, and the spoil of the cities which we took. Solamente tomamos para nosotros las bestias, y los despojos de las ciudades que habíamos tomado. From Aroer, which is by the brink of the river of Arnon, and from the city that is by the river, even unto Gilead, there was not one city too strong for us, the Lord our God delivered all unto us. Desde Aroer, que está junto a con acento agudo la ribera del arroyo de Arnón, y la ciudad que está en el arroyo, hasta Galaad,
no hubo ciudad que escapase de nosotros, todas las entregó Jehová nuestro Dios en nuestro poder. Only unto the land of the children of Ammon thou camest not, nor unto any place of the river Jabbok, nor unto the cities in the mountains, nor unto whatsoever the Lord our God forbade us. Solamente a con acento agudo a la tierra de los hijos de Amón no llegaste, ni a con acento agudo todo lo que está a con acento agudo la orilla del arroyo de Jaboc, ni a con acento agudo las ciudades del monte, ni a con acento agudo lugar alguno que Jehová nuestro Dios había prohibido. Chapter 3. Verse 1. Then we turned, and went up the way to Bashan, and Og the king of Bashan came out against us, he and all his people, to battle at Edrei. Capítulo 3. Y volvimos, y subimos camino de Basán, y saliónos al encuentro Og rey de Basán para pelear, él y todo su pueblo, en Edrei. And the Lord said unto me, Fear him not, for I will deliver him, and all his people, and his land, into thy hand, and thou shalt do unto him as thou didst unto Sihon king of the Amorites, which dwelt at Heshbon. Y díjome Jehová, no tengas temor de él, porque en tu mano he entregado a con acento agudo él y a con acento agudo todo su pueblo, y su tierra, y harás con él como hiciste con Sehón rey amorreo, que habitaba en Hesbón. So the Lord our God delivered into our hands Og also, the king of Bashan, and all his people, and we smote him until none was left to him remaining. Y Jehová nuestro Dios se entregó también en nuestra mano a con acento agudo Og rey de Basán, y a con acento agudo todo su pueblo, al cual herimos hasta no quedar de él ninguno. And we took all his cities at that time, there was not a city which we took not from them, 80 cities, all the region of Argob, the kingdom of Og in Bashan. Y tomamos entonces todas sus ciudades, no quedó ciudad que no les tomásemos, 60 ciudades, toda la tierra de Argob, del reino de Og en Basán. All these cities were fenced with high walls, gates, and bars, beside unwalled towns a great many. Todas estas eran ciudades fortalecidas con alto muro, con puertas y barras, sin otras muy muchas ciudades sin muro. And we utterly destroyed them, as we did unto Sihon king of Heshbon, utterly destroying the men, women, and children, of every city. Y destruímoslas, como hicimos a con acento agudo Sehón rey de Hesbón, destruyendo en toda ciudad hombres, mujeres, y niños. But all the cattle, and the spoil of the cities, we took for a prey to ourselves. Y tomamos para nosotros todas las bestias, y los despojos de las ciudades. And we took at that time out of the hand of the 2 kings of the Amorites the land that was on this side Jordan, from the river of Arnon unto Mount Hermon. También tomamos en aquel tiempo de mano de 2 reyes amorreos que estaban de esta parte del Jordán, la tierra desde el arroyo de Arnón hasta el monte de Hermón, which Hermon the Sidonians call Syrian, and the Amorites call it Shnir. Los sidonios llaman a con acento agudo Hermón Sirión, y los amorreos, Senir. All the cities of the plain, and all Gilead, and all Bashan, unto Salca and Edrei, cities of the kingdom of Og in Bashan. Todas las ciudades de la llanura, y todo Galaad, y todo Basán hasta Salcha con acento circunflejo y Edrei, ciudades del reino de Og en Basán. For only Og king of Bashan remained of the remnant of giants, behold, his bedstead was a bedstead of iron, is it not in Rabbath of the children of Ammon? 9 cubits was the length thereof, and 4 cubits the breadth of it, after the cubit of a man. Porque solo Og rey de Basán había quedado de los gigantes que quedaron. He aquí su cama, una cama de hierro, ¿no está en Rabbat de los hijos de Ammón? La longitud de ella de 9 codos, y su anchura de 4 codos,
al codo de un hombre. And this land, which we possessed at that time, from Aroer, which is by the river Arnon, and half Mount Gilead, and the cities thereof, gave I unto the Reubenites and to the Gadites. Y esta tierra que heredamos entonces desde Aroer, que está al arroyo de Arnón, y la mitad del monte de Galaad con sus ciudades, di a con acento agudo los Rubenitas y a con acento agudo los Gaditas. And the rest of Gilead, and all Bashan, being the kingdom of Og, gave I unto the half-tribe of Manasseh, all the region of Argob, with all Bashan, which was called the land of giants. Y el resto de Galaad, y todo Basán, del reino de Og, dilo a con acento agudo a la media tribu de Manasés, toda la tierra de Argob, todo Basán, que se llamaba la tierra de los gigantes. Jer the son of Manasseh took all the country of Argob unto the coasts of Jeshri and Makkathi, and called them after his own name, Bashan Havoth Jair, unto this day. Jair hijo de Manasés tomó toda la tierra de Argob hasta el término de Jesur y Macha con acento circunflejo ti, y llamóla de su nombre Basán Havoth Jair, hasta hoy. And I gave Gilead unto Machir. Y a con acento agudo Machi con acento circunflejo Día con acento agudo Galaad. And unto the Reubenites and unto the Gadites I gave from Gilead even unto the river Arnon half the valley, and the border even unto the river Jabbok, which is the border of the children of Ammon. Y a con acento agudo los Rubenitas y Gaditas di de Galaad hasta el arroyo de Arnón, el medio del arroyo por término, hasta el arroyo de Jaboc, término de los hijos de Ammón. The plain also, and Jordan, and the coast thereof, from Chinnereth even unto the sea of the plain, even the salt sea, under Ashdothpsga eastward. Asimismo la campiña, y el Jordán, y el término, desde Cineret hasta la mar del llano, el mar salado, las vertientes abajo del Pisga al oriente. And I commanded you at that time, saying, The Lord your God hath given you this land to possess it, ye shall pass over armed before your brethren the children of Israel, all that are meet for the war. Y os mandé entonces, diciendo, Jehová vuestro Dios os ha dado esta tierra para que la poseáis, pasaréis armados delante de vuestros hermanos los hijos de Israel todos los valientes. But your wives, and your little ones, and your cattle, for I know that ye have much cattle, shall abide in your cities which I have given you. Solamente vuestras mujeres, vuestros niños, y vuestros ganados, yo sé que tenéis mucho ganado, quedarán en vuestras ciudades que os he dado. Until the Lord have given rest unto your brethren, as well as unto you, and until they also possess the land which the Lord your God hath given them beyond Jordan, and then shall ye return every man unto his possession, which I have given you. Hasta que Jehová dé reposo a con acento agudo vuestros hermanos, así como a con acento agudo vosotros, y hereden también ellos la tierra que Jehová vuestro Dios les da a con acento agudo a la otra parte del Jordán, entonces os volveréis cada uno a su heredad que yo os he dado. And I commanded Joshua at that time, saying, Thine eyes have seen all that the Lord your God hath done unto these two kings, so shall the Lord do unto all the kingdoms whither thou passest. Mandé también a con acento agudo Josué entonces, diciendo, Tus ojos vieron todo lo que Jehová vuestro Dios ha hecho a con acento agudo a aquellos dos reyes, así hará Jehová a con acento agudo todos los reinos a con acento agudo a los cuales pasarás tú. Ye shall not fear them, for the Lord your God he shall fight for you. No los temáis, que Jehová vuestro Dios, Él es el que pelea por vosotros. And I besought the Lord at that time, saying. Y lloré a con acento agudo Jehová en aquel tiempo, diciendo. O Lord God, thou hast begun to show thy servant thy greatness, and thy mighty hand, for what God is there in heaven or in earth, that can do according to thy works?
and according to thy might? Señor Jehová, tú has comenzado a con acento agudo mostrar a con acento agudo tu siervo tu grandeza, y tu mano fuerte, porque, ¿qué Dios hay en el cielo ni en la tierra que haga según tus obras, y según tus valentías? I pray thee, let me go over, and see the good land that is beyond Jordan, that goodly mountain, and Lebanon. Pase yo, ruégote, y vea aquella tierra buena, que está con acento agudo a la parte allá del Jordán, aquel buen monte, y el Líbano. But the Lord was wroth with me for your sakes, and would not hear me, and the Lord said unto me, Let it suffice thee, speak no more unto me of this matter. Mas Jehová se había enojado contra mí por causa de vosotros, por lo cual no me oyó, y díjome Jehová, bástate, no me hables más de este negocio. Get thee up into the top of Pisgah, and lift up thine eyes westward, and northward, and southward, and eastward, and behold it with thine eyes, for thou shalt not go over this Jordan. Sube a con acento agudo a la cumbre del Pisgah, y alza tus ojos al occidente, y al aquilón, y al mediodía, y al oriente, y ve por tus ojos, porque no pasarás este Jordán. But charge Joshua, and encourage him, and strengthen him, for he shall go over before this people, and he shall cause them to inherit the land which thou shalt see. Y manda a Josué, y anímalo, y confórtalo, porque él ha de pasar delante de este pueblo, y él les hará heredar la tierra que verás. So we abode in the valley over against Bethpeor. Y paramos en el valle delante de Bet-peor. Chapter 4. Verse 1. Now therefore hearken, O Israel, unto the statutes and unto the judgments, which I teach you, for to do them, that ye may live, and go in and possess the land which the Lord God of your fathers giveth you. Capítulo 4. Ahora pues, oh Israel, oye los estatutos y derechos que yo os enseño, para que los ejecutéis, y viváis, y entréis, y poseáis la tierra que Jehová el Dios de vuestros padres te da. Ye shall not add unto the word which I command you, neither shall ye diminish aught from it, that ye may keep the commandments of the Lord your God which I command you. No añadiréis a con acento agudo la palabra que yo os mando, ni disminuiréis de ella, para que guardéis los mandamientos de Jehová vuestro Dios que yo os ordeno. Your eyes have seen what the Lord did because of Baal-peor, for all the men that followed Baal-peor, the Lord thy God hath destroyed them from among you. Vuestros ojos vieron lo que hizo Jehová con motivo de Baal-peor, que a con acento agudo todo hombre que fue en pos de Baal-peor destruyó Jehová tu Dios de en medio de ti. But ye that did cleave unto the Lord your God are alive every one of you this day. Mas vosotros que os allegasteis a con acento agudo Jehová vuestro Dios, todos estáis vivos hoy. Behold, I have taught you statutes and judgments, even as the Lord my God commanded me, that ye should do so in the land whither ye go to possess it. Mirad, yo os he enseñado estatutos y derechos, como Jehová mi Dios me mandó, para que hagáis así en medio de la tierra en la cual entráis para poseerla. Keep therefore and do them, for this is your wisdom and your understanding in the sight of the nations, which shall hear all these statutes, and say, Surely this great nation is a wise and understanding people. Guardadlos, pues, y ponedlos por obra, porque esta es vuestra sabiduría y vuestra inteligencia en ojos de los pueblos, los cuales oirán todos estos estatutos, y dirán, ciertamente pueblo sabio y entendido, gente grande es esta. For what nation is there so great, who hath God so nigh unto them, as the Lord our God is in all things that we call upon him for? Porque, ¿qué gente grande hay que tenga los dioses cercanos a con acento agudo sí, como lo está Jehová nuestro Dios en todo cuanto le pedimos? And what nation is there so great,
that hath statutes and judgments so righteous as all this law, which I set before you this day. Y, ¿qué gente grande hay que tenga estatutos y derechos justos, como es toda esta ley que yo pongo hoy delante de vosotros? Only take heed to thyself, and keep thy soul diligently, lest thou forget the things which thine eyes have seen, and lest they depart from thy heart all the days of thy life, but teach them thy sons, and thy sons' sons. Por tanto, guárdate, y guarda tu alma con diligencia, que no te olvides de las cosas que tus ojos han visto, ni se aparten de tu corazón todos los días de tu vida, y enseñarlas has a con acento agudo tus hijos, y a con acento agudo a los hijos de tus hijos. Especially the day that thou stoodest before the Lord thy God in Horeb, when the Lord said unto me, Gather me the people together, and I will make them hear my words, that they may learn to fear me all the days that they shall live upon the earth, and that they may teach their children. El día que estuviste delante de Jehová tu Dios en Horeb, cuando Jehová me dijo, Júntame el pueblo, para que yo les haga oír mis palabras, las cuales aprenderán, para temerme todos los días que vivieren sobre la tierra, y las enseñarán a con acento agudo sus hijos. And ye came near and stood under the mountain, and the mountain burned with fire unto the midst of heaven, with darkness, clouds, and thick darkness. Y os llegasteis, y os pusisteis al pie del monte, y el monte ardía en fuego hasta en medio de los cielos con tinieblas, nube, y oscuridad. And the Lord spake unto you out of the midst of the fire, ye heard the voice of the words, but saw no similitude, only ye heard a voice. Y habló Jehová con vosotros de en medio del fuego, oísteis la voz de sus palabras, mas a con acento agudo excepción de oír la voz, ninguna figura visteis. And he declared unto you his covenant, which he commanded you to perform, even 10 commandments, and he wrote them upon 2 tables of stone. Y él os anunció su pacto, el cual os mandó poner por obra, las 10 palabras, y escribiólas en 2 tablas de piedra. And the Lord commanded me at that time to teach you statutes and judgments, that ye might do them in the land whither ye go over to possess it. A mí también me mandó Jehová entonces enseñaros los estatutos y derechos, para que los pusieseis por obra en la tierra a con acento agudo a la cual pasáis para poseerla. Take ye therefore good heed unto yourselves, for ye saw no manner of similitude on the day that the Lord spake unto you in Horeb out of the midst of the fire. Guardad pues mucho vuestras almas, pues ninguna figura visteis el día que Jehová habló con vosotros de en medio del fuego. Lest ye corrupt yourselves, and make you a graven image, the similitude of any figure, the likeness of male or female. Porque no os corrompáis, y hagáis para vosotros escultura, imagen de figura alguna, efigie de varón o hembra. The likeness of any beast that is on the earth, the likeness of any winged fowl that flieth in the air. Figura de algún animal que sea en la tierra, figura de ave alguna alada que vuele por el aire. The likeness of anything that creepeth on the ground, the likeness of any fish that is in the waters beneath the earth. Figura de ningún animal que vaya arrastrando por la tierra, figura de pez alguno que haya en el agua debajo de la tierra. And lest thou lift up thine eyes unto heaven, and when thou seest the sun, and the moon, and the stars, even all the host of heaven, shouldest be driven to worship them, and serve them, which the Lord thy God hath divided unto all nations under the whole heaven. Y porque alzando tus ojos al cielo, y viendo el sol y la luna y las estrellas, y todo el ejército del cielo, no seas incitado, y te inclines a con acento agudo ellos, y les sirvas, que Jehová tu Dios los ha concedido a con acento agudo todos los pueblos debajo de todos los cielos. But the Lord hath taken you, and brought you forth out of the iron furnace,
even out of Egypt, to be unto him a people of inheritance, as ye are this day. Empero con acento agudo vosotros Jehová os tomó, y os ha sacado del horno de hierro, de Egipto, para que le seáis por pueblo, de heredad como en este día. Furthermore the Lord was angry with me for your sakes, and sware that I should not go over Jordan, and that I should not go in unto that good land, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. Y Jehová se enojó contra mí sobre vuestros negocios, y juró que yo no pasaría el Jordán, ni entraría en la buena tierra, que Jehová tu Dios te da por heredad. But I must die in this land, I must not go over Jordan, but ye shall go over, and possess that good land. Así que yo voy a con acento agudo morir en esta tierra, y no paso el Jordán, mas vosotros pasaréis, y poseeréis aquella buena tierra. Take heed unto yourselves, lest ye forget the covenant of the Lord your God, which he made with you, and make you a graven image, or the likeness of anything, which the Lord thy God hath forbidden thee. Guardaos no os olvidéis del pacto de Jehová vuestro Dios, que él estableció con vosotros, y os hagáis escultura o imagen de cualquier cosa, que Jehová tu Dios te ha vedado. For the Lord thy God is a consuming fire, even a jealous God. Porque Jehová tu Dios es fuego que consume, Dios celoso. When thou shalt beget children, and children's children, and ye shall have remained long in the land, and shall corrupt yourselves, and make a graven image, or the likeness of anything, and shall do evil in the sight of the Lord thy God, to provoke him to anger. Cuando hubiereis engendrado hijos y nietos, y hubiereis envejecido en la tierra, y os corrompiereis, con acento agudo hiciereis escultura o imagen de cualquier cosa, con acento agudo hiciereis mal en ojos de Jehová vuestro Dios, para enojarlo. I call heaven and earth to witness against you this day, that ye shall soon utterly perish from off the land whereunto ye go over Jordan to possess it, ye shall not prolong your days upon it, but shall utterly be destroyed. Yo pongo hoy por testigos al cielo y a con acento agudo a la tierra, que presto pereceréis totalmente de la tierra hacia la cual pasáis el Jordán para poseerla, no estaréis en ella largos días sin que seáis destruidos. And the Lord shall scatter you among the nations, and ye shall be left few in number among the heathen, whither the Lord shall lead you. Y Jehová os esparcirá entre los pueblos, y quedaréis pocos en número entre las gentes a con acento agudo a las cuales os llevará Jehová. And there ye shall serve gods, the work of men's hands, wood and stone, which neither see, nor hear, nor eat, nor smell. Y serviréis allí a con acento agudo dioses hechos de manos de hombres, a con acento agudo madera y a con acento agudo piedra, que no ven, ni oyen, ni comen, ni huelen. But if from thence thou shalt seek the Lord thy God, thou shalt find him, if thou seek him with all thy heart and with all thy soul. Mas si desde allí buscares a con acento agudo Jehová tu Dios, lo hallarás, si lo buscares de todo tu corazón y de toda tu alma. When thou art in tribulation, and all these things are come upon thee, even in the latter days, if thou turn to the Lord thy God, and shalt be obedient unto his voice. Cuando estuviereis en angustia, y te alcanzaren todas estas cosas, si en los postreros días te volvieres a con acento agudo Jehová tu Dios, y oyeres su voz. For the Lord thy God is a merciful God, he will not forsake thee, neither destroy thee, nor forget the covenant of thy fathers which he sware unto them. Porque Dios misericordioso es Jehová tu Dios, no te dejará, ni te destruirá, ni se olvidará del pacto de tus padres que les juró. For ask now of the days that are past, which were before thee, since the day that God created man upon the earth, and ask from the one side of heaven unto the other, whether there hath been any such thing as this great thing is,
or hath been heard like it. Porque pregunta ahora de los tiempos pasados, que han sido antes de ti, desde el día que crió Dios al hombre sobre la tierra, y desde el un cabo del cielo al otro, si se ha hecho cosa semejante a con acento agudo esta gran cosa, o se haya oído otra como ella. Did ever people hear the voice of God speaking out of the midst of the fire, as thou hast heard, and live? ¿Ha oído pueblo la voz de Dios, que hablase de en medio del fuego, como tú la has oído, y vivido? Or hath God essayed to go and take him a nation from the midst of another nation, by temptations, by signs, and by wonders, and by war, and by a mighty hand, and by a stretched out arm, and by great terrors, according to all that the Lord your God did for you in Egypt before your eyes? ¿O ha Dios probado a con acento agudo venir a con acento agudo tomar para sí gente de en medio de otra gente, con pruebas, con señales, con milagros, y con guerra, y mano fuerte, y brazo extendido, y grandes espantos, según todas las cosas que hizo con vosotros Jehová vuestro Dios en Egipto ante tus ojos? Unto thee it was showed, that thou mightest know that the Lord he is God, there is none else beside him. A ti te fue mostrado, para que supieses que Jehová él es Dios, no hay más fuera de él. Out of heaven he made thee to hear his voice, that he might instruct thee, and upon earth he showed thee his great fire, and thou heardest his words out of the midst of the fire. De los cielos te hizo oír su voz, para enseñarte, y sobre la tierra te mostró su gran fuego, y has oído sus palabras de en medio del fuego. And because he loved thy fathers, therefore he chose their seed after them, and brought thee out in his sight with his mighty power out of Egypt. Y por cuanto él amó a con acento agudo tus padres, escogió su simiente después de ellos, y sacóte delante de sí de Egipto con su gran poder. To drive out nations from before thee greater and mightier than thou art, to bring thee in, to give thee their land for an inheritance, as it is this day. Para echar de delante de ti gentes grandes y más fuertes que tú, y para introducirte, y darte su tierra por heredad, como hoy. Know therefore this day, and consider it in thine heart, that the Lord he is God in heaven above, and upon the earth beneath, there is none else. Aprende pues hoy, y reduce a con acento agudo tu corazón que Jehová él es el Dios arriba en el cielo, y abajo sobre la tierra, no hay otro. Thou shalt keep therefore his statutes, and his commandments, which I command thee this day, that it may go well with thee, and with thy children after thee, and that thou mayest prolong thy days upon the earth, which the Lord thy God giveth thee, forever. Y guarda sus estatutos y sus mandamientos, que yo te mando hoy, para que te vaya bien a con acento agudo ti y a con acento agudo tus hijos después de ti, y prolongues tus días sobre la tierra que Jehová tu Dios te da para siempre. Then Moses severed 3 cities on this side Jordan toward the sunrising. Entonces apartó Moisés 3 ciudades de esta parte del Jordán al nacimiento del sol. That the slayer might flee thither, which should kill his neighbor unawares, and hated him not in times past, and that fleeing unto one of these cities he might live. Para que huyese allí el homicida que matase a con acento agudo su prójimo por yerro, sin haber tenido enemistad con él desde ayer ni antes de ayer, y que huyendo a con acento agudo una de estas ciudades salvara la vida. Namely, Bezer in the wilderness, in the plain country, of the Reubenites, and Ramoth in Gilead, of the Gadites, and Golan in Bashan, of the Manassites. A Bezer en el desierto, en tierra de la llanura, de los Rubenitas, y a con acento agudo Ramoth en Galaad, de los Gaditas, y a con acento agudo Golán en Basán, de los de Manases. And this is the law which Moses set before the children of Israel. Esta, pues,
Es la ley que Moisés propuso delante de los hijos de Israel. These are the testimonies, and the statutes, and the judgments, which Moses spake unto the children of Israel, after they came forth out of Egypt. Estos son los testimonios, y los estatutos, y los derechos, que Moisés notificó con acento agudo a los hijos de Israel, cuando hubieron salido de Egipto. On this side Jordan, in the valley over against Bethpeor, in the land of Sihon king of the Amorites, who dwelt at Heshbon, whom Moses and the children of Israel smote, after they were come forth out of Egypt. De esta parte del Jordán, en el valle delante de Bet-peor, en la tierra de Sehón rey de los amorreos, que habitaba en Hesbón, al cual hirió Moisés con los hijos de Israel, cuando hubieron salido de Egipto. And they possessed his land, and the land of Og king of Bashan, 2 kings of the Amorites, which were on this side Jordan toward the sunrising. Y poseyeron su tierra, y la tierra de Og rey de Basán, 2 reyes de los amorreos que estaban de esta parte del Jordán, al nacimiento del sol. From Aroer, which is by the bank of the river Arnon, even unto Mount Sion, which is Hermon. Desde Aroer, que está junto a con acento agudo la ribera del arroyo de Arnón, hasta el monte de Sión, que es Hermón. And all the plain on this side Jordan eastward, even unto the sea of the plain, under the springs of Pisgah. Y toda la llanura de esta parte del Jordán, al oriente, hasta la mar del llano, las vertientes de las aguas abajo del Pisgah. Chapter 5. Verse 1. And Moses called all Israel, and said unto them, Hear, O Israel, the statutes and judgments which I speak in your ears this day, that ye may learn them, and keep, and do them. Capítulo 5. Y llamó Moisés con acento agudo todo Israel, y díjoles, Oye, Israel, los estatutos y derechos que yo pronuncio hoy en vuestros oídos, y aprendedlos, y guardadlos, para ponerlos por obra. The Lord our God made a covenant with us in Horeb. Jehová nuestro Dios hizo pacto con nosotros en Horeb. The Lord made not this covenant with our fathers, but with us, even us, who are all of us here alive this day. No con nuestros padres hizo Jehová este pacto, sino con nosotros todos los que estamos aquí hoy vivos. The Lord talked with you face to face in the mount out of the midst of the fire. Cara a con acento agudo cara habló Jehová con vosotros en el monte de en medio del fuego. I stood between the Lord and you at that time, to show you the word of the Lord, for ye were afraid by reason of the fire, and went not up into the mount, saying. Yo estaba entonces entre Jehová y vosotros, para denunciaros la palabra de Jehová, porque vosotros tuvisteis temor del fuego, y no subisteis al monte, diciendo. I am the Lord thy God, which brought thee out of the land of Egypt, from the house of bondage. Yo soy Jehová tu Dios, que te saqué de tierra de Egipto, de casa de siervos. Thou shalt have none other gods before me. No tendrás dioses extraños delante de mí. Thou shalt not make thee any graven image, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the waters beneath the earth. No harás para ti escultura, ni imagen alguna de cosa que está arriba en los cielos, o abajo en la tierra, o en las aguas debajo de la tierra. Thou shalt not bow down thyself unto them, nor serve them, for I the Lord thy God am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the 3rd and 4th generation of them that hate me. No te inclinarás a con acento agudo ellas ni les servirás, porque yo soy Jehová tu Dios, fuerte, celoso, que visito la iniquidad de los padres sobre los hijos, y sobre los terceros, y sobre los cuartos, a con acento agudo a los que me aborrecen. And showing mercy unto thousands of them that love me and keep my commandments.
y que hago misericordia a con acento agudo millares a con acento agudo a los que me aman, y guardan mis mandamientos. Thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain, for the Lord will not hold him guiltless that taketh his name in vain. No tomarás en vano el nombre de Jehová tu Dios, porque Jehová no dará por inocente al que tomare en vano su nombre. Keep the Sabbath day to sanctify it, as the Lord thy God hath commanded thee. Guardarás el día del reposo para santificarlo, como Jehová tu Dios te ha mandado. 6 days thou shalt labor, and do all thy work. 6 días trabajarás y harás toda tu obra. But the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God, in it thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, nor thy manservant, nor thy maidservant, nor thine ox, nor thine ass, nor any of thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates, that thy manservant and thy maidservant may rest as well as thou. Mas el séptimo es reposo a con acento agudo Jehová tu Dios, ninguna obra harás tú, ni tu hijo, ni tu hija, ni tu siervo, ni tu sierva, ni tu buey, ni tu asno, ni ningún animal tuyo, ni tu peregrino que está dentro de tus puertas, porque descanse tu siervo y tu sierva como tú. And remember that thou wast a servant in the land of Egypt, and that the Lord thy God brought thee out thence through a mighty hand and by a stretched out arm, therefore the Lord thy God commanded thee to keep the Sabbath day. Y acuérdate que fuiste siervo en tierra de Egipto, y que Jehová tu Dios te sacó de allá con mano fuerte y brazo extendido, por lo cual Jehová tu Dios te ha mandado que guardes el día del reposo. Honor thy father and thy mother, as the Lord thy God hath commanded thee, that thy days may be prolonged, and that it may go well with thee, in the land which the Lord thy God giveth thee. Honra a con acento agudo tu padre y a con acento agudo tu madre, como Jehová tu Dios te ha mandado, para que sean prolongados tus días, y para que te vaya bien sobre la tierra que Jehová tu Dios te da. Thou shalt not kill. No matarás. Neither shalt thou commit adultery. No adulterarás. Neither shalt thou steal. No hurtarás. Neither shalt thou bear false witness against thy neighbor. No dirás falso testimonio contra tu prójimo. Neither shalt thou desire thy neighbor's wife, neither shalt thou covet thy neighbor's house, his field, or his manservant, or his maidservant, his ox, or his ass, or anything that is thy neighbor's. No codiciarás la mujer de tu prójimo, ni desearás la casa de tu prójimo, ni su tierra, ni su siervo, ni su sierva, ni su buey, ni su asno, ni ninguna cosa que sea de tu prójimo. These words the Lord spake unto all your assembly in the mount out of the midst of the fire, of the cloud, and of the thick darkness, with a great voice, and he added no more. And he wrote them in 2 tables of stone, and delivered them unto me. Estas palabras habló Jehová con acento agudo toda vuestra congregación en el monte, de en medio del fuego, de la nube y de la oscuridad, a con acento agudo gran voz, y no añadió más. Y escribiólas en 2 tablas de piedra, las cuales me dio a con acento agudo mí. And it came to pass, when ye heard the voice out of the midst of the darkness, for the mountain did burn with fire, that ye came near unto me, even all the heads of your tribes, and your elders. Y aconteció, que como vosotros oísteis la voz de en medio de las tinieblas, y visteis al monte que ardía en fuego, llegasteis a con acento agudo mí todos los príncipes de vuestras tribus, y vuestros ancianos. And ye said, Behold, the Lord our God hath showed us his glory and his greatness, and we have heard his voice out of the midst of the fire, we have seen this day that God doth talk with man, and he liveth. Y dijisteis, He aquí, Jehová nuestro Dios nos ha mostrado su gloria y su grandeza, y hemos oído su voz de en medio del fuego,
Hoy hemos visto que Jehová habla al hombre, y éste vive. Now therefore why should we die? For this great fire will consume us, if we hear the voice of the Lord our God any more, then we shall die. Ahora pues, ¿por qué moriremos? Que este gran fuego nos consumirá. Si tornaremos a con acento agudo oír la voz de Jehová nuestro Dios, moriremos. For who is there of all flesh, that hath heard the voice of the living God speaking out of the midst of the fire, as we have, and lived? Porque, ¿qué es toda carne, para que oiga la voz del Dios viviente que habla de en medio del fuego, como nosotros la oímos, y viva? Go thou near, and hear all that the Lord our God shall say, and speak thou unto us all that the Lord our God shall speak unto thee, and we will hear it, and do it. Llega tú, y oye todas las cosas que dijere Jehová nuestro Dios, y tú nos dirás todo lo que Jehová nuestro Dios te dijere, y nosotros oiremos y haremos. And the Lord heard the voice of your words, when ye spake unto me, and the Lord said unto me, I have heard the voice of the words of this people, which they have spoken unto thee, they have well said all that they have spoken. Y oyó Jehová la voz de vuestras palabras, cuando me hablabais, y díjome Jehová, he oído la voz de las palabras de este pueblo, que ellos te han hablado, bien está todo lo que han dicho. Oh that there were such an heart in them, that they would fear me, and keep all my commandments always, that it might be well with them, and with their children forever. Quien diera que tuviesen tal corazón, que me temiesen, y guardasen todos los días todos mis mandamientos, para que a con acento agudo ellos y a con acento agudo sus hijos les fuese bien para siempre. Go say to them, get you into your tents again. Ve, diles, volveos a con acento agudo vuestras tiendas. But as for thee, stand thou here by me, and I will speak unto thee all the commandments, and the statutes, and the judgments, which thou shalt teach them, that they may do them in the land which I give them to possess it. Y tú estate aquí conmigo, y te diré todos los mandamientos, y estatutos, y derechos que les has de enseñar, a fin que los pongan ahora por obra en la tierra que yo les doy para poseerla. Ye shall observe to do therefore as the Lord your God hath commanded you, ye shall not turn aside to the right hand or to the left. Mirad, pues, que hagáis como Jehová vuestro Dios os ha mandado, no os apartéis a con acento agudo diestra ni a con acento agudo siniestra. Ye shall walk in all the ways which the Lord your God hath commanded you, that ye may live, and that it may be well with you, and that ye may prolong your days in the land which ye shall possess. Andad en todo camino que Jehová vuestro Dios os ha mandado, para que viváis, y os vaya bien, y tengáis largos días en la tierra que habéis de poseer. Chapter 6. Verse 1. Now these are the commandments, the statutes, and the judgments, which the Lord your God commanded to teach you, that ye might do them in the land whither ye go to possess it. Capítulo 6. Estos pues son los mandamientos, estatutos, y derechos que Jehová vuestro Dios mandó que os enseñase, para que los pongáis por obra en la tierra con acento agudo a la cual pasáis vosotros para poseerla. That thou mightest fear the Lord thy God, to keep all his statutes and his commandments, which I command thee, thou, and thy son, and thy son's son, all the days of thy life, and that thy days may be prolonged. Para que temas a con acento agudo Jehová tu Dios, guardando todos sus estatutos y sus mandamientos que yo te mando, tú, y tu hijo, y el hijo de tu hijo, todos los días de tu vida, y que tus días sean prolongados. Hear therefore, O Israel, and observe to do it, that it may be well with thee, and that ye may increase mightily, as the Lord God of thy fathers hath promised thee, in the land that floweth with milk and honey. Oye pues, oh Israel, y cuida de ponerlos por obra, para que te vaya bien,
y seáis multiplicados, como te ha dicho Jehová el Dios de tus padres, en la tierra que destila leche y miel. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Oye, Israel, Jehová nuestro Dios, Jehová uno es. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. Y amarás a con acento agudo Jehová tu Dios de todo tu corazón, y de toda tu alma, y con todo tu poder. And these words, which I command thee this day, shall be in thine heart. Y estas palabras que yo te mando hoy, estarán sobre tu corazón. And thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. Y las repetirás a con acento agudo tus hijos, y hablarás de ellas estando en tu casa, y andando por el camino, y al acostarte, y cuando te levantes. And thou shalt bind them for a sign upon thine hand, and they shall be as frontlets between thine eyes. Y has de atarlas por señal en tu mano, y estarán por frontales entre tus ojos. And thou shalt write them upon the posts of thy house, and on thy gates. Y las escribirás en los postes de tu casa, y en tus portadas. And it shall be, when the Lord thy God shall have brought thee into the land which he sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give thee great and goodly cities, which thou buildedst not. Y será, cuando Jehová tu Dios te hubiere introducido en la tierra que juró a con acento agudo tus padres Abraham, Isaac, y Jacob, que te daría, en ciudades grandes y buenas que tú no edificaste. And houses full of all good things, which thou filledst not, and wells digged, which thou diggedst not, vineyards and olive trees, which thou plantedst not, when thou shalt have eaten and be full. Y casas llenas de todo bien, que tú no henchiste, y cisternas cavadas, que tú no cavaste, viñas y olivares que no plantaste, luego que comieres y te hartares. Then beware lest thou forget the Lord, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage. Guárdate que no te olvides de Jehová, que te sacó de tierra de Egipto, de casa de siervos. Thou shalt fear the Lord thy God, and serve him, and shalt swear by his name. A Jehová tu Dios temerás, y a con acento agudo él servirás, y por su nombre jurarás. Ye shall not go after other gods, of the gods of the people which are round about you. No andaréis en pos de dioses ajenos, de los dioses de los pueblos que están en vuestros contornos. For the Lord thy God is a jealous God among you, lest the anger of the Lord thy God be kindled against thee, and destroy thee from off the face of the earth. Porque el Dios celoso, Jehová tu Dios, en medio de ti está, porque no se inflame el furor de Jehová tu Dios contra ti, y te destruya de sobre la haz de la tierra. Ye shall not tempt the Lord your God, as ye tempted him in Massah. No tentaréis a con acento agudo Jehová vuestro Dios, como lo tentasteis en Masa. Ye shall diligently keep the commandments of the Lord your God, and his testimonies, and his statutes, which he hath commanded thee. Guardad cuidadosamente los mandamientos de Jehová vuestro Dios, y sus testimonios, y sus estatutos, que te han mandado. And thou shalt do that which is right and good in the sight of the Lord, that it may be well with thee, and that thou mayest go in and possess the good land which the Lord sware unto thy fathers. Y harás lo recto y bueno en ojos de Jehová, para que te vaya bien, y entres y poseas la buena tierra que Jehová juró a con acento agudo tus padres. To cast out all thine enemies from before thee, as the Lord hath spoken. Para que él eche a con acento agudo todos sus enemigos de delante de ti, como Jehová ha dicho. And when thy son asketh thee in time to come, saying, What mean the testimonies, and the statutes, and the judgments, which the Lord our God hath commanded you?
Cuando mañana te preguntare tu hijo, diciendo, ¿qué significan los testimonios, y estatutos, y derechos, que Jehová nuestro Dios os mandó? Then thou shalt say unto thy son, We were Pharaoh's bondmen in Egypt, and the Lord brought us out of Egypt with a mighty hand. Entonces dirás con acento agudo tu hijo, nosotros éramos siervos de Faraón en Egipto, y Jehová nos sacó de Egipto con mano fuerte. And the Lord showed signs and wonders, great and sore, upon Egypt, upon Pharaoh, and upon all his household, before our eyes. Y dio Jehová señales y milagros grandes y nocivos en Egipto, sobre Faraón y sobre toda su casa, delante de nuestros ojos. And he brought us out from thence, that he might bring us in, to give us the land which he sware unto our fathers. Y sacónos de allá, para traernos y darnos la tierra que juró con acento agudo nuestros padres. And the Lord commanded us to do all these statutes, to fear the Lord our God, for our good always, that he might preserve us alive, as it is at this day. Y mandónos Jehová que ejecutásemos todos estos estatutos, y que temamos con acento agudo Jehová nuestro Dios, porque nos vaya bien todos los días, y para que nos dé vida, como hoy. And it shall be our righteousness, if we observe to do all these commandments before the Lord our God, as he hath commanded us. Y tendremos justicia cuando cuidaremos de poner por obra todos estos mandamientos delante de Jehová nuestro Dios, como él nos ha mandado. Chapter 7. Verse 1. When the Lord thy God shall bring thee into the land whither thou goest to possess it, and hath cast out many nations before thee, the Hittites, and the Girgashites, and the Amorites, and the Canaanites, and the Perizzites, and the Hivites, and the Jebusites, 7 nations greater and mightier than thou. Capítulo 7. Cuando Jehová tu Dios te hubiere introducido en la tierra en la cual tú has de entrar para poseerla, y hubiere echado de delante de ti muchas gentes, al Eteo, al Gergeseo, y al Amorreo, y al Cananeo, y al Fereceo, y al Ebeo, y al Jebuseo, 7 naciones mayores y más fuertes que tú. And when the Lord thy God shall deliver them before thee, thou shalt smite them, and utterly destroy them, thou shalt make no covenant with them, nor show mercy unto them. Y Jehová tu Dios las hubiere entregado delante de ti, y las hirieres, del todo las destruirás, no harás con ellos alianza, ni las tomarás con acento agudo merced. Neither shalt thou make marriages with them, thy daughter thou shalt not give unto his son, nor his daughter shalt thou take unto thy son. Y no emparentarás con ellos, no darás tu hija con acento agudo su hijo, ni tomarás con acento agudo su hija para tu hijo. For they will turn away thy son from following me, that they may serve other gods, so will the anger of the Lord be kindled against you, and destroy thee suddenly. Porque desviará con acento agudo tu hijo de en pos de mí, y servirán con acento agudo dioses ajenos, y el furor de Jehová se encenderá sobre vosotros, y te destruirá presto. But thus shall ye deal with them, ye shall destroy their altars, and break down their images, and cut down their groves, and burn their graven images with fire. Mas así habéis de hacer con ellos, sus altares destruiréis, y quebraréis sus estatuas, y cortaréis sus bosques, y quemaréis sus esculturas en el fuego. For thou art an holy people unto the Lord thy God, the Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself, above all people that are upon the face of the earth. Porque tú eres pueblo santo con acento agudo Jehová tu Dios. Jehová tu Dios te ha escogido para serle un pueblo especial, más que todos los pueblos que están sobre la haz de la tierra. The Lord did not set his love upon you, nor choose you, because ye were more in number than any people, for ye were the fewest of all people.
no por ser vosotros más que todos los pueblos os ha querido Jehová, y os ha escogido, porque vosotros erais los más pocos de todos los pueblos. But because the Lord loved you, and because he would keep the oath which he had sworn unto your fathers, hath the Lord brought you out with a mighty hand, and redeemed you out of the house of bondmen, from the hand of Pharaoh king of Egypt. Sino porque Jehová os amó, y quiso guardar el juramento que juró a con acento agudo vuestros padres, os ha sacado Jehová con mano fuerte, y os ha rescatado de casa de siervos, de la mano de Faraón, rey de Egipto. Know therefore that the Lord thy God, he is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love him and keep his commandments to 1,000 generations. Conoce, pues, que Jehová tu Dios es Dios, Dios fiel, que guarda el pacto y la misericordia a con acento agudo a los que le aman y guardan sus mandamientos, hasta las 1000 generaciones. And repayeth them that hate him to their face, to destroy them, he will not be slack to him that hateth him, he will repay him to his face. Y que da el pago en su cara al que le aborrece, destruyéndolo, ni lo dilatará al que le odia, en su cara le dará el pago. Thou shalt therefore keep the commandments, and the statutes, and the judgments, which I command thee this day, to do them. Guarda por tanto los mandamientos, y estatutos, y derechos que yo te mando hoy que cumplas. Wherefore it shall come to pass, if ye hearken to these judgments, and keep, and do them, that the Lord thy God shall keep unto thee the covenant and the mercy which he sware unto thy fathers. Y será que, por haber oído estos derechos, y guardado y puéstolos por obra, Jehová tu Dios guardará contigo el pacto y la misericordia que juró a con acento agudo tus padres. And he will love thee, and bless thee, and multiply thee, he will also bless the fruit of thy womb, and the fruit of thy land, thy corn, and thy wine, and thine oil, the increase of thy kine, and the flocks of thy sheep, in the land which he sware unto thy fathers to give thee. Y te amará, y te bendecirá, y te multiplicará, y bendecirá el fruto de tu vientre, y el fruto de tu tierra, y tu grano, y tu mosto, y tu aceite, la cría de tus vacas, y los rebaños de tus ovejas, en la tierra que juró a con acento agudo tus padres que te daría. Thou shalt be blessed above all people, there shall not be male or female barren among you, or among your cattle. Bendito serás más que todos los pueblos, no habrá en ti varón ni hembra estéril, ni en tus bestias. And the Lord will take away from thee all sickness, and will put none of the evil diseases of Egypt, which thou knowest, upon thee, but will lay them upon all them that hate thee. Y quitará Jehová de ti toda enfermedad, y todas las malas plagas de Egipto, que tú sabes, no las pondrá sobre ti, antes las pondrá sobre todos los que te aborrecieren. And thou shalt consume all the people which the Lord thy God shall deliver thee, thine eye shall have no pity upon them, neither shalt thou serve their gods, for that will be a snare unto thee. Y consumirás a con acento agudo todos los pueblos que te da Jehová tu Dios, no los perdonará tu ojo, ni servirás a con acento agudo sus dioses, que te será tropiezo. If thou shalt say in thine heart, these nations are more than I, how can I dispossess them? Cuando dijeres en tu corazón, estas gentes son muchas más que yo, ¿cómo las podré desarraigar? Thou shalt not be afraid of them, but shalt well remember what the Lord thy God did unto Pharaoh, and unto all Egypt. No tengas temor de ellos, acuérdate bien de lo que hizo Jehová tu Dios con Faraón y con todo Egipto. The great temptations which thine eyes saw, and the signs, and the wonders, and the mighty hand, and the stretched out arm, whereby the Lord thy God brought thee out, so shall the Lord thy God do unto all the people of whom thou art afraid. De las grandes pruebas que vieron tus ojos, y de las señales y milagros,
y de la mano fuerte y brazo extendido con que Jehová tu Dios te sacó, así hará Jehová tu Dios con todos los pueblos de cuya presencia tú temieres. Moreover the Lord thy God will send the hornet among them, until they that are left, and hide themselves from thee, be destroyed. Y también enviará Jehová tu Dios sobre ellos avispas, hasta que perezcan los que quedaren, y los que se hubieren escondido de delante de ti. Thou shalt not be affrighted at them, for the Lord thy God is among you, a mighty God and terrible. No desmayes delante de ellos, que Jehová tu Dios está en medio de ti, Dios grande y terrible. And the Lord thy God will put out those nations before thee by little and little, thou mayest not consume them at once, lest the beasts of the field increase upon thee. Y Jehová tu Dios echará con acento agudo estas gentes de delante de ti poco a con acento agudo poco, no las podrás acabar luego, porque las bestias del campo no se aumenten contra ti. But the Lord thy God shall deliver them unto thee, and shall destroy them with a mighty destruction, until they be destroyed. Mas Jehová tu Dios las entregará delante de ti, y él las quebrantará con grande destrozo, hasta que sean destruidos. And he shall deliver their kings into thine hand, and thou shalt destroy their name from under heaven, there shall no man be able to stand before thee, until thou have destroyed them. Y él entregará sus reyes en tu mano, y tú destruirás el nombre de ellos de debajo del cielo, nadie te hará frente hasta que los destruyas. The graven images of their gods shall ye burn with fire, thou shalt not desire the silver or gold that is on them, nor take it unto thee, lest thou be snared therein, for it is an abomination to the Lord thy God. Las esculturas de sus dioses quemarás en el fuego, no codiciarás plata ni oro de sobre ellas para tomarlo para ti, porque no tropieces en ello, pues es abominación a con acento agudo Jehová tu Dios. Neither shalt thou bring an abomination into thine house, lest thou be a cursed thing like it, but thou shalt utterly detest it, and thou shalt utterly abhor it, for it is a cursed thing. Y no meterás abominación en tu casa, porque no seas anatema como ello, del todo lo aborrecerás y lo abominarás, porque es anatema. Chapter 8. Verse 1. All the commandments which I command thee this day shall ye observe to do, that ye may live, and multiply, and go in and possess the land which the Lord sware unto your fathers. Capítulo 8. Cuidaréis de poner por obra todo mandamiento que yo os ordeno hoy, porque viváis, y seáis multiplicados, y entréis, y poseáis la tierra, de la cual juró Jehová con acento agudo vuestros padres. And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee, and to prove thee, to know what was in thine heart, whether thou wouldest keep his commandments, or number. Y acordarte has de todo el camino por donde te ha traído Jehová tu Dios estos 40 años en el desierto, para afligirte, por probarte, para saber lo que estaba en tu corazón, si habías de guardar o no sus mandamientos. And he humbled thee, and suffered thee to hunger, and fed thee with manna, which thou knewest not, neither did thy fathers know, that he might make thee know that man doth not live by bread only, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord doth man live. Y te afligió, con acento agudo hízote tener hambre, y te sustentó con maná, comida que no conocías tú, ni tus padres la habían conocido, para hacerte saber que el hombre no vivirá de solo pan, mas de todo lo que sale de la boca de Jehová vivirá el hombre. Thy raiment waxed not old upon thee, neither did thy foot swell, these 40 years. Tu vestido nunca se envejeció sobre ti, ni el pie se te ha hinchado por estos 40 años. Thou shalt also consider in thine heart, that, as a man chasteneth his son, so the Lord thy God chasteneth thee. Reconoce asimismo en tu corazón,
que como castiga el hombre a con acento agudo su hijo, así Jehová tu Dios te castiga. Therefore thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, to walk in his ways, and to fear him. Guardarás, pues, los mandamientos de Jehová tu Dios, andando en sus caminos, y temiéndolo. For the Lord thy God bringeth thee into a good land, a land of brooks of water, of fountains and depths that spring out of valleys and hills. Porque Jehová tu Dios te introduce en la buena tierra, tierra de arroyos, de aguas, de fuentes, de abismos que brotan por vegas y montes. A land of wheat, and barley, and vines, and fig trees, and pomegranates, a land of oil olive, and honey. Tierra de trigo y cebada, y de vides, con acento agudo higueras, y granados, tierra de olivas, de aceite, y de miel. A land wherein thou shalt eat bread without scarceness, thou shalt not lack anything in it, a land whose stones are iron, and out of whose hills thou mayest dig brass. Tierra en la cual no comerás el pan con escasez, no te faltará nada en ella, tierra que sus piedras son hierro, y de sus montes cortarás metal. When thou hast eaten and art full, then thou shalt bless the Lord thy God for the good land which he hath given thee. Y comerás y te hartarás, y bendecirás a con acento agudo Jehová tu Dios por la buena tierra que te habrá dado. Beware that thou forget not the Lord thy God, in not keeping his commandments, and his judgments, and his statutes, which I command thee this day. Guárdate, que no te olvides de Jehová tu Dios, para no observar sus mandamientos, y sus derechos, y sus estatutos, que yo te ordeno hoy. Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses, and dwelt therein, que quizá no comas y te hartes, y edifiques buenas casas en que mores. And when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied. Y tus vacas y tus ovejas se aumenten, y la plata y el oro se te multiplique, y todo lo que tuvieres se te aumente. Then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage. Y se eleve luego tu corazón, y te olvides de Jehová tu Dios, que te sacó de tierra de Egipto, de casa de siervos. Who led thee through that great and terrible wilderness, wherein were fiery serpents, and scorpions, and drought, where there was no water, who brought thee forth water out of the rock of flint. Que te hizo caminar por un desierto grande y espantoso, de serpientes ardientes, y de escorpiones, y de sed, donde ningún agua había, y él te sacó agua de la roca del pedernal. Who fed thee in the wilderness with manna, which thy fathers knew not, that he might humble thee, and that he might prove thee, to do thee good at thy latter end. Que te sustentó con maná en el desierto, comida que tus padres no habían conocido, afligiéndote y probándote, para con acento agudo la postre hacerte bien. And thou say in thine heart, My power and the might of mine hand hath gotten me this wealth. Y digas en tu corazón, mi poder y la fortaleza de mi mano me han traído esta riqueza. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth, that he may establish his covenant which he sware unto thy fathers, as it is this day. Antes acuérdate de Jehová tu Dios, porque él te da el poder para hacer las riquezas, a con acento agudo fin de confirmar su pacto que juró a con acento agudo tus padres, como en este día. And it shall be, if thou do at all forget the Lord thy God, and walk after other gods, and serve them, and worship them, I testify against you this day that ye shall surely perish. Mas será, si llegares a con acento agudo olvidarte de Jehová tu Dios, y anduvieres en pos de dioses ajenos, y les sirvieres, y a con acento agudo ellos te encorvares,
Protéstólo hoy contra vosotros, que de cierto pereceréis. As the nations which the Lord destroyeth before your face, so shall ye perish, because ye would not be obedient unto the voice of the Lord your God. Como las gentes que Jehová destruirá delante de vosotros, así pereceréis, por cuanto no habréis atendido a con acento agudo la voz de Jehová vuestro Dios. Chapter 9. Verse 1. Hear, O Israel, thou art to pass over Jordan this day, to go in to possess nations greater and mightier than thyself, cities great and fenced up to heaven. Capítulo 9. Oye, Israel, ¿tú estás hoy para pasar el Jordán, para entrar a con acento agudo poseer gentes más numerosas y más fuertes que tú, ciudades grandes y encastilladas hasta el cielo? A people great and tall, the children of the Anakims, whom thou knowest, and of whom thou hast heard say, who can stand before the children of Anak? Un pueblo grande y alto, hijos de gigantes, de los cuales tienes tu conocimiento, y has oído decir, ¿quién se sostendrá delante de los hijos del gigante? Understand therefore this day, that the Lord thy God is he which goeth over before thee, as a consuming fire he shall destroy them, and he shall bring them down before thy face, so shalt thou drive them out, and destroy them quickly, as the Lord hath said unto thee. Sabe, pues, hoy que Jehová tu Dios es el que pasa delante de ti, fuego consumidor, que los destruirá y humillará delante de ti, y tú los echarás, y los destruirás luego, como Jehová te ha dicho. Speak not thou in thine heart, after that the Lord thy God hath cast them out from before thee, saying, For my righteousness the Lord hath brought me in to possess this land, but for the wickedness of these nations the Lord doth drive them out from before thee. No discurras en tu corazón cuando Jehová tu Dios los habrá echado de delante de ti, diciendo, Por mi justicia me ha metido Jehová a con acento agudo poseer esta tierra, pues por la impiedad de estas gentes Jehová las echa de delante de ti. Not for thy righteousness, or for the uprightness of thine heart, dost thou go to possess their land, but for the wickedness of these nations the Lord thy God doth drive them out from before thee, and that he may perform the word which the Lord sware unto thy fathers, Abraham, Isaac, and Jacob. No por tu justicia, ni por la rectitud de tu corazón entras a poseer la tierra de ellos, mas por la impiedad de estas gentes Jehová tu Dios las echa de delante de ti, y por confirmar la palabra que Jehová juró a con acento agudo tus padres Abraham, Isaac, y Jacob. Understand therefore, that the Lord thy God giveth thee not this good land to possess it for thy righteousness, for thou art a stiff-necked people. Por tanto, sabe que no por tu justicia Jehová tu Dios te da esta buena tierra para poseerla, que pueblo duro de cerviz eres tú. Remember, and forget not, how thou provokedst the Lord thy God to wrath in the wilderness, from the day that thou didst depart out of the land of Egypt, until ye came unto this place, ye have been rebellious against the Lord. Acuérdate, no te olvides que has provocado a con acento agudo ira a con acento agudo Jehová tu Dios en el desierto, desde el día que saliste de la tierra de Egipto, hasta que entrasteis en este lugar, habéis sido rebeldes a con acento agudo Jehová. Also in Horeb ye provoked the Lord to wrath, so that the Lord was angry with you to have destroyed you. Y en Horeb provocasteis a con acento agudo ira a con acento agudo Jehová, y enojóse Jehová contra vosotros para destruiros. When I was gone up into the mount to receive the tables of stone, even the tables of the covenant which the Lord made with you, then I abode in the mount 40 days and 40 nights, I neither did eat bread nor drink water. Cuando yo subí al monte para recibir las tablas de piedra, las tablas del pacto que Jehová hizo con vosotros, estuve entonces en el monte 40 días y 40 noches, sin comer pan ni beber agua.
And the Lord delivered unto me 2 tables of stone written with the finger of God, and on them was written according to all the words, which the Lord spake with you in the mount out of the midst of the fire in the day of the assembly. Y dióme Jehová las 2 tablas de piedra escritas con el dedo de Dios, y en ellas estaba escrito conforme a con acento agudo todas las palabras que os habló Jehová en el monte de en medio del fuego, el día de la asamblea. And it came to pass at the end of 40 days and 40 nights, that the Lord gave me the 2 tables of stone, even the tables of the covenant. Y fue al cabo de los 40 días y 40 noches, que Jehová me dio 2 las tablas de piedra, las tablas del pacto. And the Lord said unto me, Arise, get thee down quickly from hence, for thy people which thou hast brought forth out of Egypt have corrupted themselves, they are quickly turned aside out of the way which I commanded them, they have made them a molten image. Y díjome Jehová, levántate, desciende presto de aquí, que tu pueblo que sacaste de Egipto se ha corrompido, pronto se han apartado del camino que yo les mandé, hanse hecho una efigie de fundición. Furthermore the Lord spake unto me, saying, I have seen this people, and, behold, it is a stiff-necked people. Y hablóme Jehová, diciendo, he visto ese pueblo, y he aquí, que él es pueblo duro de cerviz. Let me alone, that I may destroy them, and blot out their name from under heaven, and I will make of thee a nation mightier and greater than they. Déjame que los destruya, y raiga su nombre de debajo del cielo, que yo te pondré sobre gente fuerte y mucha más que ellos. So I turned and came down from the mount, and the mount burned with fire, and the 2 tables of the covenant were in my 2 hands. Y volví y descendí del monte, el cual ardía en fuego, con las tablas del pacto en mis 2 manos. And I looked, and, behold, ye had sinned against the Lord your God, and had made you a molten calf, ye had turned aside quickly out of the way which the Lord had commanded you. Y miré, y he aquí habíais pecado contra Jehová vuestro Dios, os habíais hecho un becerro de fundición, apartándoos presto del camino que Jehová os había mandado. And I took the 2 tables, and cast them out of my 2 hands, and brake them before your eyes. Entonces tomé las 2 tablas, y arrojélas de mis 2 manos, y quebrélas delante de vuestros ojos. And I fell down before the Lord, as at the first, 40 days and 40 nights, I did neither eat bread, nor drink water, because of all your sins which ye sinned, in doing wickedly in the sight of the Lord, to provoke him to anger. Y postréme delante de Jehová, como antes, 40 días y 40 noches, no comí pan ni bebí agua, a con acento agudo causa de todo vuestro pecado que habíais cometido haciendo mal en ojos de Jehová para enojarlo. For I was afraid of the anger and hot displeasure, wherewith the Lord was wroth against you to destroy you. But the Lord hearkened unto me at that time also. Porque temía con acento agudo causa del furor y de la ira con que Jehová estaba enojado contra vosotros para destruiros. Pero Jehová me oyó aún esta vez. And the Lord was very angry with Aaron to have destroyed him, and I prayed for Aaron also the same time. Contra Aarón también se enojó Jehová en gran manera para destruirlo, y también oré por Aarón entonces. And I took your sin, the calf which ye had made, and burned it with fire, and stamped it, and ground it very small, even until it was as small as dust, and I cast the dust thereof into the brook that descended out of the mound. Y tomé vuestro pecado, el becerro que habíais hecho, y quemélo en el fuego, y lo desmenucé moliéndole muy bien, hasta que fue reducido a con acento agudo polvo, y eché el polvo de él en el arroyo que descendía del monte. And at Taberah, and at Massah, and at Kibroth at Ava, ye provoked the Lord to wrath. También en Tabera, y en Masa, y en Kibrot Ava, enojasteis a con acento agudo Jehová.
Likewise when the Lord sent you from Kadesh Barnea, saying, Go up and possess the land which I have given you, then ye rebelled against the commandment of the Lord your God, and ye believed him not, nor hearkened to his voice. Y cuando Jehová os envió desde Cades Barnea, diciendo, Subid y poseed la tierra que yo os he dado, también fuisteis rebeldes al dicho de Jehová vuestro Dios, y no lo creísteis, ni obedecisteis a con acento agudo su voz. Ye have been rebellious against the Lord from the day that I knew you. Rebeldes habéis sido a con acento agudo Jehová desde el día que yo os conozco. Thus I fell down before the Lord 40 days and 40 nights, as I fell down at the first, because the Lord had said he would destroy you. Póstreme, pues, delante de Jehová 40 días y 40 noches que estuve postrado, porque Jehová dijo que os había de destruir. I prayed therefore unto the Lord, and said, O Lord God, destroy not thy people and thine inheritance, which thou hast redeemed through thy greatness, which thou hast brought forth out of Egypt with a mighty hand. Y lloré a con acento agudo Jehová, diciendo, Oh Señor Jehová, no destruyas tu pueblo y tu heredad que has redimido con tu grandeza, al cual sacaste de Egipto con mano fuerte. Remember thy servants, Abraham, Isaac, and Jacob, look not unto the stubbornness of this people, nor to their wickedness, nor to their sin. Acuérdate de tus siervos Abraham, Isaac, y Jacob, no mires a con acento agudo la dureza de este pueblo, ni a con acento agudo su impiedad, ni a con acento agudo su pecado. Lest the land whence thou broughtest us out say, Because the Lord was not able to bring them into the land which he promised them, and because he hated them, he hath brought them out to slay them in the wilderness. Porque no digan los de la tierra de donde nos sacaste, por cuanto no pudo Jehová introducirlos en la tierra que les había dicho, o porque los aborrecía, los sacó para matarlos en el desierto. Yet they are thy people and thine inheritance, which thou broughtest out by thy mighty power and by thy stretched out arm. Y ellos son tu pueblo y tu heredad, que sacaste con tu gran fortaleza y con tu brazo extendido. Chapter 10. Verse 1. At that time the Lord said unto me, Hew thee 2 tables of stone like unto the first, and come up unto me into the mount, and make thee an ark of wood. Capítulo 10. En aquel tiempo Jehová me dijo, Lábrate 2 tablas de piedra como las primeras, y sube a con acento agudo mí al monte, y hazte un arca de madera. And I will write on the tables the words that were in the first tables which thou breakest, and thou shalt put them in the ark and saw. Y escribiré en aquellas tablas palabras que estaban en las tablas primeras que quebraste, y las pondrás en el arca. And I made an ark of shittim wood, and hewed 2 tables of stone like unto the first, and went up into the mount, having the 2 tables in mine hand. E hice un arca de madera de Sittim, y labré 2 tablas de piedra como las primeras, y subí al monte con las 2 tablas en mi mano. And he wrote on the tables, according to the first writing, the 10 commandments, which the Lord spake unto you in the mount out of the midst of the fire in the day of the assembly, and the Lord gave them unto me. Y escribió en las tablas conforme a con acento agudo a la primera escritura, las 10 palabras que Jehová os había hablado en el monte de en medio del fuego, el día de la asamblea, y diómelas Jehová. And I turned myself and came down from the mount, and put the tables in the ark which I had made, and there they be, as the Lord commanded me. Y volví y descendí del monte, y puse las tablas en el arca que había hecho, y allí están, como Jehová me mandó. And the children of Israel took their journey from Beeroth of the children of Jachin to Mosera, there Aaron died, and there he was buried, and Eleazar his son ministered in the priest's office in his stead. Después partieron los hijos de Israel de Beeroth Bene Jacaama con acento agudo Mosera,
Allí murió Aarón, y allí fue sepultado, y en lugar suyo tuvo el sacerdocio su hijo Eleazar. From thence they journeyed on to Gudgoda, and from Gudgoda to Jopeth, a land of rivers of waters. De allí partieron a con acento agudo Gudgod, y de Gudgod a con acento agudo Jotbat, tierra de arroyos de aguas. At that time the Lord separated the tribe of Levi, to bear the ark of the covenant of the Lord, to stand before the Lord to minister unto him, and to bless in his name, unto this day. En aquel tiempo apartó Jehová la tribu de Leví, para que llevase el arca del pacto de Jehová, para que estuviese delante de Jehová para servirle, y para bendecir en su nombre, hasta hoy. Wherefore Levi hath no part nor inheritance with his brethren, the Lord is his inheritance, according as the Lord thy God promised him. Por lo cual Leví no tuvo parte ni heredad con sus hermanos, Jehová es su heredad, como Jehová tu Dios le dijo. And I stayed in the mount, according to the first time, 40 days and 40 nights, and the Lord hearkened unto me at that time also, and the Lord would not destroy thee. Y yo estuve en el monte como los primeros días, 40 días y 40 noches, y Jehová me oyó también esta vez, y no quiso Jehová destruirte. And the Lord said unto me, Arise, take thy journey before the people, that they may go in and possess the land, which I swear unto their fathers to give unto them. Y díjome Jehová, levántate, anda, para que partas delante del pueblo, para que entren y posean la tierra que juré a con acento agudo sus padres les había de dar. And now, Israel, what doth the Lord thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, to walk in all his ways, and to love him, and to serve the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul. Ahora pues, Israel, ¿qué pide Jehová tu Dios de ti? Sino que temas a con acento agudo Jehová tu Dios, que andes en todos sus caminos, y que lo ames, y sirvas a con acento agudo Jehová tu Dios con todo tu corazón, y con toda tu alma. To keep the commandments of the Lord, and his statutes, which I command thee this day for thy good. Que guardes los mandamientos de Jehová y sus estatutos, que yo te prescribo hoy, para que hayas bien. Behold, the heaven and the heaven of heavens is the Lord's thy God, the earth also, with all that therein is. He aquí, de Jehová tu Dios son los cielos, y los cielos de los cielos, la tierra, y todas las cosas que hay en ella. Only the Lord had a delight in thy fathers to love them, and he chose their seed after them, even you above all people, as it is this day. Solamente de tus padres se agradó Jehová para amarlos, y escogió su simiente después de ellos, a con acento agudo vosotros, de entre todos los pueblos, como en este día. Circumcise therefore the foreskin of your heart, and be no more stiff-necked. Circuncidad pues el prepucio de vuestro corazón, y no endurezcáis más vuestra cerviz. For the Lord your God is God of gods, and Lord of lords, a great God, a mighty, and a terrible, which regardeth not persons, nor taketh reward. Porque Jehová vuestro Dios es Dios de dioses, y Señor de señores, Dios grande, poderoso, y terrible, que no acepta persona, ni toma cohecho. He doth execute the judgment of the fatherless and widow, and loveth the stranger, in giving him food and raiment. Que hace justicia al huérfano y a con acento agudo a la viuda, que ama también al extranjero dándole pan y vestido. Love ye therefore the stranger, for ye were strangers in the land of Egypt. Amaréis pues al extranjero, porque extranjeros fuisteis vosotros en tierra de Egipto. Thou shalt fear the Lord thy God, him shalt thou serve, and to him shalt thou cleave, and swear by his name. A Jehová tu Dios temerás, a con acento agudo él servirás, a con acento agudo él te allegarás, y por su nombre jurarás. He is thy praise,
and he is thy God, that hath done for thee these great and terrible things, which thine eyes have seen. Él es tu alabanza, y Él es tu Dios, que ha hecho contigo estas grandes y terribles cosas que tus ojos han visto. Thy fathers went down into Egypt with 70 persons, and now the Lord thy God hath made thee as the stars of heaven for multitude. Con 70 almas descendieron tus padres a con acento agudo Egipto, y ahora Jehová te ha hecho como las estrellas del cielo en multitud. Chapter 11. Verse 1. Therefore thou shalt love the Lord thy God, and keep his charge, and his statutes, and his judgments, and his commandments, alway. Capítulo 11. Amarás pues a con acento agudo Jehová tu Dios, y guardarás su ordenanza, y sus estatutos y sus derechos y sus mandamientos, todos los días. And know ye this day, for I speak not with your children which have not known, and which have not seen the chastisement of the Lord your God, his greatness, his mighty hand, and his stretched out arm. Y comprended hoy, porque no hablo con vuestros hijos que no han sabido ni visto el castigo de Jehová vuestro Dios, su grandeza, su mano fuerte, y su brazo extendido. And his miracles, and his acts, which he did in the midst of Egypt unto Pharaoh the king of Egypt, and unto all his land. Y sus señales, y sus obras que hizo en medio de Egipto a con acento agudo Faraón, rey de Egipto, y a con acento agudo toda su tierra. And what he did unto the army of Egypt, unto their horses, and to their chariots, how he made the water of the Red Sea to overflow them as they pursued after you, and how the Lord hath destroyed them unto this day. Y lo que hizo al ejército de Egipto, a con acento agudo sus caballos, y a con acento agudo sus carros, como hizo ondear las aguas del mar Bermejo sobre ellos, cuando venían tras vosotros, y Jehová los destruyó hasta hoy. And what he did unto you in the wilderness, until ye came into this place. Y lo que ha hecho con vosotros en el desierto, hasta que habéis llegado a con acento agudo este lugar. And what he did unto Dathan and Abiram, the sons of Eliab, the son of Reuben, how the earth opened her mouth, and swallowed them up, and their households, and their tents, and all the substance that was in their possession, in the midst of all Israel. Y lo que hizo con Datán y Abiram, hijos de Eliab hijo de Rubén, cómo abrió la tierra su boca, y tragóse a con acento agudo ellos y a con acento agudo sus casas, y sus tiendas, y toda la hacienda que tenían en pie en medio de todo Israel. But your eyes have seen all the great acts of the Lord which he did. Mas vuestros ojos han visto todos los grandes hechos que Jehová ha ejecutado. Therefore shall ye keep all the commandments which I command you this day, that ye may be strong, and go in and possess the land, whither ye go to possess it. Guardad, pues, todos los mandamientos que yo os prescribo hoy, para que seáis esforzados, y entréis y poseáis la tierra, a con acento agudo la cual pasáis para poseerla. And that ye may prolong your days in the land, which the Lord sware unto your fathers to give unto them and to their seed, a land that floweth with milk and honey. Y para que os sean prolongados los días sobre la tierra, que juró Jehová a con acento agudo vuestros padres había de dar a con acento agudo ellos y a con acento agudo su simiente, tierra que fluye leche y miel. For the land, whither thou goest in to possess it, is not as the land of Egypt, from whence ye came out, where thou sowedst thy seed, and wateredst it with thy foot, as a garden of herbs. Que la tierra a con acento agudo a la cual entras para poseerla, no es como la tierra de Egipto de donde habéis salido, donde sembrabas tu simiente, y regabas con tu pie, como huerto de hortaliza. But the land, whither ye go to possess it, is a land of hills and valleys, and drinketh water of the rain of heaven.
la tierra con acento agudo la cual pasáis para poseerla, es tierra de montes y de vegas, de la lluvia del cielo ha de beber las aguas. A land which the Lord thy God careth for, the eyes of the Lord thy God are always upon it, from the beginning of the year even unto the end of the year. Tierra de la cual Jehová tu Dios cuida, siempre están sobre ella los ojos de Jehová tu Dios, desde el principio del año hasta el fin de él. And it shall come to pass, if ye shall hearken diligently unto my commandments which I command you this day, to love the Lord your God, and to serve him with all your heart and with all your soul. Y será que, si obedeciereis cuidadosamente mis mandamientos que yo os prescribo hoy, amando a con acento agudo Jehová vuestro Dios, y sirviéndolo con todo vuestro corazón, y con toda vuestra alma. That I will give you the rain of your land in his due season, the first rain and the latter rain, that thou mayest gather in thy corn, and thy wine, and thine oil. Yo daré la lluvia de vuestra tierra en su tiempo, la temprana y la tardía, y cogerás tu grano, y tu vino, y tu aceite. And I will send grass in thy fields for thy cattle, that thou mayest eat and be full. Daré también hierba en tu campo para tus bestias, y comerás, y te hartarás. Take heed to yourselves, that your heart be not deceived, and ye turn aside, and serve other gods, and worship them. Guardaos, pues, que vuestro corazón no se infatúe, y os apartéis, y sirváis a con acento agudo dioses ajenos, y os inclinéis a con acento agudo ellos. And then the Lord's wrath be kindled against you, and he shut up the heaven, that there be no rain, and that the land yield not her fruit, and lest ye perish quickly from off the good land which the Lord giveth you. Y así se encienda el furor de Jehová sobre vosotros, y cierre los cielos, y no haya lluvia, ni la tierra dé su fruto, y perezcáis presto de la buena tierra que os da Jehová. Therefore shall ye lay up these my words in your heart and in your soul, and bind them for a sign upon your hand, that they may be as frontlets between your eyes. Por tanto, pondréis estas mis palabras en vuestro corazón y en vuestra alma, y las ataréis por señal en vuestra mano, y serán por frontales entre vuestros ojos. And ye shall teach them your children, speaking of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, when thou liest down, and when thou risest up. Y las enseñaréis a con acento agudo vuestros hijos, hablando de ellas, ora sentado en tu casa, o andando por el camino, cuando te acuestes, y cuando te levantes. And thou shalt write them upon the doorposts of thine house, and upon thy gates. Y las escribirás en los postes de tu casa, y en tus portadas. That your days may be multiplied, and the days of your children, in the land which the Lord sware unto your fathers to give them, as the days of heaven upon the earth. Para que sean aumentados vuestros días, y los días de vuestros hijos, sobre la tierra que juró Jehová con acento agudo vuestros padres que les había de dar, como los días de los cielos sobre la tierra. For if ye shall diligently keep all these commandments which I command you, to do them, to love the Lord your God, to walk in all his ways, and to cleave unto him. Porque si guardareis cuidadosamente todos estos mandamientos que yo os prescribo, para que los cumpláis, como améis a con acento agudo Jehová vuestro Dios andando en todos sus caminos, y a con acento agudo él os allegaréis. Then will the Lord drive out all these nations from before you, and ye shall possess greater nations and mightier than yourselves. Jehová también echará todas estas gentes de delante de vosotros y poseeréis gentes grandes y más fuertes que vosotros. Every place whereon the soles of your feet shall tread shall be yours, from the wilderness and Lebanon, from the river Euphrates, even unto the uttermost sea shall your coast be. Todo lugar que pisare la planta de vuestro pie, será vuestro.
desde el desierto y el Líbano, desde el río Eufrates, hasta la mar postrera será vuestro término. There shall no man be able to stand before you, for the Lord your God shall lay the fear of you and the dread of you upon all the land that ye shall tread upon, as he hath said unto you. Nadie se sostendrá delante de vosotros, miedo y temor de vosotros pondrá Jehová vuestro Dios sobre la haz de toda la tierra que hollaréis, como él os ha dicho. Behold, I set before you this day a blessing and a curse. He aquí yo pongo hoy delante de vosotros la bendición y la maldición. A blessing, if ye obey the commandments of the Lord your God, which I command you this day. La bendición, si oyereis los mandamientos de Jehová vuestro Dios, que yo os prescribo hoy. And a curse, if ye will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way which I command you this day, to go after other gods, which ye have not known. Y la maldición, si no oyereis los mandamientos de Jehová vuestro Dios, y os apartareis del camino que yo os ordeno hoy, para ir en pos de dioses ajenos que no habéis conocido. And it shall come to pass, when the Lord thy God hath brought thee in unto the land whither thou goest to possess it, that thou shalt put the blessing upon Mount Gerizim, and the curse upon Mount Ebal. Y será que, cuando Jehová tu Dios te introdujere en la tierra con acento agudo la cual vas para poseerla, pondrás la bendición sobre el monte Gerizim, y la maldición sobre el monte Ebal. Are they not on the other side Jordan, by the way where the sun goeth down, in the land of the Canaanites, which dwell in the champaign over against Gilgal, beside the plains of Marah? Los cuales están de la otra parte del Jordán, tras el camino del occidente en la tierra del Cananeo, que habita en la campiña delante de Gilgal, junto a con acento agudo los llanos de More. For ye shall pass over Jordan to go and to possess the land which the Lord your God giveth you, and ye shall possess it, and dwell therein. Porque vosotros pasáis el Jordán, para ir a poseer la tierra que os da Jehová vuestro Dios, y la poseeréis, y habitaréis en ella. And ye shall observe to do all the statutes and judgments which I set before you this day. Cuidaréis, pues, de poner por obra todos los estatutos y derechos que yo presento hoy delante de vosotros. Chapter 12. Verse 1. These are the statutes and judgments, which ye shall observe to do in the land, which the Lord God of thy fathers giveth thee to possess it, all the days that ye live upon the earth. Capítulo 12. Estos son los estatutos y derechos que cuidaréis de poner por obra, en la tierra que Jehová el Dios de tus padres te ha dado para que la poseas, todos los días que vosotros viviereis sobre la tierra. Ye shall utterly destroy all the places, wherein the nations which ye shall possess serve their gods, upon the high mountains, and upon the hills, and under every green tree. Destruiréis enteramente todos los lugares donde las gentes que vosotros heredaréis sirvieron a con acento agudo sus dioses, sobre los montes altos, y sobre los collados, y debajo de todo árbol espeso. And ye shall overthrow their altars, and break their pillars, and burn their groves with fire, and ye shall hew down the graven images of their gods, and destroy the names of them out of that place. Y derribaréis sus altares, y quebraréis sus imágenes, y sus bosques consumiréis con fuego, y destruiréis las esculturas de sus dioses, y extirparéis el nombre de ellas de aquel lugar. Ye shall not do so unto the Lord your God. No haréis así a con acento agudo Jehová vuestro Dios. But unto the place which the Lord your God shall choose out of all your tribes to put his name there, even unto his habitation shall ye seek, and thither thou shalt come. Mas el lugar que Jehová vuestro Dios se escogiere de todas vuestras tribus, para poner allí su nombre para su habitación, ese buscaréis, y allá iréis. And thither ye shall bring your burnt offerings,
and your sacrifices, and your tithes, and heave offerings of your hand, and your vows, and your freewill offerings, and the firstlings of your herds and of your flocks. Y allí llevaréis vuestros holocaustos, y vuestros sacrificios, y vuestros diezmos, y la ofrenda elevada de vuestras manos, y vuestros votos, y vuestras ofrendas voluntarias, y los primerizos de vuestras vacas y de vuestras ovejas. And there ye shall eat before the Lord your God, and ye shall rejoice in all that ye put your hand unto, ye and your households, wherein the Lord thy God hath blessed thee. Y comeréis allí delante de Jehová vuestro Dios, y os alegraréis, vosotros y vuestras familias, en toda obra de vuestras manos en que Jehová tu Dios te hubiere bendecido. Ye shall not do after all the things that we do here this day, every man whatsoever is right in his own eyes. No haréis como todo lo que nosotros hacernos aquí ahora, cada uno lo que le parece. For ye are not as yet come to the rest and to the inheritance, which the Lord your God giveth you. Porque aún hasta ahora no habéis entrado al reposo y a con acento agudo la heredad que os da Jehová vuestro Dios. But when ye go over Jordan, and dwell in the land which the Lord your God giveth you to inherit, and when he giveth you rest from all your enemies round about, so that ye dwell in safety. Mas pasaréis el Jordán, y habitaréis en la tierra que Jehová vuestro Dios os hace heredar, y él os dará reposo de todos vuestros enemigos alrededor, y habitaréis seguros. Then there shall be a place which the Lord your God shall choose to cause his name to dwell there, thither shall ye bring all that I command you, your burnt offerings, and your sacrifices, your tithes, and the heave offering of your hand, and all your choice vows which ye vow unto the Lord. Y al lugar que Jehová vuestro Dios escogiere para hacer habitar en él su nombre, allí llevaréis todas las cosas que yo os mando, vuestros holocaustos, y vuestros sacrificios, vuestros diezmos, y las ofrendas elevadas de vuestras manos, y todo lo escogido de vuestros votos que hubiereis prometido a con acento agudo Jehová. And ye shall rejoice before the Lord your God, ye, and your sons, and your daughters, and your menservants, and your maidservants, and the Levite that is within your gates, forasmuch as he hath no part nor inheritance with you. Y os alegraréis delante de Jehová vuestro Dios, vosotros, y vuestros hijos, y vuestras hijas, y vuestros siervos, y vuestras siervas, y el levita que estuviere en vuestras poblaciones, por cuanto no tiene parte ni heredad con vosotros. Take heed to thyself that thou offer not thy burnt offerings in every place that thou seest. Guárdate, que no ofrezcas tus holocaustos en cualquier lugar que vieres. But in the place which the Lord shall choose in one of thy tribes, there thou shalt offer thy burnt offerings, and there thou shalt do all that I command thee. Mas en el lugar que Jehová escogiere, en una de tus tribus, allí ofrecerás tus holocaustos, y allí harás todo lo que yo te mando. Notwithstanding thou mayest kill and eat flesh in all thy gates, whatsoever thy soul lusteth after, according to the blessing of the Lord thy God which he hath given thee, the unclean and the clean may eat thereof, as of the roebuck, and as of the hart. Con todo, podrás matar y comer carne en todas tus poblaciones conforme al deseo de tu alma, según la bendición de Jehová tu Dios que él te habrá dado, el inmundo y el limpio la comerá, como la de corzo o de ciervo. Only ye shall not eat the blood, ye shall pour it upon the earth as water. Salvo que sangre no comeréis, sobre la tierra la derramaréis como agua. Thou mayest not eat within thy gates the tithe of thy corn, or of thy wine, or of thy oil, or the firstlings of thy herds or of thy flock, nor any of thy vows which thou vowest, nor thy freewill offerings, or heave offering of thine hand. Ni podrás comer en tus poblaciones el diezmo de tu grano, o de tu vino, o de tu aceite, ni los primerizos de tus vacas, ni de tus ovejas,
ni tus votos que prometieres, ni tus ofrendas voluntarias, ni las elevadas ofrendas de tus manos. But thou must eat them before the Lord thy God in the place which the Lord thy God shall choose, thou, and thy son, and thy daughter, and thy manservant, and thy maidservant, and the Levite that is within thy gates, and thou shalt rejoice before the Lord thy God in all that thou puttest thine hands unto. Mas delante de Jehová tu Dios las comerás, en el lugar que Jehová tu Dios hubiere escogido, tú, y tu hijo, y tu hija, y tu siervo, y tu sierva, y el levita que está en tus poblaciones, y alegrarte has delante de Jehová tu Dios en toda obra de tus manos. Take heed to thyself that thou forsake not the Levite as long as thou livest upon the earth. Ten cuidado de no desamparar al levita en todos tus días sobre tu tierra. When the Lord thy God shall enlarge thy border, as he hath promised thee, and thou shalt say, I will eat flesh, because thy soul longeth to eat flesh, thou mayest eat flesh, whatsoever thy soul lusteth after. Cuando Jehová tu Dios ensanchare tu término, como él te ha dicho, y tú dijeres, comeré carne, porque deseo tu alma comerla, conforme a con acento agudo todo el deseo de tu alma comerás carne. If the place which the Lord thy God hath chosen to put his name there be too far from thee, then thou shalt kill of thy herd and of thy flock, which the Lord hath given thee, as I have commanded thee, and thou shalt eat in thy gates whatsoever thy soul lusteth after. Cuando estuviere lejos de ti el lugar que Jehová tu Dios habrá escogido, para poner allí su nombre, matarás de tus vacas y de tus ovejas, que Jehová te hubiere dado, como te he mandado yo, y comerás en tus puertas según todo lo que deseare tu alma. Even as the roebuck and the hart is eaten, so thou shalt eat them, the unclean and the clean shall eat of them alike. Lo mismo que se come el corzo y el ciervo, así las comerás, el inmundo y el limpio comerán también de ellas. Only be sure that thou eat not the blood, for the blood is the life, and thou mayest not eat the life with the flesh. Solamente que te esfuerces a con acento agudo no comer sangre, porque la sangre es el alma, y no has de comer el alma juntamente con su carne. Thou shalt not eat it, thou shalt pour it upon the earth as water. No la comerás, en tierra la derramarás como agua. Thou shalt not eat it, that it may go well with thee, and with thy children after thee, when thou shalt do that which is right in the sight of the Lord. No comerás de ella, para que te vaya bien a con acento agudo ti, y a con acento agudo tus hijos después de ti, cuando hicieres lo recto en ojos de Jehová. Only thy holy things which thou hast, and thy vows, thou shalt take, and go unto the place which the Lord shall choose. Empero las cosas que tuvieres tú consagradas, y tus votos, las tomarás, y vendrás al lugar que Jehová hubiere escogido. And thou shalt offer thy burnt offerings, the flesh and the blood, upon the altar of the Lord thy God, and the blood of thy sacrifices shall be poured out upon the altar of the Lord thy God, and thou shalt eat the flesh. Y ofrecerás tus holocaustos, la carne y la sangre, sobre el altar de Jehová tu Dios, y la sangre de tus sacrificios será derramada sobre el altar de Jehová tu Dios, y comerás la carne. Observe and hear all these words which I command thee, that it may go well with thee, and with thy children after thee forever, when thou doest that which is good and right in the sight of the Lord thy God. Guarda y escucha todas estas palabras que yo te mando, porque te vaya bien a con acento agudo ti y a con acento agudo tus hijos después de ti para siempre, cuando hicieres lo bueno y lo recto en los ojos de Jehová tu Dios. When the Lord thy God shall cut off the nations from before thee, whither thou goest to possess them, and thou succeedest them, and dwellest in their land. Cuando hubiere devastado delante de ti Jehová tu Dios las naciones a con acento agudo donde tú vas para poseerlas, y las heredares,
y habitares en su tierra. Take heed to thyself that thou be not snared by following them, after that they be destroyed from before thee, and that thou inquire not after their gods, saying, How did these nations serve their gods? Even so will I do likewise. Guárdate que no tropieces en pos de ellas, después que fueren destruidas delante de ti. No preguntes acerca de sus dioses, diciendo, de la manera que servían aquellas gentes con acento agudo sus dioses, así haré yo también. Thou shalt not do so unto the Lord thy God, for every abomination to the Lord, which he hateth, have they done unto their gods, for even their sons and their daughters they have burnt in the fire to their gods. No harás así con acento agudo Jehová tu Dios, porque todo lo que Jehová aborrece, hicieron ellos con acento agudo sus dioses, pues aún con acento agudo sus hijos con acento agudo hijas quemaban en el fuego con acento agudo sus dioses. What things soever I command you, observe to do it, thou shalt not add thereto, nor diminish from it. Cuidaréis de hacer todo lo que yo os mando, no añadirás con acento agudo ello, ni quitarás de ello. Chapter 13. Verse 1. If there arise among you a prophet, or a dreamer of dreams, and giveth thee a sign or a wonder. Capítulo 13. Cuando se levantare en medio de ti profeta, oh soñador de sueños, y te diere señal o prodigio. And the sign or the wonder come to pass, whereof he spake unto thee, saying, Let us go after other gods, which thou hast not known, and let us serve them. Y acaeciere la señal o prodigio que él te dijo, diciendo, Vamos en pos de dioses ajenos, que no conociste, y sirvámosles. Thou shalt not hearken unto the words of that prophet, or that dreamer of dreams, for the Lord your God proveth you, to know whether ye love the Lord your God with all your heart and with all your soul. No darás oído con acento agudo a las palabras de tal profeta, ni al tal soñador de sueños, porque Jehová vuestro Dios os prueba, para saber si amáis con acento agudo Jehová vuestro Dios con todo vuestro corazón, y con toda vuestra alma. Ye shall walk after the Lord your God, and fear him, and keep his commandments, and obey his voice, and ye shall serve him, and cleave unto him. En pos de Jehová vuestro Dios andaréis, y con acento agudo él temeréis, y guardaréis sus mandamientos, y escucharéis su voz, y con acento agudo él serviréis, y con acento agudo él os allegaréis. And that prophet, or that dreamer of dreams, shall be put to death, because he hath spoken to turn you away from the Lord your God, which brought you out of the land of Egypt, and redeemed you out of the house of bondage, to thrust thee out of the way which the Lord thy God commanded thee to walk in. So shalt thou put the evil away from the midst of thee. Y el tal profeta o soñador de sueños, ha de ser muerto, por cuanto trató de rebelión contra Jehová vuestro Dios, que te sacó de tierra de Egipto, y te rescató de casa de siervos, y de echarte del camino por el que Jehová tu Dios te mandó que anduvieses, y así quitarás el mal de en medio de ti. If thy brother, the son of thy mother, or thy son, or thy daughter, or the wife of thy bosom, or thy friend, which is as thine own soul, entice thee secretly, saying, Let us go and serve other gods, which thou hast not known, thou, nor thy fathers. Cuando te incitare tu hermano, hijo de tu madre, o tu hijo, o tu hija, o la mujer de tu seno, o tu amigo que sea como tu alma, diciendo en secreto, Vamos y sirvamos con acento agudo dioses ajenos, que ni tú ni tus padres conocisteis. Namely, of the gods of the people which are round about you, nigh unto thee, or far off from thee, from the one end of the earth even unto the other end of the earth. De los dioses de los pueblos que están en vuestros alrededores cercanos con acento agudo ti,
o lejos de ti, desde el un cabo de la tierra hasta el otro cabo de ella. Thou shalt not consent unto him, nor hearken unto him, neither shall thine eye pity him, neither shalt thou spare, neither shalt thou conceal him. No consentirás con él, ni le darás oído, ni tu ojo le perdonará, ni tendrás compasión, ni lo encubrirás. But thou shalt surely kill him, thine hand shall be first upon him to put him to death, and afterwards the hand of all the people. Antes has de matarlo, tu mano será primero sobre él para matarle, y después la mano de todo el pueblo. And thou shalt stone him with stones, that he die, because he hath sought to thrust thee away from the Lord thy God, which brought thee out of the land of Egypt, from the house of bondage. Y has de apedrearlo con piedras, y morirá, por cuanto procuró apartarte de Jehová tu Dios, que te sacó de tierra de Egipto, de casa de siervos. And all Israel shall hear, and fear, and shall do no more any such wickedness as this is among you. Para que todo Israel oiga, y tema, y no tornen a con acento agudo a hacer cosa semejante a con acento agudo esta mala cosa en medio de ti. If thou shalt hear say in one of thy cities, which the Lord thy God hath given thee to dwell there, saying, Cuando oyeres de alguna de tus ciudades que Jehová tu Dios te da para que mores en ellas, que se dice, Certain men, the children of Belial, are gone out from among you, and have withdrawn the inhabitants of their city, saying, Let us go and serve other gods, which ye have not known. Hombres, hijos de impiedad, han salido de en medio de ti, que han instigado a con acento agudo los moradores de su ciudad, diciendo, Vamos y sirvamos a con acento agudo dioses ajenos, que vosotros no conocisteis. Then shalt thou inquire, and make search, and ask diligently, and, behold, if it be truth, and the thing certain, that such abomination is wrought among you. Tú inquirirás, y buscarás, y preguntarás con diligencia, y si pareciere verdad, cosa cierta, que tal abominación se hizo en medio de ti. Thou shalt surely smite the inhabitants of that city with the edge of the sword, destroying it utterly, and all that is therein, and the cattle thereof, with the edge of the sword. Irremisiblemente herirás a con acento agudo o filo de espada los moradores de aquella ciudad, destruyéndola con todo lo que en ella hubiere, y también sus bestias a con acento agudo o filo de espada. And thou shalt gather all the spoil of it into the midst of the street thereof, and shalt burn with fire the city, and all the spoil thereof every whit, for the Lord thy God, and it shall be an heap forever, it shall not be built again. Y juntarás todo el despojo de ella en medio de su plaza, y consumirás con fuego la ciudad y todo su despojo, todo ello, a con acento agudo Jehová tu Dios, y será un montón para siempre, nunca más se edificará. And there shall cleave not of the cursed thing to thine hand, that the Lord may turn from the fierceness of his anger, and show thee mercy, and have compassion upon thee, and multiply thee, as he hath sworn unto thy fathers. Y no se pegará algo a con acento agudo tu mano del anatema, porque Jehová se aparte del furor de su ira, y te dé mercedes, y tenga misericordia de ti, y te multiplique, como lo juró a con acento agudo tus padres. When thou shalt hearken to the voice of the Lord thy God, to keep all his commandments which I command thee this day, to do that which is right in the eyes of the Lord thy God. Cuando obedecieres a con acento agudo a la voz de Jehová tu Dios, guardando todos sus mandamientos que yo te prescribo hoy, para hacer lo recto en ojos de Jehová tu Dios. Chapter 14. Verse 1. Ye are the children of the Lord your God, ye shall not cut yourselves, nor make any baldness between your eyes for the dead. Capítulo 14. Hijos sois de Jehová vuestro Dios, no os sajaréis,
ni pondréis calva sobre vuestros ojos por muerto. For thou art an holy people unto the Lord thy God, and the Lord hath chosen thee to be a peculiar people unto himself, above all the nations that are upon the earth. Porque eres pueblo santo con acento agudo Jehová tu Dios, y Jehová te ha escogido para que le seas un pueblo singular de entre todos los pueblos que están sobre la haz de la tierra. Thou shalt not eat any abominable thing. Nada abominable comerás. These are the beasts which ye shall eat, the ox, the sheep, and the goat. Estos son los animales que comeréis, el buey, la oveja, y la cabra. The hart, and the roebuck, and the fallow deer, and the wild goat, and the pagurg, and the wild ox, and the chamois. El ciervo, el corzo, y el búfalo, y el cabrío salvaje, y el unicornio, y buey salvaje, y cabra montés. And every beast that parteth the hoof, and cleaveth the cleft into two claws, and chaweth the cut among the beasts, that ye shall eat. Y todo animal de pezuñas, que tiene hendidura de dos uñas, y que rumiare entre los animales, ese comeréis. Nevertheless these ye shall not eat of them that chew the cud, or of them that divide the cloven hoof, as the camel, and the hare, and the coney, for they chew the cud, but divide not the hoof, therefore they are unclean unto you. Empero estos no comeréis de los que rumían, o tienen uña hendida, camello, y liebre, y conejo, porque rumían, mas no tienen uña hendida, os serán inmundos. And the swine, because it divideth the hoof, yet chaweth not the cud, it is unclean unto you, ye shall not eat of their flesh, nor touch their dead carcass. Ni puerco, porque tiene uña hendida, mas no rumía, os será inmundo. De la carne de estos no comeréis, ni tocaréis sus cuerpos muertos. These ye shall eat of all that are in the waters, all that have fins and scales shall ye eat. Esto comeréis de todo lo que está en el agua, todo lo que tiene aleta y escama comeréis. And whatsoever hath not fins and scales ye may not eat, it is unclean unto you. Mas todo lo que no tuviere aleta y escama, no comeréis, inmundo os será. Of all clean birds ye shall eat. Toda ave limpia comeréis. But these are they of which ye shall not eat, the eagle, and the ossifrage, and the osprey. Y estas son de las que no comeréis, el águila, y el azor, y el esmerejón. And the gled, and the kite, and the vulture after his kind. Y el ixio, y el buitre, y el milano según su especie. And every raven after his kind. Y todo cuervo según su especie. And the owl, and the night hawk, and the cuckoo, and the hawk after his kind. Y el búho, y la lechuza, y el cuclillo, y el halcón según su especie. The little owl, and the great owl, and the swan. Y el herodión, y el cisne, y el ibis. And the pelican, and the jeregal, and the cormorant. Y el somormujo, y el calamón, y el corvejón. And the stork, and the heron after her kind, and the lapwing, and the bat. Y la cigüeña, y la garza según su especie, y la abubilla, y el murciélago. And every creeping thing that fleeth is unclean unto you, they shall not be eaten. Y todo reptil alado os será inmundo, no se comerá. But of all clean fowls ye may eat. Toda ave limpia comeréis. Ye shall not eat of anything that dieth of itself, thou shalt give it unto the stranger that is in thy gates, that he may eat it, or thou mayest sell it unto an alien, for thou art an holy people unto the Lord thy God. Thou shalt not see the kid in his mother's milk. Ninguna cosa mortecina comeréis, al extranjero que está en tus poblaciones la darás, y él la comerá, o véndela al extranjero, porque tú eres pueblo santo con acento agudo Jehová tu Dios. No cocerás el cabrito en la leche de su madre. Thou shalt truly tithe all the increase of thy seed, that the field bringeth forth year by year.
Indispensablemente diezmarás todo el producto de tu simiente, que rindiere el campo cada un año. And thou shalt eat before the Lord thy God, in the place which he shall choose to place his name there, the tithe of thy corn, of thy wine, and of thine oil, and the firstlings of thy herds and of thy flocks, that thou mayest learn to fear the Lord thy God always. Y comerás delante de Jehová tu Dios en el lugar que él escogiere para hacer habitar allí su nombre, el diezmo de tu grano, de tu vino, y de tu aceite, y los primerizos de tus manadas, y de tus ganados, para que aprendas a con acento agudo temer a con acento agudo Jehová tu Dios todos los días. And if the way be too long for thee, so that thou art not able to carry it, or if the place be too far from thee, which the Lord thy God shall choose to set his name there, when the Lord thy God hath blessed thee. Y si el camino fuere tan largo que tú no puedas llevarlo por él, por estar lejos de ti el lugar que Jehová tu Dios hubiere escogido para poner en él su nombre, cuando Jehová tu Dios te bendijere. Then shalt thou turn it into money, and bind up the money in thine hand, and shalt go unto the place which the Lord thy God shall choose. Entonces venderlo has, y atarás el dinero en tu mano, y vendrás al lugar que Jehová tu Dios escogiere. And thou shalt bestow that money for whatsoever thy soul lusteth after, for oxen, or for sheep, or for wine, or for strong drink, or for whatsoever thy soul desireth, and thou shalt eat there before the Lord thy God, and thou shalt rejoice, thou, and thine household. Y darás el dinero por todo lo que deseare tu alma, por vacas, o por ovejas, o por vino, o por sidra, o por cualquier cosa que tu alma te demandare, y comerás allí delante de Jehová tu Dios, y te alegrarás tú y tu familia. And the Levite that is within thy gates, thou shalt not forsake him, for he hath no part nor inheritance with thee. Y no desampararás al levita que habitare en tus poblaciones, porque no tiene parte ni heredad contigo. At the end of 3 years thou shalt bring forth all the tithe of thine increase the same year, and shalt lay it up within thy gates. Al cabo de cada 3 años sacarás todo el diezmo de tus productos de aquel año, y lo guardarás en tus ciudades. And the Levite, because he hath no part nor inheritance with thee, and the stranger, and the fatherless, and the widow, which are within thy gates, shall come, and shall eat and be satisfied, that the Lord thy God may bless thee in all the work of thine hand which thou doest. Y vendrá el levita, que no tiene parte ni heredad contigo, y el extranjero, y el huérfano, y la viuda, que hubiere en tus poblaciones, y comerán y serán saciados, para que Jehová tu Dios te bendiga en toda obra de tus manos que hicieres. Chapter 15. Verse 1. At the end of every 7 years thou shalt make a release. Capítulo 15. Al cabo de 7 años harás remisión. And this is the manner of the release, every creditor that lendeth aught unto his neighbor shall release it, he shall not exact it of his neighbor, or of his brother, because it is called the Lord's release. Y esta es la manera de la remisión, perdonará con acento agudo su deudor todo aquel que hizo empréstito de su mano, con que obligó a con acento agudo su prójimo, no lo demandará más a con acento agudo su prójimo, o a con acento agudo su hermano, porque la remisión de Jehová es pregonada. Of a foreigner thou mayest exact it again, but that which is thine with thy brother thine hand shall release. Del extranjero demandarás el reintegro, mas lo que tu hermano tuviere tuyo, ¿lo perdonará tu mano? Save when there shall be no poor among you, for the Lord shall greatly bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee for an inheritance to possess it. Para que así no haya en ti mendigo, porque Jehová te bendecirá con abundancia en la tierra que Jehová tu Dios te da por heredad para que la poseas. Only if thou carefully hearken unto the voice of the Lord thy God,
to observe to do all these commandments which I command thee this day. Si empero escuchares fielmente la voz de Jehová tu Dios, para guardar y cumplir todos estos mandamientos que yo te intimo hoy. For the Lord thy God blesseth thee, as he promised thee, and thou shalt lend unto many nations, but thou shalt not borrow, and thou shalt reign over many nations, but they shall not reign over thee. Ya que Jehová tu Dios te habrá bendecido, como te ha dicho, prestarás entonces con acento agudo muchas gentes, mas tú no tomarás prestado, y enseñorearte has de muchas gentes, pero de ti no se enseñorearán. If there be among you a poor man of one of thy brethren within any of thy gates in thy land which the Lord thy God giveth thee, thou shalt not harden thine heart, nor shut thine hand from thy poor brother. Cuando hubiere en ti menesteroso de alguno de tus hermanos en alguna de tus ciudades, en tu tierra que Jehová tu Dios te da, no endurecerás tu corazón, ni cerrarás tu mano con acento agudo tu hermano pobre. But thou shalt open thine hand wide unto him, and shalt surely lend him sufficient for his need, in that which he wanteth. Mas abrirás con acento agudo él tu mano liberalmente, y en efecto le prestarás lo que basta, lo que hubiere menester. Beware that there be not a thought in thy wicked heart, saying, The 7th year, the year of release, is at hand, and thine eye be evil against thy poor brother, and thou givest him naught, and he cry unto the Lord against thee, and it be sin unto thee. Guárdate que no haya en tu corazón perverso pensamiento, diciendo, cerca está el año 7º, el de la remisión, y tu ojo sea maligno sobre tu hermano menesteroso para no darle, que él podrá clamar contra ti con acento agudo Jehová, y se te imputará con acento agudo pecado. Thou shalt surely give him, and thine heart shall not be grieved when thou givest unto him, because that for this thing the Lord thy God shall bless thee in all thy works, and in all that thou puttest thine hand unto. Sin falta le darás, y no sea tu corazón maligno cuando le dieres, que por ello te bendecirá Jehová tu Dios en todos tus hechos, y en todo lo que pusieres mano. For the poor shall never cease out of the land, therefore I command thee, saying, Thou shalt open thine hand wide unto thy brother, to thy poor, and to thy needy, in thy land. Porque no faltarán menesterosos de en medio de la tierra, por eso yo te mando, diciendo, abrirás tu mano con acento agudo tu hermano, con acento agudo tu pobre, y con acento agudo tu menesteroso en tu tierra. And if thy brother, an Hebrew man, or an Hebrew woman, be sold unto thee, and serve thee 6 years, then in the 7th year thou shalt let him go free from thee. Cuando se vendiere con acento agudo ti tu hermano hebreo o hebrea, y te hubiere servido 6 años, al 7º año le despedirás libre de ti. And when thou sendest him out free from thee, thou shalt not let him go away empty. Y cuando lo despidieres libre de ti, no lo enviarás vacío. Thou shalt furnish him liberally out of thy flock, and out of thy floor, and out of thy winepress, of that wherewith the Lord thy God hath blessed thee thou shalt give unto him. Le abastecerás liberalmente de tus ovejas, de tu era, y de tu lagar, le darás de aquello en que Jehová te hubiere bendecido. And thou shalt remember that thou wast a bondman in the land of Egypt, and the Lord thy God redeemed thee, therefore I command thee this thing today. Y te acordarás que fuiste siervo en la tierra de Egipto, y que Jehová tu Dios te rescató, por tanto yo te mando esto hoy. And it shall be, if he say unto thee, I will not go away from thee, because he loveth thee and thine house, because he is well with thee. Y será que, si él te dijere, no saldré de contigo, porque te ama con acento agudo ti y con acento agudo tu casa, que le va bien contigo, then thou shalt take an awl, and thrust it through his ear unto the door, and he shall be thy servant forever.
and also unto thy maidservant thou shalt do likewise. Entonces tomarás una lesna, y horadarás su oreja junto a con acento agudo la puerta, y será tu siervo para siempre, así también harás a con acento agudo tu criada. It shall not seem hard unto thee, when thou sendest him away free from thee, for he hath been worth a double hired servant to thee, in serving thee 6 years, and the Lord thy God shall bless thee in all that thou doest. No te parezca duro cuando le enviares libre de ti, que doblado del salario de mozo jornalero te sirvió 6 años, y Jehová tu Dios te bendecirá en todo cuanto hicieres. All the firstling males that come of thy herd and of thy flock thou shalt sanctify unto the Lord thy God. Thou shalt do no work with the firstling of thy bullock, nor shear the firstling of thy sheep. Santificarás a con acento agudo Jehová tu Dios todo primerizo macho que nacerá de tus vacas y de tus ovejas, no te sirvas del primerizo de tus vacas, ni trasquiles el primerizo de tus ovejas. Thou shalt eat it before the Lord thy God year by year in the place which the Lord shall choose, thou and thy household. Delante de Jehová tu Dios los comerás cada un año, tú y tu familia, en el lugar que Jehová escogiere. And if there be any blemish therein, as if it be lame, or blind, or have any ill blemish, thou shalt not sacrifice it unto the Lord thy God. Y si hubiere en él tacha, ciego o cojo, o cualquiera mala falta, no lo sacrificarás a con acento agudo Jehová tu Dios. Thou shalt eat it within thy gates, the unclean and the clean person shall eat it alike, as the roebuck, and as the hart. En tus poblaciones lo comerás, el inmundo lo mismo que el limpio comerán de él, como de un corzo o de un ciervo. Only thou shalt not eat the blood thereof, thou shalt pour it upon the ground as water. Solamente que no comas su sangre, sobre la tierra la derramarás como agua. Chapter 16. Verse 1. Observe the month of Abib, and keep the Passover unto the Lord thy God, for in the month of Abib the Lord thy God brought thee forth out of Egypt by night. Capítulo 16. Guardarás el mes de Abib, y harás Pascua con acento agudo Jehová tu Dios, porque en el mes de Abib te sacó Jehová tu Dios de Egipto de noche. Thou shalt therefore sacrifice the Passover unto the Lord thy God, of the flock and the herd, in the place which the Lord shall choose to place his name there. Y sacrificarás la Pascua con acento agudo Jehová tu Dios, de las ovejas y de las vacas, en el lugar que Jehová escogiere para hacer habitar allí su nombre. Thou shalt eat no leavened bread with it, 7 days shalt thou eat unleavened bread therewith, even the bread of affliction, for thou camest forth out of the land of Egypt in haste, that thou mayest remember the day when thou camest forth out of the land of Egypt all the days of thy life. No comerás con ella leudo, 7 días comerás con ella pan por leudar, pan de aflicción, porque apriesa saliste de tierra de Egipto, para que te acuerdes del día en que saliste de la tierra de Egipto todos los días de tu vida. And there shall be no leavened bread seen with thee in all thy coast 7 days, neither shall there anything of the flesh, which thou sacrificedst the first day at even, remain all night until the morning. Y no se dejará ver levadura contigo en todo tu término por 7 días, y de la carne que matares a con acento agudo a la tarde del primer día, no quedará hasta la mañana. Thou mayest not sacrifice the Passover within any of thy gates, which the Lord thy God giveth thee. No podrás sacrificar la Pascua en ninguna de tus ciudades, que Jehová tu Dios te da. But at the place which the Lord thy God shall choose to place his name in, there thou shalt sacrifice the Passover at even, at the going down of the sun, at the season that thou camest forth out of Egypt. Sino en el lugar que Jehová tu Dios escogiere para hacer habitar allí su nombre, sacrificarás la Pascua por la tarde a con acento agudo puesta del sol, al tiempo que saliste de Egipto.
And thou shalt roast and eat it in the place which the Lord thy God shall choose, and thou shalt turn in the morning, and go unto thy tents. Y la asarás y comerás en el lugar que Jehová tu Dios hubiere escogido, y por la mañana te volverás y restituirás con acento agudo tu morada. 6 days thou shalt eat unleavened bread, and on the 7th day shall be a solemn assembly to the Lord thy God, thou shalt do no work therein. 6 días comerás ácimos, y el 7º día será solemnidad con acento agudo Jehová tu Dios, no harás obra en él. 7 weeks shalt thou number unto thee, begin to number the 7 weeks from such time as thou beginnest to put the sickle to the corn. 7 semanas te contarás, desde que comenzare la hoz en las mieses comenzarás con acento agudo contarte las 7 semanas. And thou shalt keep the feast of weeks unto the Lord thy God with a tribute of a freewill offering of thine hand, which thou shalt give unto the Lord thy God, according as the Lord thy God hath blessed thee. Y harás la solemnidad de las semanas con acento agudo Jehová tu Dios, de la suficiencia voluntaria de tu mano será lo que dieres, según Jehová tu Dios te hubiere bendecido. And thou shalt rejoice before the Lord thy God, thou, and thy son, and thy daughter, and thy manservant, and thy maidservant, and the Levite that is within thy gates, and the stranger, and the fatherless, and the widow, that are among you, in the place which the Lord thy God hath chosen to place his name there. Y te alegrarás delante de Jehová tu Dios, tú, y tu hijo, y tu hija, y tu siervo, y tu sierva, y el levita que estuviere en tus ciudades, y el extranjero, y el huérfano, y la viuda, que estuvieren en medio de ti, en el lugar que Jehová tu Dios hubiere escogido para hacer habitar allí su nombre. And thou shalt remember that thou wast a bondman in Egypt, and thou shalt observe and do these statutes. Y acuérdate que fuiste siervo en Egipto, por tanto guardarás y cumplirás estos estatutos. Thou shalt observe the feast of tabernacles 7 days, after that thou hast gathered in thy corn and thy wine. La solemnidad de las cabañas harás por 7 días, cuando hubieres hecho la cosecha de tu era y de tu lagar. And thou shalt rejoice in thy feast, thou, and thy son, and thy daughter, and thy manservant, and thy maidservant, and the Levite, the stranger, and the fatherless, and the widow, that are within thy gates. Y te alegrarás en tus solemnidades, tú, y tu hijo, y tu hija, y tu siervo, y tu sierva, y el levita, y el extranjero, y el huérfano, y la viuda, que están en tus poblaciones. 7 days shalt thou keep a solemn feast unto the Lord thy God in the place which the Lord shall choose, because the Lord thy God shall bless thee in all thine increase, and in all the works of thine hands, therefore thou shalt surely rejoice. 7 días celebrarás solemnidad con acento agudo Jehová tu Dios en el lugar que Jehová escogiere, porque te habrá bendecido Jehová tu Dios en todos tus frutos, y en toda obra de tus manos, y estarás ciertamente alegre. 3 times in a year shall all thy males appear before the Lord thy God in the place which he shall choose, in the feast of unleavened bread, and in the feast of weeks, and in the feast of tabernacles, and they shall not appear before the Lord empty. 3 veces cada un año parecerá todo varón tuyo delante de Jehová tu Dios en el lugar que él escogiere, en la solemnidad de los ácimos, y en la solemnidad de las semanas, y en la solemnidad de las cabañas. Y no parecerá vacío delante de Jehová. Every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord thy God which he hath given thee. Cada uno con el don de su mano, conforme con acento agudo la bendición de Jehová tu Dios, que te hubiere dado. Judges and officers shalt thou make thee in all thy gates, which the Lord thy God giveth thee, throughout thy tribes, and they shall judge the people with just judgment. Jueces y alcaldes te pondrás en todas tus ciudades que Jehová tu Dios te dará en tus tribus,
los cuales juzgarán al pueblo con justo juicio. Thou shalt not wrest judgment, thou shalt not respect persons, neither take a gift, for a gift doth blind the eyes of the wise, and pervert the words of the righteous. No tuerzas el derecho, no hagas acepción de personas, ni tomes soborno, porque el soborno ciega los ojos de los sabios, y pervierte las palabras de los justos. That which is altogether just shalt thou follow, that thou mayest live, and inherit the land which the Lord thy God giveth thee. La justicia seguirás, porque vivas y heredes la tierra que Jehová tu Dios te da. Thou shalt not plant thee a grove of any trees near unto the altar of the Lord thy God, which thou shalt make thee. No te plantarás bosque de ningún árbol cerca del altar de Jehová tu Dios, que tú te habrás hecho. Neither shalt thou set thee up any image, which the Lord thy God hateth. Ni te levantarás estatua, lo cual aborrece Jehová tu Dios. Chapter 17. Verse 1. Thou shalt not sacrifice unto the Lord thy God any bullock, or sheep, wherein is blemish, or any evil favoredness, for that is an abomination unto the Lord thy God. Capítulo 17. No sacrificarás a con acento agudo Jehová tu Dios buey, oh cordero, en el cual haya falta o alguna cosa mala, porque es abominación a con acento agudo Jehová tu Dios. If there be found among you, within any of thy gates which the Lord thy God giveth thee, man or woman, that hath wrought wickedness in the sight of the Lord thy God, in transgressing his covenant. Cuando se hallare entre ti, en alguna de tus ciudades que Jehová tu Dios te da, hombre, o mujer, que haya hecho mal en ojos de Jehová tu Dios traspasando su pacto. And hath gone and served other gods, and worshipped them, either the sun, or moon, or any of the host of heaven, which I have not commanded. Que hubiere ido y servido a con acento agudo dioses ajenos, y se hubiere inclinado a con acento agudo ellos, ora al sol, o a con acento agudo la luna, o a con acento agudo todo el ejército del cielo, lo cual yo no he mandado. And it be told thee, and thou hast heard of it, and inquired diligently, and, behold, it be true, and the thing certain, that such abomination is wrought in Israel. Y te fuere dado aviso, y, después que oyeres y hubieres indagado bien, la cosa parece de verdad cierta, que tal abominación ha sido hecha en Israel. Then shalt thou bring forth that man or that woman, which have committed that wicked thing, unto thy gates, even that man or that woman, and shalt stone them with stones, till they die. Entonces sacarás al hombre o mujer que hubiere hecho esta mala cosa, a con acento agudo tus puertas, hombre o mujer, y los apedrearás con piedras, y así morirán. At the mouth of 2 witnesses, or 3 witnesses, shall he that is worthy of death be put to death, but at the mouth of 1 witness he shall not be put to death. Por dicho de 2 testigos, o de 3 testigos, morirá el que hubiere de morir, no morirá por el dicho de un solo testigo. The hands of the witnesses shall be first upon him to put him to death, and afterward the hands of all the people. So thou shalt put the evil away from among you. La mano de los testigos será primero sobre él para matarlo, y después la mano de todo el pueblo, así quitarás el mal de en medio de ti. If there arise a matter too hard for thee in judgment, between blood and blood, between plea, and between stroke and stroke, being matters of controversy within thy gates, then shalt thou arise, and get thee up into the place which the Lord thy God shall choose. Cuando alguna cosa te fuere oculta en juicio entre sangre y sangre, entre causa y causa, y entre llaga y llaga, en negocios de litigio en tus ciudades, entonces te levantarás y recurrirás al lugar que Jehová tu Dios escogiere. And thou shalt come unto the priests the Levites, and unto the judge that shall be in those days, and inquire,
and they shall show thee the sentence of judgment. Y vendrás a con acento agudo los sacerdotes levitas, y al juez que fuere en aquellos días, y preguntarás, y te enseñarán la sentencia del juicio. And thou shalt do according to the sentence, which they of that place which the Lord shall choose shall show thee, and thou shalt observe to do according to all that they inform thee. Y harás según la sentencia que te indicaren los del lugar que Jehová escogiere, y cuidarás de hacer según todo lo que te manifestaren. According to the sentence of the law which they shall teach thee, and according to the judgment which they shall tell thee, thou shalt do. Thou shalt not decline from the sentence which they shall show thee, to the right hand, nor to the left. Según la ley que ellos te enseñaren, y según el juicio que te dijeren, harás, no te apartarás ni a con acento agudo diestra ni a con acento agudo siniestra de la sentencia que te mostraren. And the man that will do presumptuously, and will not hearken unto the priest that standeth to minister there before the Lord thy God, or unto the judge, even that man shall die, and thou shalt put away the evil from Israel. Y el hombre que procediere con soberbia, no obedeciendo al sacerdote que está para ministrar allí delante de Jehová tu Dios, o al juez, el tal varón morirá, y quitarás el mal de Israel. And all the people shall hear, and fear, and do no more presumptuously. Y todo el pueblo oirá, y temerá, y no se ensoberbecerán más. When thou art come unto the land which the Lord thy God giveth thee, and shalt possess it, and shalt dwell therein, and shalt say, I will set a king over me, like as all the nations that are about me. Cuando hubieres entrado en la tierra que Jehová tu Dios te da, y la poseyeres, y habitares en ella, y dijeres, pondré rey sobre mí, como todas las gentes que están en mis alrededores. Thou shalt in any wise set him king over thee, whom the Lord thy God shall choose, one from among thy brethren shalt thou set king over thee, thou mayest not set a stranger over thee, which is not thy brother. Sin duda pondrás por rey sobre ti al que Jehová tu Dios escogiere. De entre tus hermanos pondrás rey sobre ti, no podrás poner sobre ti hombre extranjero, que no sea tu hermano. But he shall not multiply horses to himself, nor cause the people to return to Egypt, to the end that he should multiply horses, for as much as the Lord hath said unto you, ye shall henceforth return no more that way. Empero que no se aumente caballos, ni haga volver el pueblo a con acento agudo Egipto para acrecentar caballos, porque Jehová os ha dicho, no procuraréis volver más por este camino. Neither shall he multiply wives to himself, that his heart turn not away, neither shall he greatly multiply to himself silver and gold. Ni aumentará para sí mujeres, porque su corazón no se desvíe, ni plata ni oro acrecentará para sí en gran copia. And it shall be, when he sitteth upon the throne of his kingdom, that he shall write him a copy of this law in a book out of that which is before the priests the Levites. Y será, cuando se asentare sobre el solio de su reino, que ha de escribir para sí en un libro un traslado de esta ley, del original de delante de los sacerdotes levitas. And it shall be with him, and he shall read therein all the days of his life, that he may learn to fear the Lord his God, to keep all the words of this law and these statutes, to do them. Y lo tendrá consigo, y leerá en él todos los días de su vida, para que aprenda a con acento agudo temer a con acento agudo Jehová su Dios, para guardar todas las palabras de aquesta ley y estos estatutos, para ponerlos por obra. That his heart be not lifted up above his brethren, and that he turn not aside from the commandment, to the right hand, or to the left, to the end that he may prolong his days in his kingdom, he, and his children, in the midst of Israel. Para que no se eleve su corazón sobre sus hermanos, ni se aparte del mandamiento a con acento agudo diestra ni a con acento agudo siniestra,
a con acento agudo fin que prolongue sus días en su reino, él y sus hijos, en medio de Israel. Chapter 18. Verse 1. The priests the Levites, and all the tribe of Levi, shall have no part nor inheritance with Israel, they shall eat the offerings of the Lord made by fire, and his inheritance. Capítulo 18. Los sacerdotes levitas, toda la tribu de Leví, no tendrán parte ni heredad con Israel, de las ofrendas encendidas a con acento agudo Jehová, y de la heredad de él comerán. Therefore shall they have no inheritance among their brethren, the Lord is their inheritance, as he hath said unto them. No tendrán, pues, heredad entre sus hermanos, Jehová es su heredad, como él les ha dicho. And this shall be the priest's due from the people, from them that offer a sacrifice, whether it be ox or sheep, and they shall give unto the priest the shoulder, and the 2 cheeks, and the maw. Y este será el derecho de los sacerdotes de parte del pueblo, de los que ofrecieren en sacrificio buey o cordero, darán al sacerdote la espalda, y las quijadas, y el cuajar. The first fruit also of thy corn, of thy wine, and of thine oil, and the first of the fleece of thy sheep, shalt thou give him. Las primicias de tu grano, de tu vino, y de tu aceite, y las primicias de la lana de tus ovejas le darás. For the Lord thy God hath chosen him out of all thy tribes, to stand to minister in the name of the Lord, him and his sons forever. Porque le ha escogido Jehová tu Dios de todas tus tribus, para que esté para ministrar al nombre de Jehová, él y sus hijos para siempre. And if a Levite come from any of thy gates out of all Israel, where he sojourned, and come with all the desire of his mind unto the place which the Lord shall choose. Y cuando el levita saliere de alguna de tus ciudades de todo Israel, donde hubiere peregrinado, y viniere con todo deseo de su alma al lugar que Jehová escogiere. Then he shall minister in the name of the Lord his God, as all his brethren the Levites do, which stand there before the Lord. Ministrará al nombre de Jehová su Dios, como todos sus hermanos los levitas que estuvieren allí delante de Jehová. They shall have like portions to eat, beside that which cometh of the sale of his patrimony. Porción como la porción de los otros comerán, además de sus patrimonios. When thou art come into the land which the Lord thy God giveth thee, thou shalt not learn to do after the abominations of those nations. Cuando hubieres entrado en la tierra que Jehová tu Dios te da, no aprenderás a con acento agudo hacer según las abominaciones de aquellas gentes. There shall not be found among you anyone that maketh his son or his daughter to pass through the fire, or that useth divination, or an observer of times, or an enchanter, or a witch. No sea hallado en ti quien haga pasar su hijo o su hija por el fuego, ni practicante de adivinaciones, ni agorero, ni sortílego, ni hechicero. Or a charmer, or a consulter with familiar spirits, or a wizard, or a necromancer. Ni fraguador de encantamentos, ni quien pregunte a con acento agudo pitón, ni mágico, ni quien pregunte a con acento agudo los muertos. For all that do these things are an abomination unto the Lord, and because of these abominations the Lord thy God doth drive them out from before thee. Porque es abominación a con acento agudo Jehová cualquiera que hace estas cosas, y por estas abominaciones Jehová tu Dios las echó de delante de ti. Thou shalt be perfect with the Lord thy God. Perfecto serás con Jehová tu Dios. For these nations, which thou shalt possess, hearkened unto observers of times, and unto diviners, but as for thee, the Lord thy God hath not suffered thee so to do. Porque estas gentes que has de heredar, a con acento agudo agoreros y hechiceros oían, mas tú, no así te ha dado Jehová tu Dios. The Lord thy God will raise up unto thee a prophet from the midst of thee, of thy brethren, like unto me, unto him ye shall hearken. Profeta de en medio de ti,
de tus hermanos, como yo, te levantará Jehová tu Dios, a con acento agudo él oiréis. According to all that thou desiredst of the Lord thy God in Horeb in the day of the assembly, saying, Let me not hear again the voice of the Lord my God, neither let me see this great fire any more, that I die not. Conforme a con acento agudo todo lo que pediste a con acento agudo Jehová tu Dios en Horeb el día de la asamblea, diciendo, no vuelva yo a con acento agudo oír la voz de Jehová mi Dios, ni vea yo más este gran fuego, porque no muera. And the Lord said unto me, They have well spoken that which they have spoken. Y Jehová me dijo, bien han dicho. I will raise them up a prophet from among their brethren, like unto thee, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. Profeta les suscitaré de en medio de sus hermanos, como tú, y pondré mis palabras en su boca, y él les hablará todo lo que yo le mandare. And it shall come to pass, that whosoever will not hearken unto my words which he shall speak in my name, I will require it of him. Mas será, que cualquiera que no oyere mis palabras que él hablare en mi nombre, yo le residenciaré. But the prophet, which shall presume to speak a word in my name, which I have not commanded him to speak, or that shall speak in the name of other gods, even that prophet shall die. Empero el profeta que presumiere hablar palabra en mi nombre, que yo no le haya mandado hablar, o que hablare en nombre de dioses ajenos, el tal profeta morirá. And if thou say in thine heart, How shall we know the word which the Lord hath not spoken? Y si dijeres en tu corazón, ¿cómo conoceremos la palabra que Jehová no hubiere hablado? When a prophet speaketh in the name of the Lord, if the thing follow not, nor come to pass, that is the thing which the Lord hath not spoken, but the prophet hath spoken it presumptuously, thou shalt not be afraid of him. Cuando el profeta hablare en nombre de Jehová, y no fuere la tal cosa, ni viniere, es palabra que Jehová no ha hablado, con soberbia la habló aquel profeta, no tengas temor de él. Chapter 19. Verse 1. When the Lord thy God hath cut off the nations, whose land the Lord thy God giveth thee, and thou succeedest them, and dwellest in their cities, and in their houses. Capítulo 19. Cuando Jehová tu Dios talare las gentes, cuya tierra Jehová tu Dios te da a con acento agudo ti, y tú las heredares, y habitares en sus ciudades, y en sus casas. Thou shalt separate 3 cities for thee in the midst of thy land, which the Lord thy God giveth thee to possess it. Te apartarás 3 ciudades en medio de tu tierra que Jehová tu Dios te da para que la poseas. Thou shalt prepare thee a way, and divide the coasts of thy land, which the Lord thy God giveth thee to inherit, into 3 parts, that every slayer may flee thither. Arreglarte has el camino, y dividirás en 3 partes el término de tu tierra, que Jehová tu Dios te dará en heredad, y será para que todo homicida se huya allí. And this is the case of the slayer, which shall flee thither, that he may live, whoso killeth his neighbor ignorantly, whom he hated not in time past. Y este es el caso del homicida que ha de huir allí, y vivirá, el que hiriere a con acento agudo su prójimo por yerro, que no le tenía enemistad desde ayer ni antes de ayer. As when a man goeth into the wood with his neighbor to hew wood, and his hand fetcheth a stroke with the axe to cut down the tree, and the head slippeth from the helve, and lighteth upon his neighbor, that he die, he shall flee unto one of those cities, and live. Como el que fue con su prójimo al monte a con acento agudo cortar leña, y poniendo fuerza con su mano en el hacha para cortar algún leño, saltó el hierro del cabo, y encontró a con acento agudo su prójimo, y murió, aquel huirá a con acento agudo una de aquestas ciudades, y vivirá. Lest the avenger of the blood pursue the slayer, while his heart is hot, and overtake him, because the way is long, and slay him, whereas he was not worthy of death,
inasmuch as he hated him not in time past. No sea que el pariente del muerto vaya tras el homicida, cuando se enardeciere su corazón, y le alcance por ser largo el camino, y le hiera de muerte, no debiendo ser condenado a con acento agudo muerte, por cuanto no tenía enemistad desde ayer ni antes de ayer con el muerto. Wherefore I command thee, saying, Thou shalt separate 3 cities for thee. Por tanto yo te mando, diciendo, 3 ciudades te apartarás. And if the Lord thy God enlarge thy coast, as he hath sworn unto thy fathers, and give thee all the land which he promised to give unto thy fathers. Y si Jehová tu Dios ensanchare tu término, como lo juró a con acento agudo tus padres, y te diere toda la tierra que dijo a con acento agudo tus padres que había de dar. If thou shalt keep all these commandments to do them, which I command thee this day, to love the Lord thy God, and to walk ever in his ways, then shalt thou add 3 cities more for thee, beside these 3. Cuando guardases todos estos mandamientos, que yo te prescribo hoy, para ponerlos por obra, que ames a con acento agudo Jehová tu Dios y andes en sus caminos todos los días, entonces añadirás 3 ciudades a con acento agudo más de estas 3. That innocent blood be not shed in thy land, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance, and so blood be upon thee. Porque no sea derramada sangre inocente en medio de tu tierra, que Jehová tu Dios te da por heredad, y sea sobre ti sangre. But if any man hate his neighbor, and lie in wait for him, and rise up against him, and smite him mortally that he die, and fleeth into one of these cities. Mas cuando hubiere alguno que aborreciere a con acento agudo su prójimo, y lo acechare, y se levantare sobre él, y lo hiriere de muerte, y muriere, y huyere a con acento agudo alguna de estas ciudades. Then the elders of his city shall send and fetch him thence, and deliver him into the hand of the avenger of blood, that he may die. Entonces los ancianos de su ciudad enviarán y lo sacarán de allí, y entregarlo han en mano del pariente del muerto, y morirá. Thine eye shall not pity him, but thou shalt put away the guilt of innocent blood from Israel, that it may go well with thee. No le perdonará tu ojo, y quitarás de Israel la sangre inocente, y te irá bien. Thou shalt not remove thy neighbor's landmark, which they of old time have set in thine inheritance, which thou shalt inherit in the land that the Lord thy God giveth thee to possess it. No reducirás el término de tu prójimo, el cual señalaron los antiguos en tu heredad, la que poseyeres en la tierra que Jehová tu Dios te da para que la poseas. One witness shall not rise up against a man for any iniquity, or for any sin, in any sin that he sinneth, at the mouth of 2 witnesses, or at the mouth of 3 witnesses, shall the matter be established. No valdrá un testigo contra ninguno en cualquier delito, o en cualquier pecado que se cometiere. En el dicho de 2 testigos, o en el dicho de 3 testigos consistirá el negocio. If a false witness rise up against any man to testify against him that which is wrong. Cuando se levantare testigo falso contra alguno, para testificar contra él rebelión. Then both the men, between whom the controversy is, shall stand before the Lord, before the priests and the judges, which shall be in those days. Entonces los 2 hombres litigantes se presentarán delante de Jehová, delante de los sacerdotes y jueces que fueren en aquellos días. And the judges shall make diligent inquisition, and, behold, if the witness be a false witness, and hath testified falsely against his brother. Y los jueces inquirirán bien, y si pareciere ser aquel testigo falso, que testificó falsamente contra su hermano. Then shall ye do unto him, as he had thought to have done unto his brother, so shalt thou put the evil away from among you.
haréis a con acento agudo él como él pensó hacer a con acento agudo su hermano, y quitarás el mal de en medio de ti. And those which remain shall hear, and fear, and shall henceforth commit no more any such evil among you. Y los que quedaren oirán, y temerán, y no volverán más a con acento agudo hacer una mala cosa como esta, en medio de ti. And thine eye shall not pity, but life shall go for life, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot. Y no perdonará tu ojo, vida por vida, ojo por ojo, diente por diente, mano por mano, pie por pie. Chapter 20. Verse 1. When thou goest out to battle against thine enemies, and seest horses, and chariots, and a people more than thou, be not afraid of them, for the Lord thy God is with thee, which brought thee up out of the land of Egypt. Capítulo 20. Cuando salieres a con acento agudo la guerra contra tus enemigos, y vieres caballos y carros, un pueblo más grande que tú, no tengas temor de ellos, que Jehová tu Dios es contigo, el cual te sacó de tierra de Egipto. And it shall be, when ye are come nigh unto the battle, that the priest shall approach and speak unto the people. Y será que, cuando os acercareis para combatir, llegaráse el sacerdote, y hablará al pueblo. And shall say unto them, Hear, O Israel, ye approach this day unto battle against your enemies, let not your hearts faint, fear not, and do not tremble, neither be ye terrified because of them. Y les dirá, Oye, Israel, vosotros os juntáis hoy en batalla contra vuestros enemigos, no se ablande vuestro corazón, no temáis, no os azoréis, ni tampoco os desalentéis delante de ellos. For the Lord your God is he that goeth with you, to fight for you against your enemies, to save you. Que Jehová vuestro Dios anda con vosotros, para pelear por vosotros contra vuestros enemigos, para salvaros. And the officers shall speak unto the people, saying, What man is there that hath built a new house, and hath not dedicated it? Let him go and return to his house, lest he die in the battle, and another man dedicate it. Y los oficiales hablarán al pueblo, diciendo, ¿Quién ha edificado casa nueva, y no la ha estrenado? Vaya, y vuélvase a con acento agudo su casa, porque quizá no muera en la batalla, y otro alguno la estrene. And what man is he that hath planted a vineyard, and hath not yet eaten of it? Let him also go and return unto his house, lest he die in the battle, and another man eat of it. Y quien ha plantado viña, y no ha hecho común uso de ella. Vaya, y vuélvase a con acento agudo su casa, porque quizá no muera en la batalla, y otro alguno la goce. And what man is there that hath betrothed a wife, and hath not taken her? Let him go and return unto his house, lest he die in the battle, and another man take her. Y quien se ha desposado con mujer, y no la ha tomado. Vaya, y vuélvase a con acento agudo su casa, porque quizá no muera en la batalla, y algún otro la tome. And the officers shall speak further unto the people, and they shall say, What man is there that is fearful and faint-hearted? Let him go and return unto his house, lest his brethren's heart faint as well as his heart. Y tornarán los oficiales a con acento agudo a hablar al pueblo, y dirán, ¿Quién es hombre medroso y tierno de corazón? Vaya, y vuélvase a con acento agudo su casa, y no apoque el corazón de sus hermanos, como su corazón. And it shall be, when the officers have made an end of speaking unto the people, that they shall make captains of the armies to lead the people. Y será que, cuando los oficiales acabaren de hablar al pueblo, entonces los capitanes de los ejércitos mandarán delante del pueblo. When thou comest nigh unto a city to fight against it, then proclaim peace unto it. Cuando te acercares a con acento agudo una ciudad para combatirla, le intimarás la paz. And it shall be,
If it make the answer of peace, and open unto thee, then it shall be, that all the people that is found therein shall be tributaries unto thee, and they shall serve thee. Y será que, si te respondiere, paz, y te abriere, todo el pueblo que en ella fuere hallado te serán tributarios, y te servirán. And if it will make no peace with thee, but will make war against thee, then thou shalt besiege it. Mas si no hiciere paz contigo, y emprendiere contigo guerra, y la cercares, and when the Lord thy God hath delivered it into thine hands, thou shalt smite every male thereof with the edge of the sword. Luego que Jehová tu Dios la entregare en tu mano, herirás a con acento agudo todo varón suyo a con acento agudo o filo de espada. But the women, and the little ones, and the cattle, and all that is in the city, even all the spoil thereof, shalt thou take unto thyself, and thou shalt eat the spoil of thine enemies, which the Lord thy God hath given thee. Solamente las mujeres y los niños, y los animales, y todo lo que hubiere en la ciudad, todos sus despojos, tomarás para ti, y comerás del despojo de tus enemigos, los cuales Jehová tu Dios te entregó. Thus shalt thou do unto all the cities which are very far off from thee, which are not of the cities of these nations. Así harás a con acento agudo todas las ciudades que estuvieren muy lejos de ti, que no fueren de las ciudades de estas gentes. But of the cities of these people, which the Lord thy God doth give thee for an inheritance, thou shalt save alive nothing that breatheth. Empero de las ciudades de estos pueblos que Jehová tu Dios te da por heredad, ninguna persona dejarás con vida. But thou shalt utterly destroy them, namely, the Hittites, and the Amorites, the Canaanites, and the Perizzites, the Hivites, and the Jebusites, as the Lord thy God hath commanded thee. Antes del todo los destruirás, al Eteo, y al Amorreo, y al Cananeo, y al Fereceo, y al Heveo, y al Jebuseo, como Jehová tu Dios te ha mandado. That they teach you not to do after all their abominations, which they have done unto their gods, so should ye sin against the Lord your God. Porque no os enseñen a con acento agudo hacer según todas sus abominaciones, que ellos hacen a con acento agudo sus dioses, y pequéis contra Jehová vuestro Dios. When thou shalt besiege a city a long time, in making war against it to take it, thou shalt not destroy the trees thereof by forcing an axe against them, for thou mayest eat of them, and thou shalt not cut them down, for the tree of the field is man's life, to employ them in the siege. Cuando pusieres cerco a con acento agudo alguna ciudad, peleando contra ella muchos días para tomarla, no destruyas su arboleda metiendo en ella hacha, porque de ella comerás, y no la talarás, que no es hombre el árbol del campo para venir contra ti en el cerco. Only the trees which thou knowest that they be not trees for meat, thou shalt destroy and cut them down, and thou shalt build bulwarks against the city that maketh war with thee, until it be subdued. Mas el árbol que supieres que no es árbol para comer, lo destruirás y lo talarás, y construye baluarte contra la ciudad que pelea contigo, hasta sojuzgarla. Chapter 21. Verse 1. If one be found slain in the land which the Lord thy God giveth thee to possess it, lying in the field, and it be not known who hath slain him. Capítulo 21. Cuando fuere hallado en la tierra que Jehová tu Dios te da para que la poseas, muerto echado en el campo, y no se supiere quién lo hirió. Then thy elders and thy judges shall come forth, and they shall measure unto the cities which are round about him that is slain. Entonces tus ancianos y tus jueces saldrán y medirán hasta las ciudades que están alrededor del muerto. And it shall be, that the city which is next unto the slain man, even the elders of that city shall take an heifer, which hath not been wrought with, and which hath not drawn in the yoke. Y será, que los ancianos de aquella ciudad,
de la ciudad más cercana al muerto, tomarán de la vacada una becerra que no haya servido, que no haya traído yugo. And the elders of that city shall bring down the heifer unto a rough valley, which is neither eared nor sown, and shall strike off the heifer's neck there in the valley. Y los ancianos de aquella ciudad traerán la becerra con acento agudo un valle áspero, que nunca haya sido arado ni sembrado, y cortarán el pescuezo con acento agudo la becerra allí en el valle. And the priests the sons of Levi shall come near, for them the Lord thy God hath chosen to minister unto him, and to bless in the name of the Lord, and by their word shall every controversy and every stroke be tried. Entonces vendrán los sacerdotes hijos de Leví, porque con acento agudo ellos escogió Jehová tu Dios para que les sirvan, y para bendecir en nombre de Jehová, y por el dicho de ellos se determinará todo pleito y toda llaga. And all the elders of that city, that are next unto the slain man, shall wash their hands over the heifer that is beheaded in the valley. Y todos los ancianos de aquella ciudad más cercana al muerto lavarán sus manos sobre la becerra degollada en el valle. And they shall answer and say, Our hands have not shed this blood, neither have our eyes seen it. Y protestarán, y dirán, Nuestras manos no han derramado esta sangre, ni nuestros ojos lo vieron. Be merciful, O Lord, unto thy people Israel, whom thou hast redeemed, and lay not innocent blood unto thy people of Israel's charge. And the blood shall be forgiven them. Expía con acento agudo tu pueblo Israel, al cual redimiste, oh Jehová, y no imputes la sangre inocente derramada en medio de tu pueblo Israel, y la sangre les será perdonada. So shalt thou put away the guilt of innocent blood from among you, when thou shalt do that which is right in the sight of the Lord. Y tú quitarás la culpa de sangre inocente de en medio de ti, cuando hicieres lo que es recto en los ojos de Jehová. When thou goest forth to war against thine enemies, and the Lord thy God hath delivered them into thine hands, and thou hast taken them captive. Cuando salieres con acento agudo la guerra contra tus enemigos, y Jehová tu Dios los entregare en tu mano, y tomares de ellos cautivos. And sest among the captives a beautiful woman, and hast a desire unto her, that thou wouldest have her to thy wife. Y vieres entre los cautivos alguna mujer hermosa, y la codiciares, y la tomares para ti por mujer. Then thou shalt bring her home to thine house, and she shall shave her head, and pare her nails. La meterás en tu casa, y ella raerá su cabeza, y cortará sus uñas. And she shall put the raiment of her captivity from off her, and shall remain in thine house, and bewail her father and her mother a full month, and after that thou shalt go in unto her, and be her husband, and she shall be thy wife. Y se quitará el vestido de su cautiverio, y quedaráse en tu casa, y llorará con acento agudo su padre y con acento agudo su madre el tiempo de un mes, y después entrarás con acento agudo ella, y tú serás su marido, y ella tu mujer. And it shall be, if thou have no delight in her, then thou shalt let her go whither she will, but thou shalt not sell her at all for money, thou shalt not make merchandise of her, because thou hast humbled her. Y será, si no te agradare, que la has de dejar en su libertad, y no la venderás por dinero, ni mercadearás con ella, por cuanto la afligiste. If a man have two wives, one beloved, and another hated, and they have borne him children, both the beloved and the hated, and if the firstborn son be hers that was hated. Cuando un hombre tuviere dos mujeres, la una amada y la otra aborrecida, y la amada y la aborrecida le parieren hijos, y el hijo primogénito fuere de la aborrecida. Then it shall be, when he maketh his sons to inherit that which he hath, that he may not make the son of the beloved firstborn before the son of the hated, which is indeed the firstborn. Será que,
El día que hiciere heredar con acento agudo sus hijos lo que tuviere, no podrá dar el derecho de primogenitura con acento agudo los hijos de la amada en preferencia al hijo de la aborrecida, que es el primogénito. But he shall acknowledge the son of the hated for the firstborn, by giving him a double portion of all that he hath, for he is the beginning of his strength, the right of the firstborn is his. Mas al hijo de la aborrecida reconocerá por primogénito, para darle 2 tantos de todo lo que se hallare que tiene, porque aquel es el principio de su fuerza, el derecho de la primogenitura es suyo. If a man have a stubborn and rebellious son, which will not obey the voice of his father, or the voice of his mother, and that, when they have chastened him, will not hearken unto them. Cuando alguno tuviere hijo contumaz y rebelde, que no obedeciere con acento agudo la voz de su padre ni con acento agudo la voz de su madre, y habiéndolo castigado, no les obedeciere. Then shall his father and his mother lay hold on him, and bring him out unto the elders of his city, and unto the gate of his place. Entonces tomarlo han su padre y su madre, y lo sacarán con acento agudo los ancianos de su ciudad, y con acento agudo a la puerta del lugar suyo. And they shall say unto the elders of his city, This our son is stubborn and rebellious, he will not obey our voice, he is a glutton, and a drunkard. Y dirán con acento agudo los ancianos de la ciudad, Este nuestro hijo es contumaz y rebelde, no obedece con acento agudo nuestra voz, es glotón y borracho. And all the men of his city shall stone him with stones, that he die, so shalt thou put evil away from among you, and all Israel shall hear, and fear. Entonces todos los hombres de su ciudad lo apedrearán con piedras, y morirá, así quitarás el mal de en medio de ti, y todo Israel oirá, y temerá. And if a man have committed a sin worthy of death, and he be to be put to death, and thou hang him on a tree. Cuando en alguno hubiere pecado de sentencia de muerte, por el que haya de morir, y le habrás colgado de un madero. His body shall not remain all night upon the tree, but thou shalt in any wise bury him that day, for he that is hanged is accursed of God, that thy land be not defiled, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. No estará su cuerpo por la noche en el madero, mas sin falta lo enterrarás el mismo día, porque maldición de Dios es el colgado, y no contaminarás tu tierra, que Jehová tu Dios te da por heredad. Chapter 22. Verse 1. Thou shalt not see thy brother's ox or his sheep go astray, and hide thyself from them, thou shalt in any case bring them again unto thy brother. Capítulo 22. No verás el buey de tu hermano, o su cordero, perdidos, y te retirarás de ellos, precisamente los volverás con acento agudo tu hermano. And if thy brother be not nigh unto thee, or if thou know him not, then thou shalt bring it unto thine own house, and it shall be with thee until thy brother seek after it, and thou shalt restore it to him again. Y si tu hermano no fuere tu vecino, o no le conocieres, los recogerás en tu casa, y estarán contigo hasta que tu hermano los busque, y se los devolverás. In like manner shalt thou do with his ass, and so shalt thou do with his raiment, and with all lost thing of thy brother's, which he hath lost, and thou hast found, shalt thou do likewise, thou mayest not hide thyself. Y así harás de su asno, así harás también de su vestido, y lo mismo harás con toda cosa perdida de tu hermano que se le perdiere, y tú la hallares, no podrás retraerte de ello. Thou shalt not see thy brother's ass or his ox fall down by the way, and hide thyself from them, thou shalt surely help him to lift them up again. No verás el asno de tu hermano, o su buey, caídos en el camino, y te esconderás de ellos, con él has de procurar levantarlos. The woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment,
for all that do so are abomination unto the Lord thy God. No vestirá la mujer hábito de hombre, ni el hombre vestirá ropa de mujer, porque abominación es con acento agudo Jehová tu Dios cualquiera que esto hace. If a bird's nest chance to be before thee in the way in any tree, or on the ground, whether they be young ones, or eggs, and the dam sitting upon the young, or upon the eggs, thou shalt not take the dam with the young. Cuando topares en el camino algún nido de ave en cualquier árbol, o sobre la tierra, con pollos o huevos, y estuviere la madre echada sobre los pollos o sobre los huevos, no tomes la madre con los hijos. But thou shalt in any wise let the dam go, and take the young to thee, that it may be well with thee, and that thou mayest prolong thy days. Dejarás ir con acento agudo a la madre, y tomarás los pollos para ti, para que te vaya bien, y prolongues tus días. When thou buildest a new house, then thou shalt make a battlement for thy roof, that thou bring not blood upon thine house, if any man fall from thence. Cuando edificares casa nueva, harás pretila con acento agudo tu terrado, porque no pongas sangre en tu casa, si de él cayere alguno. Thou shalt not sow thy vineyard with divers seeds, lest the fruit of thy seed which thou hast sown, and the fruit of thy vineyard, be defiled. No sembrarás tu viña de varias semillas, porque no se deprave la plenitud de la semilla que sembraste, y el fruto de la viña. Thou shalt not plow with an ox and an ass together. No ararás con buey y con asno juntamente. Thou shalt not wear a garment of divers sorts, as of woolen and linen together. No te vestirás de mistura, de lana y lino juntamente. Thou shalt make thee fringes upon the four quarters of thy vesture, wherewith thou coverest thyself. Hacerte has flecos en los cuatro cabos de tu manto con que te cubrieres. If any man take a wife, and go in unto her, and hate her. Cuando alguno tomare mujer, y después de haber entrado con acento agudo ella la aborreciere. And give occasions of speech against her, and bring up an evil name upon her, and say, I took this woman, and when I came to her, I found her not a maid. Y le pusiere algunas faltas, y esparciere sobre ella mala fama, y dijere, esta tomé por mujer, y llegué con acento agudo ella, y no la hallé virgen. Then shall the father of the damsel, and her mother, take and bring forth the tokens of the damsel's virginity unto the elders of the city in the gate. Entonces el padre de la moza y su madre tomarán, y sacarán las señales de la virginidad de la doncella con acento agudo los ancianos de la ciudad, en la puerta. And the damsel's father shall say unto the elders, I gave my daughter unto this man to wife, and he hateth her. Y dirá el padre de la moza con acento agudo los ancianos, yo di mi hija con acento agudo este hombre por mujer, y él la aborrece. And, lo, he hath given occasions of speech against her, saying, I found not thy daughter a maid, and yet these are the tokens of my daughter's virginity. And they shall spread the cloth before the elders of the city. Y, he aquí, él le pone tachas de algunas cosas, diciendo, no he hallado tu hija virgen, empero, he aquí las señales de la virginidad de mi hija. Y extenderán la sábana delante de los ancianos de la ciudad. And the elders of that city shall take that man and chastise him. Entonces los ancianos de la ciudad tomarán al hombre y lo castigarán. And they shall immerse him in 100 shekels of silver, and give them unto the father of the damsel, because he hath brought up an evil name upon a virgin of Israel, and she shall be his wife, he may not put her away all his days. Y le han de penar en 100 piezas de plata, las cuales darán al padre de la moza, por cuanto esparció mala fama sobre virgen de Israel, y la ha de tener por mujer, y no podrá despedirla en todos sus días. But if this thing be true, and the tokens of virginity be not found for the damsel,
Mas si este negocio fue verdad, que no se hubiere hallado virginidad en la moza. Then they shall bring out the damsel to the door of her father's house, and the men of her city shall stone her with stones that she die, because she hath wrought folly in Israel, to play the whore in her father's house, so shalt thou put evil away from among you. Entonces la sacarán con acento agudo a la puerta de la casa de su padre, y la apedrearán con piedras los hombres de su ciudad, y morirá, por cuanto hizo vileza en Israel fornicando en casa de su padre, así quitarás el mal de en medio de ti. If a man be found lying with a woman married to an husband, then they shall both of them die, both the man that lay with the woman, and the woman, so shalt thou put away evil from Israel. Cuando se sorprendiere alguno echado con mujer casada con marido, entrambos morirán, el hombre que se acostó con la mujer, y la mujer, así quitarás el mal de Israel. If a damsel that is a virgin be betrothed unto an husband, and a man find her in the city, and lie with her. Cuando fuere moza virgen desposada con alguno, y alguno la hallare en la ciudad, y se echare con ella. Then ye shall bring them both out unto the gate of that city, and ye shall stone them with stones that they die, the damsel, because she cried not, being in the city, and the man, because he hath humbled his neighbor's wife, so thou shalt put away evil from among you. Entonces los sacaréis con acento agudo ambos con acento agudo a la puerta de aquella ciudad, y los apedrearéis con piedras, y morirán, la moza porque no dio voces en la ciudad, y el hombre porque humilló con acento agudo la mujer de su prójimo, así quitarás el mal de en medio de ti. But if a man find a betrothed damsel in the field, and the man force her, and lie with her, then the man only that lay with her shall die. Mas si el hombre halló una moza desposada en la campo, y él la agarrare, y se echare con ella, morirá solo el hombre que con ella se habrá echado. But unto the damsel thou shalt do nothing, there is in the damsel no sin worthy of death, for as when a man riseth against his neighbor, and slayeth him, even so is this matter. Y con acento agudo a la moza no harás nada, no tiene la moza culpa de muerte, porque como cuando alguno se levanta contra su prójimo, y le quita la vida, así es esto. For he found her in the field, and the betrothed damsel cried, and there was none to save her. Porque él la halló en el campo, dio voces la moza desposada, y no hubo quien la valiese. If a man find a damsel that is a virgin, which is not betrothed, and lay hold on her, and lie with her, and they be found. Cuando alguno hallare moza virgen, que no fuere desposada, y la tomare, y se echare con ella, y fueren hallados. Then the man that lay with her shall give unto the damsel's father 50 shekels of silver, and she shall be his wife, because he hath humbled her, he may not put her away all his days. Entonces el hombre que se echó con ella dará al padre de la moza 50 piezas de plata, y ella será su mujer, por cuanto la humilló, no la podrá despedir en todos sus días. A man shall not take his father's wife, nor discover his father's skirt. No tomará alguno la mujer de su padre, ni descubrirá el regazo de su padre. Chapter 23. Verse 1. He that is wounded in the stones, or hath his privy member cut off, shall not enter into the congregation of the Lord. Capítulo 23. No entrará en la congregación de Jehová el que fuere quebrado, ni el castrado. A bastard shall not enter into the congregation of the Lord, even to his 10th generation shall he not enter into the congregation of the Lord. No entrará bastardo en la congregación de Jehová, ni aun en la 10ª generación entrará en la congregación de Jehová. An Ammonite or Moabite shall not enter into the congregation of the Lord, even to their 10th generation shall they not enter into the congregation of the Lord forever. No entrará ammonita ni moabita en la congregación de Jehová,
ni aun en la 10ª generación entrará en la congregación de Jehová para siempre. Because they met you not with bread and with water in the way, when ye came forth out of Egypt, and because they hired against thee Balaam the son of Beor of Pethor of Mesopotamia, to curse thee. Por cuanto no os salieron a con acento agudo recibir con pan y agua al camino, cuando salisteis de Egipto, y porque alquiló contra ti a con acento agudo Balaam hijo de Beor de Petor de Mesopotamia de Siria, para que te maldijese. Nevertheless the Lord thy God would not hearken unto Balaam, but the Lord thy God turned the curse into a blessing unto thee, because the Lord thy God loved thee. Mas no quiso Jehová tu Dios oír a con acento agudo Balaam, y Jehová tu Dios te volvió la maldición en bendición, porque Jehová tu Dios te amaba. Thou shalt not seek their peace nor their prosperity all thy days forever. No procurarás la paz de ellos ni su bien en todos los días para siempre. Thou shalt not abhor an Edomite, for he is thy brother, thou shalt not abhor an Egyptian, because thou wast a stranger in his land. No abominarás al idumeo, que tu hermano es, no abominarás al egipcio, que extranjero fuiste en su tierra. The children that are begotten of them shall enter into the congregation of the Lord in their 3rd generation. Los hijos que nacieren de ellos, a con acento agudo a la 3ª generación entrarán en la congregación de Jehová. When the host goeth forth against thine enemies, then keep thee from every wicked thing. Cuando salieres a con acento agudo campaña contra tus enemigos, guárdate de toda cosa mala. If there be among you any man, that is not clean by reason of uncleanness that chanceth him by night, then shall he go abroad out of the camp, he shall not come within the camp. Cuando hubiere en ti alguno que no fuere limpio por accidente de noche, saldráse del campo, y no entrará en él. But it shall be, when evening cometh on, he shall wash himself with water, and when the sun is down, he shall come into the camp again. Y será que al declinar de la tarde se lavará con agua, y cuando fuere puesto el sol, entrará en el campo. Thou shalt have a place also without the camp, whither thou shalt go forth abroad. Y tendrás un lugar fuera del real, y saldrás allá fuera. And thou shalt have a paddle upon thy weapon, and it shall be, when thou wilt ease thyself abroad, thou shalt dig therewith, and shalt turn back and cover that which cometh from thee. Tendrás también una estaca entre tus armas, y será que, cuando estuvieres allí fuera, cavarás con ella, y luego al volverte cubrirás tu excremento. For the Lord thy God walketh in the midst of thy camp, to deliver thee, and to give up thine enemies before thee, therefore shall thy camp be holy, that he see no unclean thing in thee, and turn away from thee. Porque Jehová tu Dios anda por medio de tu campo, para librarte y entregar tus enemigos delante de ti, por tanto será tu real santo, porque él no vea en ti cosa inmunda, y se vuélvate en pos de ti. Thou shalt not deliver unto his master the servant which is escaped from his master unto thee. No entregarás a con acento agudo su señor el siervo que se huyere a con acento agudo ti de su amo. He shall dwell with thee, even among you, in that place which he shall choose in one of thy gates, where it liketh him best, thou shalt not oppress him. More contigo, en medio de ti, en el lugar que escogiere en alguna de tus ciudades, donde bien le estuviere, no le harás fuerza. There shall be no whore of the daughters of Israel, nor a sodomite of the sons of Israel. No habrá ramera de las hijas de Israel, ni habrá sodomítico de los hijos de Israel. Thou shalt not bring the hire of a whore, or the price of a dog, into the house of the Lord thy God for any vow, for even both these are abomination unto the Lord thy God. No traerás precio de ramera, ni precio de perro a con acento agudo la casa de Jehová tu Dios por ningún voto, porque abominación es a con acento agudo Jehová tu Dios así lo uno como lo otro.
Thou shalt not lend upon usury to thy brother, usury of money, usury of victuals, usury of anything that is lent upon usury. No tomarás de tu hermano logro de dinero, ni logro de comida, ni logro de cosa alguna que se suele tomar. Unto a stranger thou mayest lend upon usury, but unto thy brother thou shalt not lend upon usury, that the Lord thy God may bless thee in all that thou settest thine hand to in the land whither thou goest to possess it. Del extraño tomarás logro, mas de tu hermano no lo tomarás, porque te bendiga Jehová tu Dios en toda obra de tus manos sobre la tierra con acento agudo la cual entras para poseerla. When thou shalt vow a vow unto the Lord thy God, thou shalt not slack to pay it, for the Lord thy God will surely require it of thee, and it would be sin in thee. Cuando prometieres voto a con acento agudo Jehová tu Dios, no tardarás en pagarlo, porque ciertamente lo demandará Jehová tu Dios de ti, y habría en ti pecado. But if thou shalt forbear to vow, it shall be no sin in thee. Mas cuando te abstuvieres de prometer, no habrá en ti pecado. That which is gone out of thy lips thou shalt keep and perform, even a freewill offering, according as thou hast vowed unto the Lord thy God, which thou hast promised with thy mouth. Guardarás lo que tus labios pronunciaren, y harás, como prometiste a con acento agudo Jehová tu Dios, lo que de tu voluntad hablaste por tu boca. When thou comest into thy neighbour's vineyard, then thou mayest eat grapes thy fill at thine own pleasure, but thou shalt not put any in thy vessel. Cuando entrares en la viña de tu prójimo, comerás uvas hasta saciar tu deseo, mas no pondrás en tu vaso. When thou comest into the standing corn of thy neighbour, then thou mayest pluck the ears with thine hand, but thou shalt not move a sickle unto thy neighbour's standing corn. Cuando entrares en la mies de tu prójimo, podrás cortar espigas con tu mano, mas no aplicarás hoza con acento agudo a la mies de tu prójimo. Chapter 24. Verse 1. When a man hath taken a wife, and married her, and it come to pass that she find no favour in his eyes, because he hath found some uncleanness in her, then let him write her a bill of divorcement, and give it in her hand, and send her out of his house. Capítulo 24. Cuando alguno tomare mujer y se casare con ella, si no le agradare por haber hallado en ella alguna cosa torpe, le escribirá carta de repudio, y se la entregará en su mano, y despedirála de su casa. And when she is departed out of his house, she may go and be another man's wife. Y salida de su casa, podrá ir y casarse con otro hombre. And if the latter husband hate her, and write her a bill of divorcement, and giveth it in her hand, and sendeth her out of his house, or if the latter husband die, which took her to be his wife. Y si la aborreciere aqueste último, y le escribiere carta de repudio, y se la entregare en su mano, y la despidiere de su casa, o si muriere el postrer hombre que la tomó para sí por mujer. Her former husband, which sent her away, may not take her again to be his wife, after that she is defiled, for that is abomination before the Lord, and thou shalt not cause the land to sin, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. No podrá su primer marido, que la despidió, volverla a con acento agudo tomar para que sea su mujer, después que fue amancillada, porque es abominación delante de Jehová, y no has de pervertir la tierra que Jehová tu Dios te da por heredad. When a man hath taken a new wife, he shall not go out to war, neither shall he be charged with any business, but he shall be free at home 1 year, and shall cheer up his wife which he hath taken. Cuando tomare alguno mujer nueva, no saldrá a con acento agudo la guerra, ni en ninguna cosa se le ocupará, libre estará en su casa por 1 año, para alegrar a con acento agudo su mujer que tomó. No man shall take the nether or the upper millstone to pledge, for he taketh a man's life to pledge. No tomarás en prenda la muela de molino,
ni la de abajo ni la de arriba, porque sería prendar la vida. If a man be found stealing any of his brethren of the children of Israel, and maketh merchandise of him, or selleth him, then that thief shall die, and thou shalt put evil away from among you. Cuando fuere hallado alguno que haya hurtado persona de sus hermanos los hijos de Israel, y hubiere mercadeado con ella, o la hubiere vendido, el tal ladrón morirá, y quitarás el mal de en medio de ti. Take heed in the plague of leprosy, that thou observe diligently, and do according to all that the priests the Levites shall teach you, as I commanded them, so ye shall observe to do. Guárdate de llaga de lepra, observando diligentemente, y haciendo según todo lo que os enseñaren los sacerdotes levitas, cuidaréis de hacer como les he mandado. Remember what the Lord thy God did unto Miriam by the way, after that ye were come forth out of Egypt. Acuérdate de lo que hizo Jehová tu Dios con acento agudo María en el camino, después que salisteis de Egipto. When thou dost lend thy brother anything, thou shalt not go into his house to fetch his pledge. Cuando dieres con acento agudo tu prójimo alguna cosa emprestada, no entrarás en su casa para tomarle prenda. Thou shalt stand abroad, and the man to whom thou dost lend shall bring out the pledge abroad unto thee. Fuera estarás, y el hombre con acento agudo quien prestaste, te sacará afuera la prenda. And if the man be poor, thou shalt not sleep with his pledge. Y si fuere hombre pobre, no duermas con su prenda. In any case thou shalt deliver him the pledge again when the sun goeth down, that he may sleep in his own raiment, and bless thee, and it shall be righteousness unto thee before the Lord thy God. Precisamente le devolverás la prenda cuando el sol se ponga, para que duerma en su ropa, y te bendiga, y te será justicia delante de Jehová tu Dios. Thou shalt not oppress an hired servant that is poor and needy, whether he be of thy brethren, or of thy strangers that are in thy land within thy gates. No hagas agravio al jornalero pobre y menesteroso, así de tus hermanos como de tus extranjeros que están en tu tierra en tus ciudades. At his day thou shalt give him his hire, neither shall the sun go down upon it, for he is poor, and setteth his heart upon it, lest he cry against thee unto the Lord, and it be sin unto thee. En su día le darás su jornal, y no se pondrá el sol sin dárselo, pues es pobre, y con él sustenta su vida, porque no clame contra ti con acento agudo Jehová, y sea en ti pecado. The fathers shall not be put to death for the children, neither shall the children be put to death for the fathers, every man shall be put to death for his own sin. Los padres no morirán por los hijos, ni los hijos por los padres, cada uno morirá por su pecado. Thou shalt not pervert the judgment of the stranger, nor of the fatherless, nor take a widow's raiment to pledge. No torcerás el derecho del peregrino y del huérfano, ni tomarás por prenda la ropa de la viuda. But thou shalt remember that thou wast a bondman in Egypt, and the Lord thy God redeemed thee thence, therefore I command thee to do this thing. Mas acuérdate que fuiste siervo en Egipto, y de allí te rescató Jehová tu Dios, por tanto, yo te mando que hagas esto. When thou cuttest down thine harvest in thy field, and hast forgot a sheaf in the field, thou shalt not go again to fetch it, it shall be for the stranger, for the fatherless, and for the widow, that the Lord thy God may bless thee in all the work of thine hands. Cuando segares tu mies en tu campo, y olvidares alguna gavilla en el campo, no volverás a tomarla, para el extranjero, para el huérfano, y para la viuda será, porque te bendiga Jehová tu Dios en toda obra de tus manos. When thou beatest thine olive tree, thou shalt not go over the boughs again, it shall be for the stranger, for the fatherless, and for the widow. Cuando sacudieres tus olivas, no recorrerás las ramas tras ti, para el extranjero, para el huérfano, y para la viuda será.
When thou gatherest the grapes of thy vineyard, thou shalt not glean it afterward, it shall be for the stranger, for the fatherless, and for the widow. Cuando vendimiares tu viña, no rebuscarás tras ti, para el extranjero, para el huérfano, y para la viuda será. And thou shalt remember that thou wast a bondman in the land of Egypt, therefore I command thee to do this thing. Y acuérdate que fuiste siervo en tierra de Egipto, por tanto, yo te mando que hagas esto. Chapter 25. Verse 1. If there be a controversy between men, and they come unto judgment, that the judges may judge them, then they shall justify the righteous, and condemn the wicked. Capítulo 25. Cuando hubiere pleito entre algunos, y vinieren a con acento agudo juicio, y los juzgaren, y absolvieren al justo y condenaren al inicuo. And it shall be, if the wicked man be worthy to be beaten, that the judge shall cause him to lie down, and to be beaten before his face, according to his fault, by a certain number. Será que, si el delincuente mereciere ser azotado, entonces el juez lo hará echar en tierra, y harále azotar delante de sí, según su delito, por cuenta. 40 stripes he may give him, and not exceed, lest, if he should exceed, and beat him above these with many stripes, then thy brother should seem vile unto thee. Harále dar 40 azotes, no más, no sea que, si lo hiriere con muchos azotes a más de estos, se envilezca tu hermano delante de tus ojos. Thou shalt not muzzle the ox when he treadeth out the corn. No pondrás bozal al buey cuando trillare. If brethren dwell together, and one of them die, and have no child, the wife of the dead shall not marry without unto a stranger, her husband's brother shall go in unto her, and take her to him to wife, and perform the duty of an husband's brother unto her. Cuando hermanos estuvieren juntos, y muriere alguno de ellos, y no tuviere hijo, la mujer del muerto no se casará fuera con hombre extraño, su cuñado entrará con acento agudo ella, y la tomará por su mujer, y hará con ella parentesco. And it shall be, that the firstborn which she beareth shall succeed in the name of his brother which is dead, that his name be not put out of Israel. Y será que el primogénito que pariere ella, se levantará en nombre de su hermano el muerto, porque el nombre de éste no sea raído de Israel. And if the man like not to take his brother's wife, then let his brother's wife go up to the gate unto the elders, and say, My husband's brother refuseth to raise up unto his brother a name in Israel, he will not perform the duty of my husband's brother. Y si el hombre no quisiere tomar a con acento agudo su cuñada, irá entonces la cuñada suya a con acento agudo la puerta a con acento agudo los ancianos, y dirá, Mi cuñado no quiere suscitar nombre en Israel a con acento agudo su hermano, no quiere emparentar conmigo. Then the elders of his city shall call him, and speak unto him, and if he stand to it, and say, I like not to take her. Entonces los ancianos de aquella ciudad lo harán venir, y hablarán con él, y si él se levantare, y dijere, No quiero tomarla. Then shall his brother's wife come unto him in the presence of the elders, and loose his shoe from off his foot, and spit in his face, and shall answer and say, So shall be done unto that man that will not build up his brother's house. Llegaráse entonces su cuñada a con acento agudo él delante de los ancianos, y le descalzará el zapato de su pie, y escupirále en el rostro, y hablará y dirá, Así será hecho al varón que no edificare la casa de su hermano. And his name shall be called in Israel, the house of him that hath his shoe loosed. Y su nombre será llamado en Israel, la casa del descalzado. When men strive together one with another, and the wife of the one draweth near for to deliver her husband out of the hand of him that smiteth him, and putteth forth her hand, and taketh him by the secrets. Cuando algunos riñeren juntos el uno con el otro,
y llegare la mujer del uno para librar con acento agudo su marido de mano del que le hiere, y metiere su mano y le trabare de sus vergüenzas. Then thou shalt cut off her hand, thine eye shall not pity her. La cortarás entonces la mano, no la perdonará tu ojo. Thou shalt not have in thy bag divers weights, a great and a small. No tendrás en tu bolsa pesa grande y pesa chica. Thou shalt not have in thine house divers measures, a great and a small. No tendrás en tu casa efa grande y efa pequeño. But thou shalt have a perfect and just weight, a perfect and just measure shalt thou have, that thy days may be lengthened in the land which the Lord thy God giveth thee. Pesas cumplidas y justas tendrás, efa cabal y justo tendrás, para que tus días sean prolongados sobre la tierra que Jehová tu Dios te da. For all that do such things, and all that do unrighteously, are an abomination unto the Lord thy God. Porque abominación es con acento agudo Jehová tu Dios cualquiera que hace esto, cualquiera que hace agravio. Remember what Amalek did unto thee by the way, when ye were come forth out of Egypt. Acuérdate de lo que te hizo Amalek en el camino, cuando salisteis de Egipto. How he met thee by the way, and smote the hindmost of thee, even all that were feeble behind thee, when thou wast faint and weary, and he feared not God. Que te salió al camino, y te desbarató la retaguardia de todos los flacos que iban detrás de ti, cuando tú estabas cansado y trabajado, y no temió con acento agudo Dios. Therefore it shall be, when the Lord thy God hath given thee rest from all thine enemies round about, in the land which the Lord thy God giveth thee for an inheritance to possess it, that thou shalt blot out the remembrance of Amalek from under heaven, thou shalt not forget it. Será pues, cuando Jehová tu Dios te hubiere dado reposo de tus enemigos alrededor, en la tierra que Jehová tu Dios te da por heredar para que la poseas, que raerás la memoria de Amalek de debajo del cielo, no te olvides. Chapter 26. Verse 1. And it shall be, when thou art come in unto the land which the Lord thy God giveth thee for an inheritance, and possessest it, and dwellest therein. Capítulo 26. Y será que, cuando hubieres entrado en la tierra que Jehová tu Dios te da por heredad, y la poseyeres, y habitares en ella. That thou shalt take of the first of all the fruit of the earth, which thou shalt bring of thy land that the Lord thy God giveth thee, and shalt put it in a basket, and shalt go unto the place which the Lord thy God shall choose to place his name there. Entonces tomarás de las primicias de todos los frutos de la tierra, que sacares de tu tierra que Jehová tu Dios te da, y lo pondrás en un canastillo, con acento agudo irás al lugar que Jehová tu Dios escogiere para hacer habitar allí su nombre. And thou shalt go unto the priest that shall be in those days, and say unto him, I profess this day unto the Lord thy God, that I am come unto the country which the Lord sware unto our fathers for to give us. Y llegarás al sacerdote que fuere en aquellos días, y le dirás, reconozco hoy con acento agudo Jehová tu Dios que he entrado en la tierra que juró Jehová con acento agudo nuestros padres que nos había de dar. And the priest shall take the basket out of thine hand, and set it down before the altar of the Lord thy God. Y el sacerdote tomará el canastillo de tu mano, y pondrálo delante del altar de Jehová tu Dios. And thou shalt speak and say before the Lord thy God, A Syrian ready to perish was my father, and he went down into Egypt, and sojourned there with a few, and became there a nation, great, mighty, and populous. Entonces hablarás y dirás delante de Jehová tu Dios, un sirio con acento agudo. De perecer fue mi padre, el cual descendió con acento agudo Egipto y peregrinó allá con pocos hombres, y allí creció en gente grande, fuerte y numerosa. And the Egyptians evil entreated us, and afflicted us, and laid upon us hard bondage.
y los egipcios nos maltrataron, y nos afligieron, y pusieron sobre nosotros dura servidumbre. And when we cried unto the Lord God of our fathers, the Lord heard our voice, and looked on our affliction, and our labor, and our oppression. Y clamamos con acento agudo Jehová Dios de nuestros padres, y oyó Jehová nuestra voz, y vio nuestra aflicción, y nuestro trabajo, y nuestra opresión. And the Lord brought us forth out of Egypt with a mighty hand, and with an outstretched arm, and with great terribleness, and with signs, and with wonders. Y sacónos Jehová de Egipto con mano fuerte, y con brazo extendido, y con grande espanto, y con señales y con milagros. And he hath brought us into this place, and hath given us this land, even a land that floweth with milk and honey. Y trájonos con acento agudo este lugar, y diónos esta tierra, tierra que fluye leche y miel. And now, behold, I have brought the first fruits of the land, which thou, O Lord, hast given me. And thou shalt set it before the Lord thy God, and worship before the Lord thy God. Y ahora, he aquí, he traído las primicias del fruto de la tierra que me diste, oh Jehová. Y lo dejarás delante de Jehová tu Dios, con acento agudo inclinarte has delante de Jehová tu Dios. And thou shalt rejoice in every good thing which the Lord thy God hath given unto thee, and unto thine house, thou, and the Levite, and the stranger that is among you. Y te alegrarás con todo el bien que Jehová tu Dios te hubiere dado con acento agudo ti y con acento agudo tu casa, tú y el levita, y el extranjero que está en medio de ti. When thou hast made an end of tithing all the tithes of thine increase the 3rd year, which is the year of tithing, and hast given it unto the Levite, the stranger, the fatherless, and the widow, that they may eat within thy gates, and be filled. Cuando hubieres acabado de diezmar todo el diezmo de tus frutos en el año 3, el año del diezmo, darás también al levita, al extranjero, al huérfano y con acento agudo la viuda, y comerán en tus villas, y se saciarán. Then thou shalt say before the Lord thy God, I have brought away the hallowed things out of mine house, and also have given them unto the Levite, and unto the stranger, to the fatherless, and to the widow, according to all thy commandments which thou hast commanded me. I have not transgressed thy commandments, neither have I forgotten them. Y dirás delante de Jehová tu Dios, yo he sacado lo consagrado de mi casa, y también lo he dado al levita, y al extranjero, y al huérfano, y con acento agudo a la viuda, conforme con acento agudo todos tus mandamientos que me ordenaste. No he traspasado tus mandamientos, ni me he olvidado de ellos. I have not eaten thereof in my mourning, neither have I taken away aught thereof for any unclean use, nor given aught thereof for the dead, but I have hearkened to the voice of the Lord my God, and have done according to all that thou hast commanded me. No he comido de ello en mi luto, ni he sacado de ello en inmundicia, ni de ello he dado para mortuorio, he obedecido con acento agudo a la voz de Jehová mi Dios, he hecho conforme con acento agudo todo lo que me has mandado. Look down from thy holy habitation, from heaven, and bless thy people Israel, and the land which thou hast given us, as thou swarest unto our fathers, a land that floweth with milk and honey. Mira desde la morada de tu santidad, desde el cielo, y bendice con acento agudo tu pueblo Israel, y con acento agudo la tierra que nos has dado, como juraste con acento agudo nuestros padres, tierra que fluye leche y miel. This day the Lord thy God hath commanded thee to do these statutes and judgments, thou shalt therefore keep and do them with all thine heart, and with all thy soul. Jehová tu Dios te manda hoy que cumplas estos estatutos y derechos, cuida, pues, de ponerlos por obra con todo tu corazón, y con toda tu alma.
Thou hast avouched the Lord this day to be thy God, and to walk in his ways, and to keep his statutes, and his commandments, and his judgments, and to hearken unto his voice. A Jehová has ensalzado hoy para que te sea por Dios, y para andar en sus caminos, y para guardar sus estatutos y sus mandamientos y sus derechos, y para oír su voz. And the Lord hath avouched thee this day to be his peculiar people, as he hath promised thee, and that thou shouldest keep all his commandments. Y Jehová te ha ensalzado hoy para que le seas su peculiar pueblo, como él te lo he dicho, y para que guardes todos sus mandamientos. And to make thee high above all nations which he hath made, in praise, and in name, and in honor, and that thou mayest be an holy people unto the Lord thy God, as he hath spoken. Y para ponerte alto sobre todas las gentes que hizo, para loor, y fama, y gloria, y para que seas pueblo santo con acento agudo Jehová tu Dios, como él ha dicho. Chapter 27. Verse 1. And Moses with the elders of Israel commanded the people, saying, Keep all the commandments which I command you this day. Capítulo 27. Y mandó Moisés, con los ancianos de Israel, al pueblo, diciendo, Guardaréis todos los mandamientos que yo prescribo hoy. And it shall be on the day when ye shall pass over Jordan unto the land which the Lord thy God giveth thee, that thou shalt set thee up great stones, and plaister them with plaister. Y será que, el día que pasaréis el Jordán con acento agudo la tierra que Jehová tu Dios te da, te has de levantar piedras grandes, las cuales revocarás con cal. And thou shalt write upon them all the words of this law, when thou art passed over, that thou mayest go in unto the land which the Lord thy God giveth thee, a land that floweth with milk and honey, as the Lord God of thy fathers hath promised thee. Y escribirás en ellas todas las palabras de esta ley, cuando hubieres pasado para entrar en la tierra que Jehová tu Dios te da, tierra que fluye leche y miel, como Jehová el Dios de tus padres te ha dicho. Therefore it shall be when ye be gone over Jordan, that ye shall set up these stones, which I command you this day, in Mount Ebal, and thou shalt plaister them with plaister. Será pues, cuando hubieres pasado el Jordán, que levantaréis estas piedras que yo os mando hoy, en el monte de Ebal, y las revocarás con cal. And there shalt thou build an altar unto the Lord thy God, an altar of stones, thou shalt not lift up any iron tool upon them. Y edificarás allí altar con acento agudo Jehová tu Dios, altar de piedras, no alzarás sobre ellas hierro. Thou shalt build the altar of the Lord thy God of whole stones, and thou shalt offer burnt offerings thereon unto the Lord thy God. De piedras enteras edificarás el altar de Jehová tu Dios, y ofrecerás sobre él holocausto con acento agudo Jehová tu Dios. And thou shalt offer peace offerings, and shalt eat there, and rejoice before the Lord thy God. Y sacrificarás pacíficos, y comerás allí, y alegrarte has delante de Jehová tu Dios. And thou shalt write upon the stones all the words of this law very plainly. Y escribirás en las piedras todas las palabras de esta ley muy claramente. And Moses and the priests the Levites spake unto all Israel, saying, Take heed, and hearken, O Israel, this day thou art become the people of the Lord thy God. Y Moisés, con los sacerdotes levitas, habló con acento agudo todo Israel, diciendo, Atiende y escucha, Israel, hoy eres hecho pueblo de Jehová tu Dios. Thou shalt therefore obey the voice of the Lord thy God, and do his commandments and his statutes, which I command thee this day. Oirás pues la voz de Jehová tu Dios, y cumplirás sus mandamientos y sus estatutos, que yo te ordeno hoy. And Moses charged the people the same day, saying, Y mandó Moisés al pueblo en aquel día, diciendo, These shall stand upon Mount Gerizim to bless the people,
when ye are come over Jordan, Simeon, and Levi, and Judah, and Issachar, and Joseph, and Benjamin. Estos estarán sobre el monte de Gerizim para bendecir al pueblo, cuando hubiereis pasado el Jordán, Simeón, y Leví, y Judá, con acento agudo y Sacha con acento circunflejo R, y José y Benjamín. And these shall stand upon Mount Ebal to curse, Reuben, Gad, and Asher, and Zebulun, Dan, and Naphtali. Y estos estarán para pronunciar la maldición en el de Ebal, Rubén, Gad, y Aser, y Zabulón, Dan, y Neftali. And the Levites shall speak, and say unto all the men of Israel with a loud voice. Y hablarán los levitas, y dirán a con acento agudo todo varón de Israel en alta voz. Cursed be the man that maketh any graven or molten image, an abomination unto the Lord, the work of the hands of the craftsman, and putteth it in a secret place. And all the people shall answer and say, Amen. Maldito el hombre que hiciere escultura o imagen de fundición, abominación a con acento agudo Jehová, obra de mano de artífice, y la pusiere en oculto. Y todo el pueblo responderá y dirá, Amén. Cursed be he that setteth light by his father or his mother. And all the people shall say, Amen. Maldito el que deshonrare a con acento agudo su padre o a con acento agudo su madre. Y dirá todo el pueblo, Amén. Cursed be he that removeth his neighbors a landmark. And all the people shall say, Amen. Maldito el que redujere el término de su prójimo. Y dirá todo el pueblo, Amén. Cursed be he that maketh the blind to wander out of the way. And all the people shall say, Amen. Maldito el que hiciere errar al ciego en el camino. Y dirá todo el pueblo, Amén. Cursed be he that perverteth the judgment of the stranger, fatherless, and widow. And all the people shall say, Amen. Maldito el que torciere el derecho del extranjero, del huérfano, y de la viuda. Y dirá todo el pueblo, Amén. Cursed be he that lieth with his father's wife, because he uncovereth his father's skirt. And all the people shall say, Amen. Maldito el que se echare con la mujer de su padre, por cuanto descubrió el regazo de su padre. Y dirá todo el pueblo, Amén. Cursed be he that lieth with any manner of beast. And all the people shall say, Amen. Maldito el que tuviere parte con cualquiera bestia. Y dirá todo el pueblo, Amén. Cursed be he that lieth with his sister, the daughter of his father, or the daughter of his mother. And all the people shall say, Amen. Maldito el que se echare con su hermana, hija de su padre, o hija de su madre. Y dirá todo el pueblo, Amén. Cursed be he that lieth with his mother-in-law. And all the people shall say, Amen. Maldito el que se echare con su suegra. Y dirá todo el pueblo, Amén. Cursed be he that smiteth his neighbor secretly. And all the people shall say, Amen. Maldito el que hiriere a con acento agudo su prójimo ocultamente. Y dirá todo el pueblo, Amén. Cursed be he that taketh reward to slay an innocent person. And all the people shall say, Amen. Maldito el que recibiere don para herir de muerte al inocente. Y dirá todo el pueblo, Amén. Cursed be he that confirmeth not all the words of this law to do them. And all the people shall say, Amen. Maldito el que no confirmare las palabras de esta ley para cumplirlas. Y dirá todo el pueblo, Amén. Chapter 28. Verse 1. And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. Capítulo 28. Y será que, si oyeres diligente la voz de Jehová tu Dios, para guardar, para poner por obra todos sus mandamientos que yo te prescribo hoy,
También Jehová tu Dios te pondrá alto sobre todas las gentes de la tierra. And all these blessings shall come on thee, and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Y vendrán sobre ti todas estas bendiciones, y te alcanzarán, cuando oyeres la voz de Jehová tu Dios. Blessed shalt thou be in the city, and blessed shalt thou be in the field. Bendito serás tú en la ciudad, y bendito tú en el campo. Blessed shall be the fruit of thy body, and the fruit of thy ground, and the fruit of thy cattle, the increase of thy kine, and the flocks of thy sheep. Bendito el fruto de tu vientre, y el fruto de tu bestia, la cría de tus vacas, y los rebaños de tus ovejas. Blessed shall be thy basket and thy store. Bendito tu canastillo y tus sobras. Blessed shalt thou be when thou comest in, and blessed shalt thou be when thou goest out. Bendito serás en tu entrar, y bendito en tu salir. The Lord shall cause thine enemies that rise up against thee to be smitten before thy face, they shall come out against thee one way, and flee before thee 7 ways. Pondrá Jehová con acento agudo tus enemigos que se levantaren contra ti, derrota batida delante de ti, por un camino saldrán a con acento agudo ti, por 7 caminos huirán delante de ti. The Lord shall command the blessing upon thee in thy storehouses, and in all that thou settest thine hand unto, and he shall bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee. Enviará Jehová contigo la bendición en tus graneros, y en todo aquello en que pusieres tu mano, y te bendecirá en la tierra que Jehová tu Dios te da. The Lord shall establish thee an holy people unto himself, as he hath sworn unto thee, if thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, and walk in his ways. Confirmarte a Jehová por pueblo suyo santo, como te ha jurado, cuando guardares los mandamientos de Jehová tu Dios, y anduvieres en sus caminos. And all people of the earth shall see that thou art called by the name of the Lord, and they shall be afraid of thee. Y verán todos los pueblos de la tierra que el nombre de Jehová es llamado sobre ti, y te temerán. And the Lord shall make thee plenteous in goods, in the fruit of thy body, and in the fruit of thy cattle, and in the fruit of thy ground, in the land which the Lord sware unto thy fathers to give thee. Y te hará Jehová sobreabundar en bienes, en el fruto de tu vientre, y en el fruto de tu bestia, y en el fruto de tu tierra, en el país que juró Jehová con acento agudo tus padres que te había de dar. The Lord shall open unto thee his good treasure, the heaven to give the rain unto thy land in his season, and to bless all the work of thine hand, and thou shalt lend unto many nations, and thou shalt not borrow. Abrirte a Jehová su buen depósito, el cielo, para dar lluvia a con acento agudo tu tierra en su tiempo, y para bendecir toda obra de tus manos. Y prestarás a con acento agudo muchas gentes, y tú no tomarás en prestado. And the Lord shall make thee the head, and not the tail, and thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath, if that thou hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I command thee this day, to observe and to do them. Y te pondrá Jehová por cabeza, y no por cola, y estarás encima solamente, y no estarás debajo, cuando obedecieres a con acento agudo los mandamientos de Jehová tu Dios, que yo te ordeno hoy, para que los guardes y cumplas. And thou shalt not go aside from any of the words which I command thee this day, to the right hand, or to the left, to go after other gods to serve them. Y no te apartes de todas las palabras que yo os mando hoy, ni a con acento agudo diestra ni a con acento agudo siniestra, para ir tras dioses ajenos para servirles. But it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe to do all his commandments and his statutes which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee, and overtake thee. Y será, si no oyeres la voz de Jehová tu Dios,
para cuidar de poner por obra todos sus mandamientos y sus estatutos, que yo te intimo hoy, que vendrán sobre ti todas estas maldiciones, y te alcanzarán. Cursed shalt thou be in the city, and cursed shalt thou be in the field. Maldito serás tú en la ciudad, y maldito en el campo. Cursed shall be thy basket and thy store. Maldito tu canastillo, y tus sobras. Cursed shall be the fruit of thy body, and the fruit of thy land, the increase of thy kine, and the flocks of thy sheep. Maldito el fruto de tu vientre, y el fruto de tu tierra, y la cría de tus vacas, y los rebaños de tus ovejas. Cursed shalt thou be when thou comest in, and cursed shalt thou be when thou goest out. Maldito serás en tu entrar, y maldito en tu salir. The Lord shall send upon thee cursing, vexation, and rebuke, in all that thou settest thine hand unto for to do, until thou be destroyed, and until thou perish quickly, because of the wickedness of thy doings, whereby thou hast forsaken me. Y Jehová enviará contra ti la maldición, quebranto y asombro en todo cuanto pusieres mano y con acento agudo hicieres, hasta que seas destruido, y perezcas presto a con acento agudo causa de la maldad de tus obras, por las cuales me habrás dejado. The Lord shall make the pestilence cleave unto thee, until he have consumed thee from off the land, whither thou goest to possess it. Jehová hará que se te pegue mortandad, hasta que te consuma de la tierra a con acento agudo la cual entras para poseerla. The Lord shall smite thee with a consumption, and with a fever, and with an inflammation, and with an extreme burning, and with the sword, and with blasting, and with mildew, and they shall pursue thee until thou perish. Jehová te herirá de tisis, y de fiebre, y de ardor, y de calor, y de cuchillo, y de calamidad repentina, y con añublo, y perseguirte han hasta que perezcas. And thy heaven that is over thy head shall be brass, and the earth that is under thee shall be iron. Y tus cielos que están sobre tu cabeza, serán de metal, y la tierra que está debajo de ti, de hierro. The Lord shall make the rain of thy land powder and dust, from heaven shall it come down upon thee, until thou be destroyed. Dará Jehová por lluvia a con acento agudo tu tierra polvo y ceniza, de los cielos descenderán sobre ti hasta que perezcas. The Lord shall cause thee to be smitten before thine enemies, thou shalt go out one way against them, and flee 7 ways before them, and shalt be removed into all the kingdoms of the earth. Jehová te entregará herido delante de tus enemigos, por un camino saldrás a con acento agudo ellos, y por 7 caminos huirás delante de ellos, y serás sacudido a con acento agudo todos los reinos de la tierra. And thy carcass shall be meat unto all fowls of the air, and unto the beasts of the earth, and no man shall fray them away. Y será tu cuerpo muerto por comida a con acento agudo toda ave del cielo, y bestia de la tierra, y no habrá quien las espante. The Lord will smite thee with the botch of Egypt, and with the emerods, and with the scab, and with the itch, whereof thou canst not be healed. Jehová te herirá de la plaga de Egipto, y con almorranas, y con sarna, y con comezón, de que no puedas ser curado. The Lord shall smite thee with madness, and blindness, and astonishment of heart. Jehová te herirá con locura, y con ceguedad, y con pasmo de corazón. And thou shalt grope at noonday, as the blind gropeth in darkness, and thou shalt not prosper in thy ways, and thou shalt be only oppressed and spoiled evermore, and no man shall save thee. Y palparás al mediodía, como palpa el ciego en la oscuridad, y no serás prosperado en tus caminos, y nunca serás sino oprimido y robado todos los días, y no habrá quien te salve. Thou shalt betroth a wife, and another man shall lie with her, thou shalt build an house, and thou shalt not dwell therein, thou shalt plant a vineyard, and shalt not gather the grapes thereof. Te desposarás con mujer, y otro varón dormirá con ella,
edificarás casa, y no habitarás en ella, plantarás viña, y no la vendimiarás. Thine ox shall be slain before thine eyes, and thou shalt not eat thereof, thine ass shall be violently taken away from before thy face, and shall not be restored to thee, thy sheep shall be given unto thine enemies, and thou shalt have none to rescue them. Tu buey será matado delante de tus ojos, y tú no comerás de él, tu asno será arrebatado de delante de ti, y no se te volverá, tus ovejas serán dadas a con acento agudo tus enemigos, y no tendrás quien te las rescate. Thy sons and thy daughters shall be given unto another people, and thine eyes shall look, and fail with longing for them all the day long, and there shall be no might in thine hand. Tus hijos y tus hijas serán entregados a con acento agudo otro pueblo, y tus ojos lo verán, y desfallecerán por ellos todo el día, y no habrá fuerza en tu mano. The fruit of thy land, and all thy labors, shall a nation which thou knowest not eat up, and thou shalt be only oppressed and crushed alway. El fruto de tu tierra y todo tu trabajo comerá pueblo que no conociste, y nunca serás sino oprimido y quebrantado todos los días. So that thou shalt be mad for the sight of thine eyes which thou shalt see. Y enloquecerás a con acento agudo causa de lo que verás con tus ojos. The Lord shall smite thee in the knees, and in the legs, with a sore botch that cannot be healed, from the sole of thy foot unto the top of thy head. Herirte a Jehová con maligna pústula en las rodillas y en las piernas, sin que puedas ser curado, aun desde la planta de tu pie hasta tu mollera. The Lord shall bring thee, and thy king which thou shalt set over thee, unto a nation which neither thou nor thy fathers have known, and there shalt thou serve other gods, wood and stone. Jehová llevará a con acento agudo ti, y a con acento agudo tu rey que hubieres puesto sobre ti, a con acento agudo gente que no conociste tú ni tus padres, y allá servirás a con acento agudo dioses ajenos, al palo y a con acento agudo la piedra. And thou shalt become an astonishment, a proverb, and a byword, among all nations whither the Lord shall lead thee. Y serás por pasmo, por ejemplo y por fábula, a con acento agudo todos los pueblos a con acento agudo a los cuales te llevará Jehová. Thou shalt carry much seed out into the field, and shalt gather but little in, for the locust shall consume it. Sacarás mucha simiente al campo, y cogerás poco, porque la langosta lo consumirá. Thou shalt plant vineyards, and dress them, but shalt neither drink of the wine, nor gather the grapes, for the worms shall eat them. Plantarás viñas y labrarás, mas no beberás vino, ni cogerás uvas, porque el gusano las comerá. Thou shalt have olive trees throughout all thy coasts, but thou shalt not anoint thyself with the oil, for thine olive shall cast his fruit. Tendrás olivas en todo tu término, mas no te ungirás con el aceite, porque tu aceituna se caerá. Thou shalt beget sons and daughters, but thou shalt not enjoy them, for they shall go into captivity. Hijos y con acento agudo hijas engendrarás, y no serán para ti, porque irán en cautiverio. All thy trees and fruit of thy land shall the locust consume. Toda tu arboleda y el fruto de tu tierra consumirá la langosta. The stranger that is within thee shall get up above thee very high, and thou shalt come down very low. El extranjero que estará en medio de ti subirá sobre ti muy alto, y tú serás puesto muy bajo. He shall lend to thee, and thou shalt not lend to him, he shall be the head, and thou shalt be the tail. Él te prestará a con acento agudo ti, y tú no prestarás a con acento agudo él será por cabeza, y tú serás por cola. Moreover all these curses shall come upon thee, and shall pursue thee, and overtake thee, till thou be destroyed, because thou hearkenedst not unto the voice of the Lord thy God, to keep his commandments and his statutes which he commanded thee. Y vendrán sobre ti todas estas maldiciones,
y te perseguirán, y te alcanzarán hasta que perezcas, por cuanto no habrás atendido a con acento agudo la voz de Jehová tu Dios, para guardar sus mandamientos y sus estatutos, que él te mandó. And they shall be upon thee for a sign and for a wonder, and upon thy seed forever. Y serán en ti por señal y por maravilla, y en tu simiente para siempre. Because thou servedst not the Lord thy God with joyfulness, and with gladness of heart, for the abundance of all things. Por cuanto no serviste a con acento agudo Jehová tu Dios con alegría y con gozo de corazón, por la abundancia de todas las cosas. Therefore shalt thou serve thine enemies which the Lord shall send against thee, in hunger, and in thirst, and in nakedness, and in want of all things, and he shall put a yoke of iron upon thy neck, until he have destroyed thee. Servirás por tanto a con acento agudo tus enemigos que enviare Jehová contra ti, con hambre y con sed y con desnudez, y con falta de todas las cosas, y él pondrá yugo de hierro sobre tu cuello, hasta destruirte. The Lord shall bring a nation against thee from far, from the end of the earth, as swift as the eagle fleeth, a nation whose tongue thou shalt not understand. Jehová traerá sobre ti gente de lejos, del cabo de la tierra, que vuele como águila, gente cuya lengua no entiendas. A nation of fierce countenance, which shall not regard the person of the old, nor show favor to the young. Gente fiera de rostro, que no tendrá respeto al anciano, ni perdonará al niño. And he shall eat the fruit of thy cattle, and the fruit of thy land, until thou be destroyed, which also shall not leave thee either corn, wine, or oil, or the increase of thy kine, or flocks of thy sheep, until he have destroyed thee. Y comerá el fruto de tu bestia y el fruto de tu tierra, hasta que perezcas, y no te dejará grano, ni mosto, ni aceite, ni la cría de tus vacas, ni los rebaños de tus ovejas, hasta destruirte. And he shall besiege thee in all thy gates, until thy high and fenced walls come down, wherein thou trustedst, throughout all thy land, and he shall besiege thee in all thy gates throughout all thy land, which the Lord thy God hath given thee. Y te pondrá cerco en todas tus ciudades, hasta que caigan tus muros altos y encastillados en que tú confías, en toda tu tierra, te cercará, pues, en todas tus ciudades y en toda tu tierra, que Jehová tu Dios te habrá dado. And thou shalt eat the fruit of thine own body, the flesh of thy sons and of thy daughters, which the Lord thy God hath given thee, in the siege, and in the straitness, wherewith thine enemies shall distress thee. Y comerás el fruto de tu vientre, la carne de tus hijos y de tus hijas que Jehová tu Dios te dio, en el cerco y en el apuro con que te angustiará tu enemigo. So that the man that is tender among you, and very delicate, his eye shall be evil toward his brother, and toward the wife of his bosom, and toward the remnant of his children which he shall leave. El hombre tierno en ti, y el muy delicado, su ojo será maligno para con su hermano, y para con la mujer de su seno, y para con el resto de sus hijos que le quedaren. So that he will not give to any of them of the flesh of his children whom he shall eat, because he hath nothing left him in the siege, and in the straitness, wherewith thine enemies shall distress thee in all thy gates. Para no dar a con acento agudo alguno de ellos de la carne de sus hijos, que él comerá, porque nada le habrá quedado, en el cerco y en el apuro con que tu enemigo te oprimirá en todas tus ciudades. The tender and delicate woman among you, which would not adventure to set the sole of her foot upon the ground for delicateness and tenderness, her eye shall be evil toward the husband of her bosom, and toward her son, and toward her daughter. La tierna y la delicada entre vosotros, que nunca la planta de su pie probó a con acento agudo sentar sobre la tierra, de ternura y delicadeza, su ojo será maligno para con el marido de su seno, y para con su hijo, y para con su hija.
and toward her young one that cometh out from between her feet, and toward her children which she shall bear, for she shall eat them for want of all things secretly in the siege and straitness, wherewith thine enemy shall distress thee in thy gates. Y para con su chiquita que sale de entre sus pies, y para con sus hijos que pariere, pues los comerá escondidamente, con acento agudo falta de todo, en el cerco y en el apuro con que tu enemigo te oprimirá en tus ciudades. If thou wilt not observe to do all the words of this law that are written in this book, that thou mayest fear this glorious and fearful name, the Lord thy God. Si no cuidares de poner por obra todas las palabras de aquesta ley que están escritas en este libro, temiendo este nombre glorioso y terrible, Jehová tu Dios. Then the Lord will make thy plagues wonderful, and the plagues of thy seed, even great plagues, and of long continuance, and sore sicknesses, and of long continuance. Jehová aumentará maravillosamente tus plagas y las plagas de tu simiente, plagas grandes y estables, y enfermedades malignas y duraderas. Moreover he will bring upon thee all the diseases of Egypt, which thou wast afraid of, and they shall cleave unto thee. Y hará volver sobre ti todos los males de Egipto, delante de los cuales temiste, y se te pegarán. Also every sickness, and every plague, which is not written in the book of this law, them will the Lord bring upon thee, until thou be destroyed. Asimismo toda enfermedad y toda plaga que no está escrita en el libro de esta ley, Jehová la enviará sobre ti, hasta que tú seas destruido. And ye shall be left few in number, whereas ye were as the stars of heaven for multitude, because thou wouldest not obey the voice of the Lord thy God. Y quedaréis en poca gente, en lugar de haber sido como las estrellas del cielo en multitud, por cuanto no obedeciste con acento agudo a la voz de Jehová tu Dios. And it shall come to pass, that as the Lord rejoiced over you to do you good, and to multiply you, so the Lord will rejoice over you to destroy you, and to bring you to naught, and ye shall be plucked from off the land whither thou goest to possess it. Y será que como Jehová se gozó sobre vosotros para haceros bien, y para multiplicaros, así se gozará Jehová sobre vosotros para arruinaros, y para destruiros, y seréis arrancados de sobre la tierra, con acento agudo a la cual entráis para poseerla. And the Lord shall scatter thee among all people, from the one end of the earth even unto the other, and there thou shalt serve other gods, which neither thou nor thy fathers have known, even wood and stone. Y Jehová te esparcirá por todos los pueblos, desde el un cabo de la tierra hasta el otro cabo de ella, y allí servirás con acento agudo dioses ajenos que no conociste tú ni tus padres, al leño y con acento agudo la piedra. And among these nations shalt thou find no ease, neither shall the sole of thy foot have rest, but the Lord shall give thee there a trembling heart, and failing of eyes, and sorrow of mind. Y ni aun entre las mismas gentes descansarás, ni la planta de tu pie tendrá reposo, que allí te dará Jehová corazón temeroso, y caimiento de ojos, y tristeza de alma. And thy life shall hang in doubt before thee, and thou shalt fear day and night, and shalt have none assurance of thy life. Y tendrás tu vida como colgada delante de ti, y estarás temeroso de noche y de día, y no confiarás de tu vida. In the morning thou shalt say, Would God it were even. And at even thou shalt say, Would God it were morning. For the fear of thine heart wherewith thou shalt fear, and for the sight of thine eyes which thou shalt see. Por la mañana dirás, ¿quién diera fuese la tarde? Y con acento agudo la tarde dirás, ¿quién diera fuese la mañana? Por el miedo de tu corazón con que estarás amedrentado, y por lo que verán tus ojos. And the Lord shall bring thee into Egypt again with ships, by the way whereof I spake unto thee, thou shalt see it no more again,
And there ye shall be sold unto your enemies for bondman and bondwoman, and no man shall buy you. Y Jehová te hará tornar a con acento agudo Egipto en navíos por el camino del cual te ha dicho, nunca más volveréis, y allí seréis vendidos a con acento agudo vuestros enemigos por esclavos y por esclavas, y no habrá quien os compre. Chapter 29. Verse 1. These are the words of the covenant, which the Lord commanded Moses to make with the children of Israel in the land of Moab, beside the covenant which he made with them in Horeb. Capítulo 29. Estas son las palabras del pacto que Jehová mandó a con acento agudo Moisés concertara con los hijos de Israel en la tierra de Moab, además del pacto que concertó con ellos en Horeb. And Moses called unto all Israel, and said unto them, Ye have seen all that the Lord did before your eyes in the land of Egypt unto Pharaoh, and unto all his servants, and unto all his land. Moisés pues llamó a con acento agudo todo Israel, y díjoles, Vosotros habéis visto todo lo que Jehová ha hecho delante de vuestros ojos en la tierra de Egipto a con acento agudo Faraón y a con acento agudo todos sus siervos, y a con acento agudo toda su tierra. The great temptations which thine eyes have seen, the signs, and those great miracles. Las pruebas grandes que vieron tus ojos, las señales, y las grandes maravillas. Yet the Lord hath not given you an heart to perceive, and eyes to see, and ears to hear, unto this day. Y Jehová no os dio corazón para entender, ni ojos para ver, ni oídos para oír, hasta el día de hoy. And I have led you 40 years in the wilderness, your clothes are not waxen old upon you, and thy shoe is not waxen old upon thy foot. Y yo os he traído 40 años por el desierto, vuestros vestidos no se han envejecido sobre vosotros, ni tu zapato se ha envejecido sobre tu pie. Ye have not eaten bread, neither have ye drunk wine nor strong drink, that ye might know that I am the Lord your God. No habéis comido pan, ni bebisteis vino ni sidra, para que supieseis que yo soy Jehová vuestro Dios. And when ye came unto this place, Sihon the king of Heshbon, and Og the king of Bashan, came out against us unto battle, and we smote them. Y llegasteis a con acento agudo este lugar, y salió Sehón rey de Hesbón, y Og rey de Basán, delante de nosotros para pelear, y herímoslos. And we took their land, and gave it for an inheritance unto the Reubenites, and to the Gadites, and to the half-tribe of Manasseh. Y tomamos su tierra, y dimosla por heredad a con acento agudo Rubén y a con acento agudo Gad, y a con acento agudo la media tribu de Manasés. Keep therefore the words of this covenant, and do them, that ye may prosper in all that ye do. Guardaréis, pues, las palabras de este pacto, y las pondréis por obra, para que prosperéis en todo lo que hiciereis. Ye stand this day all of you before the Lord your God, your captains of your tribes, your elders, and your officers, with all the men of Israel. Vosotros todos estáis hoy delante de Jehová vuestro Dios, vuestros príncipes de vuestras tribus, vuestros ancianos, y vuestros oficiales, todos los varones de Israel. Your little ones, your wives, and thy stranger that is in thy camp, from the hewer of thy wood unto the drawer of thy water. Vuestros niños, vuestras mujeres, y tus extranjeros que habitan en medio de tu campo, desde el que corta tu leña hasta el que saca tus aguas. That thou shouldest enter into covenant with the Lord thy God, and into his oath, which the Lord thy God maketh with thee this day. Para que entres en el pacto de Jehová tu Dios, y en su juramento, que Jehová tu Dios acuerda hoy contigo. That he may establish thee today for a people unto himself, and that he may be unto thee a God, as he hath said unto thee, and as he hath sworn unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob.
para confirmarte hoy por su pueblo, y que él te sea con acento agudo ti por Dios, de la manera que él te ha dicho, y como él juró a con acento agudo tus padres Abraham, Isaac, y Jacob. Neither with you only do I make this covenant and this oath. Y no con vosotros solos acuerdo yo este pacto y este juramento. But with him that standeth here with us this day before the Lord our God, and also with him that is not here with us this day. Sino con los que están aquí presentes hoy con nosotros delante de Jehová nuestro Dios, y con los que no están aquí hoy con nosotros. For ye know how we have dwelt in the land of Egypt, and how we came through the nations which ye passed by. Porque vosotros sabéis cómo habitamos en la tierra de Egipto, y cómo hemos pasado por medio de las gentes que habéis pasado. And ye have seen their abominations, and their idols, wood and stone, silver and gold, which were among them. Y habéis visto sus abominaciones y sus ídolos, madera y piedra, plata y oro, que tienen consigo. Lest there should be among you man, or woman, or family, or tribe, whose heart turneth away this day from the Lord our God, to go and serve the gods of these nations, lest there should be among you a root that beareth gall and wormwood. Quizá habrá entre vosotros varón, o mujer, o familia, o tribu, cuyo corazón se vuelva hoy de con Jehová nuestro Dios, por andar a con acento agudo servir a con acento agudo los dioses de aquellas gentes, quizá habrá en vosotros raíz que eche veneno y ajenjo. And it come to pass, when he heareth the words of this curse, that he bless himself in his heart, saying, I shall have peace, though I walk in the imagination of mine heart, to add drunkenness to thirst. Y sea que, cuando el tal oyere las palabras de esta maldición, él se bendiga en su corazón, diciendo, tendré paz, aunque ande según el pensamiento de mi corazón, para añadir la embriaguez a con acento agudo la sed. The Lord will not spare him, but then the anger of the Lord and his jealousy shall smoke against that man, and all the curses that are written in this book shall lie upon him, and the Lord shall blot out his name from under heaven. Jehová no querrá perdonarle, antes humeará luego el furor de Jehová y su celo sobre el tal hombre, y asentaráse sobre él toda maldición escrita en este libro, y Jehová raerá su nombre de debajo del cielo. And the Lord shall separate him unto evil out of all the tribes of Israel, according to all the curses of the covenant that are written in this book of the law. Y apartarálo Jehová de todas las tribus de Israel para mal, conforme a con acento agudo todas las maldiciones del pacto escrito en este libro de la ley. So that the generation to come of your children that shall rise up after you, and the stranger that shall come from a far land, shall say, when they see the plagues of that land, and the sicknesses which the Lord hath laid upon it. Y dirá la generación venidera, vuestros hijos que vendrán después de vosotros, y el extranjero que vendrá de lejanas tierras, cuando vieren las plagas de aquesta tierra, y sus enfermedades de que Jehová la hizo enfermar. And that the whole land thereof is brimstone, and salt, and burning, that it is not sown, nor beareth, nor any grass groweth therein, like the overthrow of Sodom, and Gomorrah, Admah, and Zeboim, which the Lord overthrew in his anger, and in his wrath. Azufre y sal, abrasada toda su tierra, no será sembrada, ni producirá, ni crecerá en ella hierba ninguna, como en la subversión de Sodoma y de Gomorra, de Adma y de Zeboim, que Jehová subvirtió en su furor y en su ira. Even all nations shall say, Wherefore hath the Lord done thus unto this land? What meaneth the heat of this great anger? Dirán, pues, todas las gentes, porque hizo Jehová esto a con acento agudo esta tierra. ¿Qué ira es esta de tan gran furor? Then men shall say, Because they have forsaken the covenant of the Lord God of their fathers,
which he made with them when he brought them forth out of the land of Egypt. Y responderán: por cuanto dejaron el pacto de Jehová el Dios de sus padres, que él concertó con ellos cuando los sacó de la tierra de Egipto. For they went and served other gods, and worshipped them, gods whom they knew not, and whom he had not given unto them. Y fueron y sirvieron a con acento agudo dioses ajenos, e con acento agudo inclináronse a con acento agudo ellos, dioses que no conocían, y que ninguna cosa les habían dado. And the anger of the Lord was kindled against this land, to bring upon it all the curses that are written in this book. Encendióse por tanto, el furor de Jehová contra esta tierra, para traer sobre ella todas las maldiciones escritas en este libro. And the Lord rooted them out of their land in anger, and in wrath, and in great indignation, and cast them into another land, as it is this day. Y Jehová los desarraigó de su tierra con enojo, y con saña, y con furor grande, y los echó a con acento agudo otra tierra, como hoy. The secret things belong unto the Lord our God, but those things which are revealed belong unto us and to our children forever, that we may do all the words of this law. Las cosas secretas pertenecen a con acento agudo Jehová nuestro Dios, mas las reveladas son para nosotros y para nuestros hijos por siempre, para que cumplamos todas las palabras de esta ley. Chapter 30. Verse 1. And it shall come to pass, when all these things are come upon thee, the blessing and the curse, which I have set before thee, and thou shalt call them to mind among all the nations, whither the Lord thy God hath driven thee. Capítulo 30. Y será que, cuando te sobrevinieren todas estas cosas, la bendición y la maldición que he puesto delante de ti, y volvieres a con acento agudo tu corazón en medio de todas las gentes a con acento agudo a las cuales Jehová tu Dios te hubiere echado. And shalt return unto the Lord thy God, and shalt obey his voice according to all that I command thee this day, thou and thy children, with all thine heart, and with all thy soul. Y te convirtieres a con acento agudo Jehová tu Dios, y obedecieres a con acento agudo su voz conforme a con acento agudo todo lo que yo te mando hoy, tú y tus hijos, con todo tu corazón y con toda tu alma. That then the Lord thy God will turn thy captivity, and have compassion upon thee, and will return and gather thee from all the nations, whither the Lord thy God hath scattered thee. Jehová también volverá tus cautivos, y tendrá misericordia de ti, y tornará a con acento agudo recogerte de todos los pueblos a con acento agudo a los cuales te hubiere esparcido Jehová tu Dios. If any of thine be driven out unto the outmost parts of heaven, from thence will the Lord thy God gather thee, and from thence will he fetch thee. Si hubieres sido arrojado hasta el cabo de los cielos, de allí te recogerá Jehová tu Dios, y de allá te tomará. And the Lord thy God will bring thee into the land which thy fathers possessed, and thou shalt possess it, and he will do thee good, and multiply thee above thy fathers. Y volverte a Jehová tu Dios a con acento agudo a la tierra que heredaron tus padres, y la poseerás, y te hará bien, y te multiplicará más que a con acento agudo tus padres. And the Lord thy God will circumcise thine heart, and the heart of thy seed, to love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, that thou mayest live. Y circuncidará Jehová tu Dios tu corazón, y el corazón de tu simiente, para que ames a con acento agudo Jehová tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma, a con acento agudo fin de que tú vivas. And the Lord thy God will put all these curses upon thine enemies, and on them that hate thee, which persecuted thee. Y pondrá Jehová tu Dios todas estas maldiciones sobre tus enemigos, y sobre tus aborrecedores que te persiguieron. And thou shalt return and obey the voice of the Lord, and do all his commandments which I command thee this day. Y tú volverás,
y oirás la voz de Jehová, y pondrás por obra todos sus mandamientos, que yo te intimo hoy. And the Lord thy God will make thee plenteous in every work of thine hand, in the fruit of thy body, and in the fruit of thy cattle, and in the fruit of thy land, for good, for the Lord will again rejoice over thee for good, as he rejoiced over thy fathers. Y hacerte a Jehová tu Dios abundar en toda obra de tus manos, en el fruto de tu vientre, en el fruto de tu bestia, y en el fruto de tu tierra, para bien, porque Jehová volverá con acento agudo gozarse sobre ti para bien, de la manera que se gozó sobre tus padres. If thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God, to keep his commandments and his statutes which are written in this book of the law, and if thou turn unto the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul. Cuando oyeres la voz de Jehová tu Dios, para guardar sus mandamientos y sus estatutos escritos en este libro de la ley, cuando te convirtieres a con acento agudo Jehová tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma. For this commandment which I command thee this day, it is not hidden from thee, neither is it far off. Porque este mandamiento que yo te intimo hoy, no te es encubierto, ni está lejos. It is not in heaven, that thou shouldest say, Who shall go up for us to heaven, and bring it unto us, that we may hear it, and do it. No está en el cielo, para que digas, ¿quién subirá por nosotros al cielo, y nos lo traerá y nos lo representará, para que lo cumplamos? Neither is it beyond the sea, that thou shouldest say, Who shall go over the sea for us, and bring it unto us, that we may hear it, and do it. Ni está de la otra parte de la mar, para que digas, ¿quién pasará por nosotros la mar, para que nos lo traiga y nos lo represente, a con acento agudo fin de que lo cumplamos? But the word is very nigh unto thee, in thy mouth, and in thy heart, that thou mayest do it. Porque muy cerca de ti está la palabra, en tu boca y en tu corazón, para que la cumplas. See, I have set before thee this day life and good, and death and evil. Mira, yo he puesto delante de ti hoy la vida y el bien, la muerte y el mal. In that I command thee this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, and to keep his commandments and his statutes and his judgments, that thou mayest live and multiply, and the Lord thy God shall bless thee in the land whither thou goest to possess it. Porque yo te mando hoy que ames a con acento agudo Jehová tu Dios, que andes en sus caminos, y guardes sus mandamientos y sus estatutos y sus derechos, para que vivas y seas multiplicado, y Jehová tu Dios te bendiga en la tierra a con acento agudo la cual entras para poseerla. But if thine heart turn away, so that thou wilt not hear, but shalt be drawn away, and worship other gods, and serve them. Mas si tu corazón se apartare, y no oyeres, y fueres incitado, y te inclinares a con acento agudo dioses ajenos, y los sirvieres. I denounce unto you this day, that ye shall surely perish, and that ye shall not prolong your days upon the land, whither thou passest over Jordan to go to possess it. Protesto os hoy que del cierto pereceréis, no tendréis largos días sobre la tierra, para ir a con acento agudo a la cual pasas el Jordán para poseerla. I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing, therefore choose life, that both thou and thy seed may live. A los cielos y la tierra llamo por testigos hoy contra vosotros, que os he puesto delante la vida y la muerte, la bendición y la maldición, escoge pues la vida, porque vivas tú y tu simiente. That thou mayest love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, and that thou mayest cleave unto him, for he is thy life, and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them. Que ames a con acento agudo Jehová tu Dios,
que oigas su voz, y te allegues a con acento agudo él, porque él es tu vida, y la longitud de tus días, a con acento agudo fin de que habites sobre la tierra que juró Jehová a con acento agudo tus padres Abraham, Isaac, y Jacob, que les había de dar. Chapter 31. Verse 1. And Moses went and spake these words unto all Israel. Capítulo 31. Y fue Moisés, y habló estas palabras a con acento agudo todo Israel. And he said unto them, I am 120 years old this day, I can no more go out and come in, also the Lord hath said unto me, Thou shalt not go over this Jordan. Y díjoles, de edad de 120 años soy hoy día, no puedo más salir ni entrar, a con acento agudo más de esto Jehová me ha dicho, no pasarás este Jordán. The Lord thy God, he will go over before thee, and he will destroy these nations from before thee, and thou shalt possess them, and Joshua, he shall go over before thee, as the Lord hath said. Jehová tu Dios, él pasa delante de ti, él destruirá estas gentes de delante de ti, y las heredarás, Josué será el que pasará delante de ti, como Jehová ha dicho. And the Lord shall do unto them as he did to Sihon and to Og, kings of the Amorites, and unto the land of them, whom he destroyed. Y hará Jehová con ellos como hizo con Sehón y con Og, reyes de los amorreos, y con su tierra, que los destruyó. And the Lord shall give them up before your face, that ye may do unto them according unto all the commandments which I have commanded you. Y los entregará Jehová delante de vosotros, y haréis con ellos conforme a con acento agudo todo lo que os he mandado. Be strong and of a good courage, fear not, nor be afraid of them, for the Lord thy God, he it is that doth go with thee, he will not fail thee, nor forsake thee. Esforzaos y cobrad ánimo, no temáis, ni tengáis miedo de ellos, que Jehová tu Dios es el que va contigo, no te dejará ni te desamparará. And Moses called unto Joshua, and said unto him in the sight of all Israel, Be strong and of a good courage, for thou must go with this people unto the land which the Lord hath sworn unto their fathers to give them, and thou shalt cause them to inherit it. Y llamó Moisés a con acento agudo Josué, y díjole a con acento agudo vista de todo Israel, esfuérzate y anímate, porque tú entrarás con este pueblo a con acento agudo a la tierra que juró Jehová a con acento agudo sus padres que les había de dar, y tú se la harás heredar. And the Lord, he it is that doth go before thee, he will be with thee, he will not fail thee, neither forsake thee, fear not, neither be dismayed. Y Jehová es el que va delante de ti, él será contigo, no te dejará, ni te desamparará, no temas, ni te intimides. And Moses wrote this law, and delivered it unto the priests the sons of Levi, which bear the ark of the covenant of the Lord, and unto all the elders of Israel. Y escribió Moisés esta ley, y dióla con acento agudo los sacerdotes, hijos de Leví, que llevaban el arca del pacto de Jehová, y a con acento agudo todos los ancianos de Israel. And Moses commanded them, saying, At the end of every 7 years, in the solemnity of the year of release, in the feast of tabernacles. Y mandóles Moisés, diciendo, al cabo del 7º año, en el año de la remisión, en la fiesta de las cabañas. When all Israel is come to appear before the Lord thy God in the place which he shall choose, thou shalt read this law before all Israel in their hearing. Cuando viniere todo Israel a con acento agudo presentarse delante de Jehová tu Dios en el lugar que él escogiere, leerás esta ley delante de todo Israel a con acento agudo oídos de ellos. Gather the people together, men, and women, and children, and thy stranger that is within thy gates, that they may hear, and that they may learn, and fear the Lord your God, and observe to do all the words of this law.
Harás congregar el pueblo, varones y mujeres y niños, y tus extranjeros que estuvieren en tus ciudades, para que oigan y aprendan, y teman con acento agudo Jehová vuestro Dios, y cuiden de poner por obra todas las palabras de esta ley. And that their children, which have not known anything, may hear, and learn to fear the Lord your God, as long as ye live in the land whither ye go over Jordan to possess it. Y los hijos de ellos que no supieron oigan, y aprendan con acento agudo temer con acento agudo Jehová vuestro Dios todos los días que viviereis sobre la tierra, para ir con acento agudo a la cual pasáis el Jordán para poseerla. And the Lord said unto Moses, Behold, thy days approach that thou must die. Call Joshua, and present yourselves in the tabernacle of the congregation, that I may give him a charge. And Moses and Joshua went, and presented themselves in the tabernacle of the congregation. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, He aquí se han acercado tus días para que mueras, llama con acento agudo Josué, y esperad en el tabernáculo del testimonio, y le mandaré. Fueron pues Moisés y Josué, y esperaron en el tabernáculo del testimonio. And the Lord appeared in the tabernacle in a pillar of a cloud, and the pillar of the cloud stood over the door of the tabernacle. Y aparecióse Jehová en el tabernáculo, en la columna de nube, y la columna de nube se puso sobre la puerta del tabernáculo. And the Lord said unto Moses, Behold, thou shalt sleep with thy fathers, and this people will rise up, and go a-whoring after the gods of the strangers of the land, whither they go to be among them, and will forsake me, and break my covenant which I have made with them. Y Jehová dijo con acento agudo Moisés, He aquí tú vas con acento agudo dormir con tus padres, y este pueblo se levantará y fornicará tras los dioses ajenos de la tierra a donde va, estando en medio de ella, y me dejará, con acento agudo invalidará mi pacto que he concertado con él. Then my anger shall be kindled against them in that day, and I will forsake them, and I will hide my face from them, and they shall be devoured, and many evils and troubles shall befall them, so that they will say in that day, Are not these evils come upon us, because our God is not among us? Y mi furor se encenderá contra él en aquel día, y los abandonaré, y esconderé de ellos mi rostro, y serán consumidos, y le hallarán muchos males y angustias, y dirá en aquel día, ¿no me han hallado estos males porque no está mi Dios en medio de mí? And I will surely hide my face in that day for all the evils which they shall have wrought, in that they are turned unto other gods. Empero yo esconderé ciertamente mi rostro en aquel día, por todo el mal que ellos habrán hecho, por haberse vuelto con acento agudo dioses ajenos. Now therefore write ye this song for you, and teach it the children of Israel, put it in their mouths, that this song may be a witness for me against the children of Israel. Ahora, pues, escribíos este cántico, y enséñalo con acento agudo a los hijos de Israel, ponlo en boca de ellos, para que este cántico me sea por testigo contra los hijos de Israel. For when I shall have brought them into the land which I swear unto their fathers, that floweth with milk and honey, and they shall have eaten and filled themselves, and waxen fat, then will they turn unto other gods, and serve them, and provoke me, and break my covenant. Porque yo le introduciré en la tierra que juré con acento agudo sus padres, la cual fluye leche y miel, y comerá, y se hartará, y se engordará, y volveránse con acento agudo dioses ajenos, y les servirán, y me enojarán, con acento agudo invalidarán mi pacto. And it shall come to pass, when many evils and troubles are befallen them, that this song shall testify against them as a witness, for it shall not be forgotten out of the mouths of their seed, for I know their imagination which they go about, even now, before I have brought them into the land which I swear.
Y será que cuando le vinieren muchos males y angustias, entonces responderá en su cara este cántico como testigo, pues no caerá en olvido de la boca de su linaje, porque yo conozco su ingenio, y lo que hace hoy antes que le introduzca en la tierra que juré. Moses therefore wrote this song the same day, and taught it the children of Israel. Y Moisés escribió este cántico aquel día, y enseñólo con acento agudo a los hijos de Israel. And he gave Joshua the son of Nun a charge, and said, Be strong and of a good courage, for thou shalt bring the children of Israel into the land which I swear unto them, and I will be with thee. Y dio orden con acento agudo Josué hijo de Nun, y dijo, Esfuérzate y anímate, que tú meterás los hijos de Israel en la tierra que les juré, y yo seré contigo. And it came to pass, when Moses had made an end of writing the words of this law in a book, until they were finished. Y como acabó Moisés de escribir las palabras de esta ley en un libro hasta concluirse, that Moses commanded the Levites, which bear the ark of the covenant of the Lord, saying, mandó Moisés con acento agudo los levitas que llevaban el arca del pacto de Jehová, diciendo, Take this book of the law, and put it in the side of the ark of the covenant of the Lord your God, that it may be there for a witness against thee. Tomad este libro de la ley, y ponedlo al lado del arca del pacto de Jehová vuestro Dios, y esté allí por testigo contra ti. For I know thy rebellion, and thy stiff neck. Behold, while I am yet alive with you this day, ye have been rebellious against the Lord, and how much more after my death. Porque yo conozco tu rebelión, y tu cerviz dura, he aquí que aún viviendo yo hoy con vosotros, sois rebeldes con acento agudo Jehová, y, cuanto más después que yo fuere muerto. Gather unto me all the elders of your tribes, and your officers, that I may speak these words in their ears, and call heaven and earth to record against them. Congregad con acento agudo mí todos los ancianos de vuestras tribus, y con acento agudo vuestros oficiales, y hablaré en sus oídos estas palabras, y llamaré por testigos contra ellos los cielos y la tierra. For I know that after my death ye will utterly corrupt yourselves, and turn aside from the way which I have commanded you, and evil will befall you in the latter days, because ye will do evil in the sight of the Lord, to provoke him to anger through the work of your hands. Porque yo sé que después de mi muerte, ciertamente os corromperéis y os apartaréis del camino que os he mandado, y que os ha de venir mal en los postreros días, por haber hecho mal en ojos de Jehová, enojándole con la obra de vuestras manos. And Moses spake in the ears of all the congregation of Israel the words of this song, until they were ended. Entonces habló Moisés en oídos de toda la congregación de Israel las palabras de este cántico hasta acabarlo. Chapter 32. Verse 1. Give ear, O ye heavens, and I will speak, and hear, O earth, the words of my mouth. Capítulo 32. Escuchad, cielos, y hablaré, y oiga la tierra los dichos de mi boca. My doctrine shall drop as the rain, my speech shall distill as the dew, as the small rain upon the tender herb, and as the showers upon the grass. Goteará como la lluvia mi doctrina, destilará como el rocío mi razonamiento, como la llovizna sobre la grama, y como las gotas sobre la hierba. Because I will publish the name of the Lord, ascribe ye greatness unto our God. Porque el nombre de Jehová invocaré, engrandeced con acento agudo nuestro Dios. He is the rock, his work is perfect, for all his ways are judgment, a God of truth and without iniquity, just and right is he. Él es la roca, cuya obra es perfecta, porque todos sus caminos son rectitud, Dios de verdad, y ninguna iniquidad en él, es justo y recto. They have corrupted themselves, their spot is not the spot of his children, they are a perverse and crooked generation.
La corrupción no es suya, a con acento agudo sus hijos la mancha de ellos, generación torcida y perversa. Do ye thus requite the Lord, O foolish people and unwise? Is not he thy father that hath bought thee? Hath he not made thee, and established thee? Así pagáis a con acento agudo Jehová, pueblo loco y con acento agudo ignorante. ¿No es él tu padre que te poseyó? Él te hizo y te ha organizado. Remember the days of old, consider the years of many generations, ask thy father, and he will show thee, thy elders, and they will tell thee. Acuérdate de los tiempos antiguos, considerad los años de generación y generación, pregunta con acento agudo tu padre, que él te declarará, a tus viejos, y ellos te dirán. When the Most High divided to the nations their inheritance, when he separated the sons of Adam, he set the bounds of the people according to the number of the children of Israel. Cuando el Altísimo hizo heredar a con acento agudo a las gentes, cuando hizo dividir los hijos de los hombres, estableció los términos de los pueblos según el número de los hijos de Israel. For the Lord's portion is his people, Jacob is the lot of his inheritance. Porque la parte de Jehová es su pueblo, Jacob la cuerda de su heredad. He found him in a desert land, and in the waste howling wilderness, he led him about, he instructed him, he kept him as the apple of his eye. Hallólo en tierra de desierto, y en desierto horrible y yermo, trájolo alrededor, instruyólo, guardólo como la niña de su ojo. As an eagle stirreth up her nest, fluttereth over her young, spreadeth abroad her wings, taketh them, beareth them on her wings. Como el águila despierta su nidada, revolotea sobre sus pollos, extiende sus alas, los toma, los lleva sobre sus plumas. So the Lord alone did lead him, and there was no strange God with him. Jehová solo le guió, que no hubo con él Dios ajeno. He made him ride on the high places of the earth, that he might eat the increase of the fields, and he made him to suck honey out of the rock, and oil out of the flinty rock. Hízolo subir sobre las alturas de la tierra, y comió los frutos del campo, e hizo que chupase miel de la peña, y aceite del duro pedernal. Butter of kine, and milk of sheep, with fat of lambs, and rams of the breed of Bashan, and goats, with the fat of kidneys of wheat, and thou didst drink the pure blood of the grape. Manteca de vacas y leche de ovejas, con grosura de corderos, y carneros de Basán, también machos de cabrío, con grosura de riñones de trigo, y sangre de uva bebiste, vino puro. But Jeshur unwaxed fat, and kicked, thou art waxen fat, thou art grown thick, thou art covered with fatness. Then he forsook God which made him, and lightly esteemed the rock of his salvation. Y engrosó Jesurún, y tiró coces, engordástete, engrosástete, cubrístete, y dejó al Dios que le hizo, y menospreció la roca de su salud. They provoked him to jealousy with strange gods, with abominations provoked they him to anger. Despertáronle a con acento agudo celos con los dioses ajenos, ensañáronle con abominaciones. They sacrificed unto devils, not to God, to gods whom they knew not, to new gods that came newly up, whom your fathers feared not. Sacrificaron a con acento agudo los diablos, no a con acento agudo Dios, a dioses que no habían conocido, a nuevos dioses venidos de cerca, que no habían temido vuestros padres. Of the rock that begat thee thou art unmindful, and hast forgotten God that formed thee. De la roca que te crió te olvidaste, te has olvidado del Dios tu Criador. And when the Lord saw it, he abhorred them, because of the provoking of his sons, and of his daughters. Y viólo Jehová, y encendióse en ira, por el menosprecio de sus hijos y de sus hijas. And he said, I will hide my face from them, I will see what their end shall be, for they are a very froward generation, children in whom is no faith.
y dijo, esconderé de ellos mi rostro, veré cuál será su postrimería, que son generación de perversidades, hijos sin fe. They have moved me to jealousy with that which is not God, they have provoked me to anger with their vanities, and I will move them to jealousy with those which are not a people, I will provoke them to anger with a foolish nation. Ellos me movieron a con acento agudo celos con lo que no es Dios, hiciéronme ensañar con sus vanidades, yo también los moveré a con acento agudo celos con un pueblo que no es pueblo, con gente insensata los haré ensañar. For a fire is kindled in mine anger, and shall burn unto the lowest hell, and shall consume the earth with her increase, and set on fire the foundations of the mountains. Porque fuego se encenderá en mi furor, y arderá hasta el profundo, y devorará la tierra y sus frutos, y abrasará los fundamentos de los montes. I will heap mischiefs upon them, I will spend mine arrows upon them. Yo allegaré males sobre ellos, emplearé en ellos mis saetas. They shall be burnt with hunger, and devoured with burning heat, and with bitter destruction. I will also send the teeth of beasts upon them, with the poison of serpents of the dust. Consumidos serán de hambre, y comidos de fiebre ardiente y de amarga pestilencia, diente de bestias enviaré también sobre ellos, con veneno de serpiente de la tierra. The sword without, and terror within, shall destroy both the young man and the virgin, the suckling also with the man of grey hairs. De fuera desolará la espada, y dentro de las cámaras el espanto, así al mancebo como a con acento agudo la doncella, al que mama como el hombre cano. I said, I would scatter them into corners, I would make the remembrance of them to cease from among men. Dije, ¿echaríalos yo del mundo? Haría cesar de entre los hombres la memoria de ellos. Were it not that I feared the wrath of the enemy, lest their adversaries should behave themselves strangely, and lest they should say, Our hand is high, and the Lord hath not done all this. Si no temiese la ira del enemigo, no sea que se envanezcan sus adversarios, no sea que digan, nuestra mano alta ha hecho todo esto, no Jehová. For they are a nation void of counsel, neither is there any understanding in them. Porque son gente de perdidos consejos, y no hay en ellos entendimiento. Oh that they were wise, that they understood this, that they would consider their latter end. Ojalá fueran sabios, que comprendieran esto, y entendieran su postrimería. How should one chase 1,000, and two put 10,000 to flight, except their rock had sold them, and the Lord had shut them up? ¿Cómo podría perseguir uno a con acento agudo 1000, y dos harían huir a con acento agudo 10,000, si su roca no los hubiese vendido, y Jehová no los hubiera entregado? For their rock is not as our rock, even our enemies themselves being judges. Que la roca de ellos no es como nuestra roca, y nuestros enemigos sean de ello jueces. For their vine is of the vine of Sodom, and of the fields of Gomorrah, their grapes are grapes of gall, their clusters are bitter. Porque de la vid de Sodoma es la vid de ellos, y de los sarmientos de Gomorra, las uvas de ellos son uvas ponzoñosas, racimos muy amargos tienen. Their wine is the poison of dragons, and the cruel venom of asps. Veneno de dragones es su vino, y ponzoña cruel de áspides. Is not this laid up in store with me, and sealed up among my treasures? ¿No tengo yo esto guardado, sellado en mis tesoros? To me belongeth vengeance, and recompense, their foot shall slide in due time, for the day of their calamity is at hand, and the things that shall come upon them make haste. Mía es la venganza y el pago, al tiempo que su pie vacilará, porque el día de su aflicción está cercano, y lo que les está preparado se apresura. For the Lord shall judge his people, and repent himself for his servants, when he seeth that their power is gone, and there is none shut up, or left.
porque Jehová juzgará con acento agudo su pueblo, y por amor de sus siervos se arrepentirá, cuando viere que la fuerza pereció, y que no hay guardado, más desamparado. And he shall say, Where are their gods, their rock in whom they trusted? Y dirá, ¿dónde están sus dioses, la roca en que se guarecían? Which did eat the fat of their sacrifices, and drank the wine of their drink offerings. Let them rise up and help you, and be your protection. Que comían el sebo de sus sacrificios, bebían el vino de sus libaciones. Levántense, que os ayuden y os defiendan. See now that I, even I, am he, and there is no God with me. I kill, and I make alive, I wound, and I heal, neither is there any that can deliver out of my hand. Ved ahora que yo soy, y no hay dioses conmigo, yo hago morir, y yo hago vivir, yo hiero, y yo curo, y no hay quien pueda librar de mi mano. For I lift up my hand to heaven, and say, I live forever. Cuando yo alzaré con acento agudo los cielos mi mano, y diré, vivo yo para siempre. If I whet my glittering sword, and mine hand take hold on judgment, I will render vengeance to mine enemies, and will reward them that hate me. Si afilare mi reluciente espada, y mi mano arrebatare el juicio, yo volveré la venganza con acento agudo mis enemigos, y daré el pago con acento agudo a los que me aborrecen. I will make mine arrows drunk with blood, and my sword shall devour flesh, and that with the blood of the slain and of the captives, from the beginning of revenges upon the enemy. Embriagaré de sangre mis saetas, y mi espada devorará carne, en la sangre de los muertos y de los cautivos, de las cabezas, con venganzas de enemigo. Rejoice, O ye nations, with his people, for he will avenge the blood of his servants, and will render vengeance to his adversaries, and will be merciful unto his land, and to his people. Alabad, gentes, con acento agudo su pueblo, porque él vengará la sangre de sus siervos, y volverá la venganza con acento agudo sus enemigos, y expiará su tierra, con acento agudo su pueblo. And Moses came and spake all the words of this song in the ears of the people, he, and Hoshea the son of Nun. Y vino Moisés, y recitó todas las palabras de este cántico con acento agudo oídos del pueblo, él, y Josué hijo de Nun. And Moses made an end of speaking all these words to all Israel. Y acabó Moisés de recitar todas estas palabras con acento agudo todo Israel. And he said unto them, Set your hearts unto all the words which I testify among you this day, which ye shall command your children to observe to do, all the words of this law. Y díjoles, Poned vuestro corazón con acento agudo todas las palabras que yo os protesto hoy, para que las mandéis con acento agudo vuestros hijos, y cuiden de poner por obra todas las palabras de esta ley. For it is not a vain thing for you, because it is your life, and through this thing ye shall prolong your days in the land, whither ye go over Jordan to possess it. Porque no os es cosa vana, mas es vuestra vida, y por ellas haréis prolongar los días sobre la tierra, para poseer la cual pasáis el Jordán. And the Lord spake unto Moses that selfsame day, saying. Y habló Jehová con acento agudo Moisés aquel mismo día, diciendo. Get thee up into this mountain Abrim, unto Mount Nebo, which is in the land of Moab, that is over against Jericho, and behold the land of Canaan, which I give unto the children of Israel for a possession. Sube con acento agudo este monte de Abarim, al monte Nebo, que está en la tierra de Moab, que está en derecho de Jericó, y mira la tierra de Canaán, que yo doy por heredad con acento agudo a los hijos de Israel. And die in the mount whither thou goest up, and be gathered unto thy people, as Aaron thy brother died in Mount Hor, and was gathered unto his people. Y muere en el monte al cual subes,
y ser reunido a con acento agudo tus pueblos, al modo que murió Aarón tu hermano en el monte de Hor, y fue reunido a con acento agudo sus pueblos. Because ye trespassed against me among the children of Israel at the waters of Meribah Kadesh, in the wilderness of Sin, because ye sanctified me not in the midst of the children of Israel. Por cuanto prevaricasteis contra mí en medio de los hijos de Israel en las aguas de la rencilla de Cades, en el desierto de Zin, porque no me santificasteis en medio de los hijos de Israel. Yet thou shalt see the land before thee, but thou shalt not go thither unto the land which I give the children of Israel. Verás por tanto delante de ti la tierra, mas no entrarás allá, a con acento agudo la tierra que doy a con acento agudo a los hijos de Israel. Chapter 33. Verse 1. And this is the blessing, wherewith Moses the man of God blessed the children of Israel before his death. Capítulo 33. Y esta es la bendición con la cual bendijo Moisés varón de Dios a con acento agudo a los hijos de Israel, antes que muriese. And he said, The Lord came from Sinai, and rose up from Seir unto them, he shined forth from Mount Paran, and he came with 10,000s of saints, from his right hand went a fiery law for them. Y dijo, Jehová vino de Sinaí, y de Seir les esclareció, resplandeció del monte de Parán, y vino con 10,000 santos, a su diestra la ley de fuego para ellos. Yea, he loved the people, all his saints are in thy hand, and they sat down at thy feet, every one shall receive of thy words. Aún amó los pueblos, todos sus santos en tu mano, ellos también se llegaron a con acento agudo tus pies, recibieron de tus dichos. Moses commanded us a law, even the inheritance of the congregation of Jacob. Ley nos mandó Moisés, heredad a con acento agudo a la congregación de Jacob. And he was king in Jeshurun, when the heads of the people and the tribes of Israel were gathered together. Y fue rey en Jesurún, cuando se congregaron las cabezas del pueblo con las tribus de Israel. Let Reuben live, and not die, and let not his men be few. Viva Rubén, y no muera, y sean sus varones en número. And this is the blessing of Judah, and he said, Hear, Lord, the voice of Judah, and bring him unto his people, let his hands be sufficient for him, and be thou an help to him from his enemies. Y esta bendición para Judá. Dijo así, Oye, oh Jehová, la voz de Judá, y llévalo a con acento agudo su pueblo, sus manos le basten, y tú seas ayuda contra sus enemigos. And of Levi he said, Let thy Thummim and thy Urim be with thy Holy One, whom thou didst prove at Massa, and with whom thou didst strive at the waters of Meribah. Y a Levi dijo, Tu Thummim y tu Urim, con tu buen varón al cual tentaste en Masa, y le hiciste reñir en las aguas de la rencilla. Who said unto his father and to his mother, I have not seen him, neither did he acknowledge his brethren, nor knew his own children, for they have observed thy word, and kept thy covenant. El que dijo a con acento agudo su padre y a con acento agudo su madre, nunca los vi, ni conoció a con acento agudo sus hermanos, ni conoció a con acento agudo sus hijos, por lo cual ellos guardarán tus palabras, y observarán tu pacto. They shall teach Jacob thy judgments, and Israel thy law, they shall put incense before thee, and whole burnt sacrifice upon thine altar. Ellos enseñarán tus juicios a con acento agudo Jacob, y tu ley a con acento agudo Israel, pondrán el perfume delante de ti, y el holocausto sobre tu altar. Bless, Lord, his substance, and accept the work of his hands, smite through the loins of them that rise against him, and of them that hate him, that they rise not again. Bendice, oh Jehová, lo que hicieren, y recibe con agrado la obra de sus manos, hiere los lomos de sus enemigos, y de los que le aborrecieren, para que nunca se levanten.
And of Benjamin he said, The beloved of the Lord shall dwell in safety by him, and the Lord shall cover him all the day long, and he shall dwell between his shoulders. Y con acento agudo Benjamín dijo, El amado de Jehová habitará confiado cerca de él, cubrirálo siempre, y entre sus hombros morará. And of Joseph he said, Blessed of the Lord be his land, for the precious things of heaven, for the dew, and for the deep that coucheth beneath. Y con acento agudo José dijo, Bendita de Jehová su tierra, por los regalos de los cielos, por el rocío, y por el abismo que abajo yace. And for the precious fruits brought forth by the sun, and for the precious things put forth by the moon. Y por los regalados frutos del sol, y por los regalos de las influencias de las lunas. And for the chief things of the ancient mountains, and for the precious things of the lasting hills. Y por la cumbre de los montes antiguos, y por los regalos de los collados eternos. And for the precious things of the earth and fullness thereof, and for the goodwill of him that dwelt in the bush, let the blessing come upon the head of Joseph, and upon the top of the head of him that was separated from his brethren. Y por los regalos de la tierra y su plenitud, y la gracia del que habitó en la zarza venga sobre la cabeza de José, y sobre la mollera del apartado de sus hermanos. His glory is like the firstling of his bullock, and his horns are like the horns of unicorns. With them he shall push the people together to the ends of the earth, and they are the 10,000s of Ephraim, and they are the thousands of Manasseh. Él es aventajado como el primogénito de su toro, y sus cuernos, cuernos de unicornio, con ellos acorneará los pueblos juntos hasta los fines de la tierra, y estos son los 10 millares de Efraín, y estos los millares de Manasés. And of Zebulun he said, Rejoice, Zebulun, in thy going out, and, Issachar, in thy tents. Y con acento agudo Zabulón dijo, Alégrate, Zabulón, cuando salieres, y tú Issachar con acento circunflejo en tus tiendas. They shall call the people unto the mountain, there they shall offer sacrifices of righteousness, for they shall suck of the abundance of the seas, and of treasures hid in the sand. Llamarán los pueblos al monte, allí sacrificarán sacrificios de justicia, por lo cual chuparán la abundancia de los mares, y los tesoros escondidos de la arena. And of Gad he said, Blessed be he that enlargeth Gad, he dwelleth as a lion, and teareth the arm with the crown of the head. Y Gad dijo, Bendito el que hizo ensanchar con acento agudo Gad, como león habitará, y arrebatará brazo y testa. And he provided the first part for himself, because there, in a portion of the lawgiver, was he seated, and he came with the heads of the people, he executed the justice of the Lord, and his judgments with Israel. Y él se ha provisto de la parte primera, porque allí una porción del legislador fuele reservada, y vino en la delantera del pueblo, la justicia de Jehová ejecutará, y sus juicios con Israel. And of Dan he said, Dan is a lion's whelp, he shall leap from Bashan. Y con acento agudo Dan dijo, Dan, cachorro de león, saltará desde Basán. And of Naphtali he said, O Naphtali, satisfied with favor, and full with the blessing of the Lord, possess thou the west and the south. Y con acento agudo Neftalí dijo, Neftalí, saciado de benevolencia, y lleno de la bendición de Jehová, posee el occidente y el mediodía. And of Asher he said, Let Asher be blessed with children, let him be acceptable to his brethren, and let him dip his foot in oil. Y con acento agudo Aser dijo, Bendito Aser en hijos, agradable será con acento agudo sus hermanos, y mojará en aceite su pie. Thy shoes shall be iron and brass, and as thy days, so shall thy strength be. Hierro y metal tu calzado, y como tus días tu fortaleza. There is none like unto the God of Jeshurun, who rideth upon the heaven in thy help, and in his excellency on the sky.
No hay como el Dios de Jesurún, montado sobre los cielos para tu ayuda, y sobre las nubes con su grandeza. The eternal God is thy refuge, and underneath are the everlasting arms, and he shall thrust out the enemy from before thee, and shall say, Destroy them. El eterno Dios es tu refugio y acá abajo los brazos eternos, él echará de delante de ti al enemigo, y dirá, destruye. Israel then shall dwell in safety alone, the fountain of Jacob shall be upon a land of corn and wine, also his heavens shall drop down dew. E Israel, fuente de Jacob, habitará confiado solo en tierra de grano y de vino, también sus cielos destilarán rocío. Happy art thou, O Israel, who is like unto thee, O people saved by the Lord, the shield of thy help, and who is the sword of thy excellency. And thine enemies shall be found liars unto thee, and thou shalt tread upon their high places. Bienaventurado tú, oh Israel, ¿quién como tú, pueblo salvo por Jehová, escudo de tu socorro, y espada de tu excelencia? Así que tus enemigos serán humillados, y tú hollarás sobre sus alturas. Chapter 34. Verse 1. And Moses went up from the plains of Moab unto the mountain of Nebo, to the top of Pisgah, that is over against Jericho. And the Lord showed him all the land of Gilead, unto Dan. Capítulo 34. Y subió Moisés de los campos de Moab al monte de Nebo, con acento agudo a la cumbre de Pisgah, que está enfrente de Jericó, y mostróle Jehová toda la tierra de Galaad hasta Dan. And all Naphtali, and the land of Ephraim, and Manasseh, and all the land of Judah, unto the utmost sea. Y con acento agudo todo Neftali, y la tierra de Efraim y de Manasés, toda la tierra de Judá hasta la mar postrera. And the south, and the plain of the valley of Jericho, the city of palm trees, unto Zor. Y la parte meridional, y la campiña, la vega de Jericó, ciudad de las palmas, hasta Zoar. And the Lord said unto him, This is the land which I sware unto Abraham, unto Isaac, and unto Jacob, saying, I will give it unto thy seed. I have caused thee to see it with thine eyes, but thou shalt not go over thither. Y díjole Jehová, esta es la tierra de que juré con acento agudo a Abraham, con acento agudo Isaac, y con acento agudo Jacob, diciendo, a tu simiente la daré. Te la hecho ver con tus ojos, mas no pasarás allá. So Moses the servant of the Lord died there in the land of Moab, according to the word of the Lord. Y murió allí Moisés siervo de Jehová, en la tierra de Moab, conforme al dicho de Jehová. And he buried him in a valley in the land of Moab, over against Bethpeor, but no man knoweth of his sepulchre unto this day. Y enterrólo en el valle, en tierra de Moab, enfrente de Bethpeor, y ninguno sabe su sepulcro hasta hoy. And Moses was 120 years old when he died, his eye was not dim, nor his natural force abated. Y era Moisés de edad de 120 años cuando murió, sus ojos nunca se oscurecieron, ni perdió su vigor. And the children of Israel wept for Moses in the plains of Moab 30 days, so the days of weeping and mourning for Moses were ended. Y lloraron los hijos de Israel con acento agudo Moisés en los campos de Moab 30 días, y así se cumplieron los días del lloro del luto de Moisés. And Joshua the son of Nun was full of the spirit of wisdom, for Moses had laid his hands upon him, and the children of Israel hearkened unto him, and did as the Lord commanded Moses. Y Josué hijo de Nun fue lleno de espíritu de sabiduría, porque Moisés había puesto sus manos sobre él, y los hijos de Israel le obedecieron, con acento agudo hicieron como Jehová mandó con acento agudo Moisés. And there arose not a prophet since in Israel like unto Moses, whom the Lord knew face to face. Y nunca más se levantó profeta en Israel como Moisés.
A con acento agudo quien haya conocido Jehová cara a con acento agudo cara. In all the signs and the wonders, which the Lord sent him to do in the land of Egypt to Pharaoh, and to all his servants, and to all his land. En todas las señales y prodigios que le envió Jehová a con acento agudo hacer en tierra de Egipto a con acento agudo Faraón, y a con acento agudo todos sus siervos, y a con acento agudo toda su tierra. And in all that mighty hand, and in all the great terror which Moses showed in the sight of all Israel. Y en toda aquella mano esforzada, y en todo el espanto grande que causó Moisés a con acento agudo ojos de todo Israel.